장이 오자초왕앙아 앙앙아네 우와 정와 일렐랑 일렐랑 우와 저우조누 말렐레 오이 예수의 파 Você
a tātou tāpua I le tua. A muia le nuu o lātou ngona le leo whiwhia. Yo bae lātou te sāma mali le mana malama o whonga. Lātou te whiwhia lava I lo suafa I aso umalama. O la wami o tonu fo I maulunga I lātou. Wa oe lo lātou mātango whio iai le malos. O lo filangalo lo fifoi. Wa wha maua lunga I nai lo mātou nifo. A wā lo mātou te tā o Iova lava lea. O le pa ia foi o Israelu. O lo mātou tupu lava ia. Amen. Ia vi ia lava oe, ia vi ia lava oe whamabau. O le nei aso malona whamoe moe. Mātou talo lava le ie le mwhaia I mātou. O na whatino mawhaia le nei whamoe moe I atoa. Pe au noa moe. Fio mai ala I lo nganga. Tai tō luaina. E sau linga lau whanau. Ai mai so le nganga I mauai le mawhanwhana I e o whanau noa. Le li e atoa ai mea umalama. I na ua au oe whatasi mai mātou. O no Yesu o mātou talo tue nei. Amen. O le a tātou pese le viinga o le tua sifun malivalu. Sifun malivalu le viinga o le tua le a tātou pese ai.
Se o tātou I fōma te talo I le tua. Yovo aue lo mātou tamā. Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Anganga pa ia o lo mātou whesoa soan sili. O mātou pepese ma o mātou vivii. Inga e tala ai, e sula ina ai o lo walofa o lo wanga lelei. Mātou whaftai ona o le nei a wanoa, au se lao ta ua. Whai ona o mātou poto ai, o auna, o ainga ma wō, se o mātou nunei, se o mātou moli mawina, le soifua auna, le tamā o le sanga lue I launga luenga. Whawhetai te le tamā, au asa o mātou te talo matu inantu I ante oe le nei wha moe. Le nei o mātou poto, o le vi inga lava e wha foi I lau fio. Mātou ia o na o na fuafua, ai au noa ma oe tamā e le mawhai o na wha taunuina. Whaftai au awa umalawa o na e awao I mātou e ala I la upu. E ai le aso mātou te whana nau mai ai. E ai foi le aso mātou te whioti ai. E ai le aso e tuto ai. E ai foi le aso e lia ina ai. O mātou iai le neia fiafi. Se o mātou talantala ma moli mau, e ala I lo wanga le lei I lau mea lofa lea, sa e foa I e le ngata o totono a inga o nuu, a o lou fina ngalo e ala I lau tala le lei. Wa o e lava na e whetalai amu ia I lantou o e whano noa, a ua e wha maa whana ina I lantou. A whitai au au mātou loa, e leo le muta anga lea, o lo mātou iai le lalo langi nei. Iai lo mātou wha moe I tua atu o le oti, o le manuia ua uma, ona e saunia mo I mātou. Le antua, e te le maano anuai, o mea mātou te whawhetai ai la ua fio, e uma le neia fiafi, e le mawhai o na whamatala e upu. Ai wana o na mātou whapeantu I o mātou loto I le neia fiafi. Whawhetai tele lava tamā. E le nganta o lau pule whasoa I le soifua ma le ola o lau whanau. Ai sili ai la mātou whawhetai. I lau pule whasoa I le soifua whale nganga. A o mātou iai le lalo langi nei. Le tua whawhetai. Whawhetai au au se au auna sa whai ma wha maunianga. O se mea whai ngā luenga sa au ngā I le ainga. E le nganta I leo le nuu ai wha sili ai o lau ngā luenga. Wa o e lava na e whetalai. E amuia lava le oti o iante oe. A wa e ui lava I nau mātou whioti. Ai mauti noa o lo mātou iai le manuia, ma le ola e whawawau, wa uma ona e saunia. O le ola mo lau o fio, oti mo lau o fio, pe ola pe oti I mātou, o tanganta lava o lau o fio I mātou. Pa ngā le tele ma le ano noa I o lou alofa, o lou anga le lei o mātou tanganta, a o mātou lava o tanganta angsana. Mātou lava o tangata e telo teimi e pupu o mātou lonto I mea o le lalo langi nei. Ai whangalo I mātou lau fia. E ai le teimi e ngalo ai le tinao na whasusu o lana tama na whanawina I lona manawa. Ai le mawhai o na ngalo I mātou I luma o lau sile whana.
Mātou te talo le tua, e le ngata o auna o ainga ma wao. Ro mātou no, o mātou poto i le nei a fiafi. Alofa ngia le i fonga laufana. Le asa mātou au nanga wa le a wau i lau silafanga. A vea le maliu o lo wano Yesu Keriso i lunga o le Kalevaria. Ina ia mama ngalo i mātou le tangata ansana. Mātou mana onga i le nei a fiafi. Le antua e iai lau wha mawhanwhananga. I le tina wha no noa ma le whana. E ala i le motusia o le mafutanga ma le tamā o le auna le antua. E ui ai whanonoanga i mafutanga i le tino le nei. A lo mātou talitonunga. I ai le teimi mātou te wheloa i ai le manuia. Awane o mātou whanonoa e peo nisi o le ai se wha moe. E o mātou talitonu o lo soifua o i ova. Ia iai lau wha mawhanwhananga i ainga ngalua. E le ngata i lea o lau au nei vaenga uma sa ngalue ma au nei. Ia iai lau wha mawhanwhananga i le afi le nei. O fuafuanga ma poro kalame le tua. Mātou lafua i antu i o au. Wa au noa lava ma lau o fio. O ni fuafuanga e whaiva vale a mātou fuafuanga. O tāpenanga ma sau ni uninga. A wāto e teime o lau au nei lunga o le neifo ngā e lele. Mātou te talo o e lava o le tua, te wha atoa ia i mātou mea umalava. Mātou te mantitiwa ai e tusa, ma le whaulai o loa lofa tūnoa. Talo le tua, tātou ma oe le amataina o le nei sauninga. Se ia o lava i lona whaauina, se teime o mātou lafo i atu lona tino, ile ele e mapuai. E whantali ai le teimi mātou te iai le manuia ma le ola e whāwawau. Talo i lau o fio, e lunga o lau whanau whātua i le nei e fiafi o manuia, le file mu moni mai ante oe, le mafutanga maloua nganga pa ia o walawa nei mamai. Nei maalua maso umalama, mātou te fia te talo i le te talo na ea o mai i ante i mātou. Ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo e la langi pei on whaia le langi. Ia e fua e mai ante i mātou, la sunei o mātou, ai e tau mle asu. E wha ngalo i ante i mātou, ia mātou on sala. Pei o i mātou foi o no mātou whama ngalo i nantu, ie wanga leanga mai ante i mātou. Awa foi e taita inga i mātou i tō songa. Ia e lawe ai mātou ai le leanga. Awa e ou le mālo malimana. A toa malevi inga e whaava maulanga. Amen. O le whaitauina o a whionga pa ia leli. O le tusi whaitau o mo le tusi la apostolo Paulo. I le Muamua ole Filipi o le whaitauina e whai upo e sfurma le iwa. Whaangata mai le whai upo e lua sfurma le wha. Whaafonga maia la o whaitauina. O lea, o te olia I lava. Wawa o loa e ui lea mea I lo ulavia ina. Ono la au tau whaatonga. Ma le fisoso ni mai o lea nganga o Yesu Keriso. E tusa ma lo whaanau na watu. Ma lo wha moe moe. Ina ia o le maa se me tasi. A ia o matua wha maa losi wha pea no o whaia e lea no. Wha pea foi nei o na po. Ina ia vi ia e Keriso I lo tino I le ola po le oti.
O a o lo uolau ia ke riso lea, a o lo uoti, o lo umanuia lea. A whai o te ola i le tino, e fua mai le ngā ruenga. A au te le iloa po o le whea mea o te whiriwhiria. Wau au whaale e tonu i manatu e lua. O lo ia te au le nau nau ia o waru, ia whaatasia au ma ke riso. O le mea lea e siri o na le lei, pei tai, ia au tu mau e le tino. O le mea lea e sili o na o ngā ia te outou. Ia whaamania mai le nganga o le Tamā o le langi, i le whaitauina o na whiongo pa ia. I le soafa o le Tamā, le alo, ma le nganga pa ia. Amen. Si suiga nei titol pukalame io na silsila yai io la ta otol pese lua e foi le lagona e le lava o stemi tanto te tu fa yai ya ma be am temi fa so ai ya ele gato tinama le fanau ya fa pe foi ai ga lua o wo mai masani la faina tala mai ao mai te fungala ao e mai se foi o fa so logo al tatu pu kalame e ona taulangi le viinga la faina ya ngai mai lumanei fa Eulogy ya ngali ma le lofa tu so maftaga te o no leot ma le vala o le tua sa loa e fa fe loa i fa ta lo fa tuai po io ta puega e how to fioga in sea ya fa pe foi ma lo man malo io le fa ngan wenga so se fa ta fa ta langa e na le foi po io ai na lua ai ali tina ya lua na fa pe foi no falo tina malo man malo ya na ngaia be se foi o le nei tanga luenga ai a wo mai masani tanga luenga sanga lue ai sanga lue ai livi maluana a fia ngai nga luenga fa talo fatu i loto pa ia ma loto man ia le tantununga o tua lava le ngā luenga mai se o le nei aso tā ua o tā puinga wa o le ua ia sa le lava ua tili al alo mai se ia moli mawina fa moe tā ua o lana au auna o le na au mai le tua wa ia toe avi sein fo i lana lava pule malona fina ngalo fai tutas sila lain por kalame ya le aso ai mamori mau ya le aso mori mau le ya mala o tuai mal fa lo ya ai o saune mai mori mau ya na tu la manoa te minei ya ya silfia foi o mori mau le silesi me ya sui se me ta o te mori mau ai foi o popo ai tato ya fa liga le mal fa no tele ya manuia sa liga la wow
Ia, whanele sumayo o fuasea, me se foi a Tamā malolo man malo, pa ia leo foi ngā luenga, me se foi a le o tonga o tātou ia ile nei, waenga le fiafi, ia lewa tuina atu le avanoa, ile lau telu, ia o ai lava e fiafu mo le mau, ia sumai ma talamai au, malo whaalwala, ia i le atua pea le vi inga o le whamanu ma le whanetanga. O wae le lei lama o ia mo i tātou. O le atua fo i e soifua, o le atua whaafonga, o le atua e tari manao, e iai mea uma i teimi uma. O lo tātou olo ma lo tātou manua papa, o le mana malama o lo soifua ma lo uola, o ia foi o le mana mea mo i tātou. Le ai lava se mea o le neila rangi ma fai o na whātea se ina i tātou. O le oti, o mapi, o fai mta, ma le rofa tu noa o le atua na whaalia ia Yesu Keriso lo na pele. Ua au tu atu i se ama noa e pei o na finangano ai le taitaki mo le sāngia. Mai se foi o lo su le wharitua, po le tina i aluana, sunga i whawhengainga ma sunga e li awako. Tauranga so i fua livi mo le atua e ala i le kālesia. Whape foi le mawalunga o a inga ngalua, ma le mamalu a fio malu mai e ala i le sauninga whare a inga o le sunga i a livi. Sa whai o ia ma whailautusi o le sinoti au polu i sifo a o mātou ngā lulue ai. O te le tau whāmatatalaina ne iau se iau manatu. Ai a uma o na whai o se ngā luenga ua le lei i a fo'i a le vi inga i le atua. Ona orona whaau ngā ina malana mala awina o le soifua i le tino o le mafau fau a toa mane anganga. Whai mai upu e stoi ina le whaifi au anu pese i le kānesia. O te toe o ono ai nei i loo whati ngā. Se i a tino ke riso i a te utou. Ele whai o fia ngā luenga. O a whaamtalaina le whaifi au anu ese i ti ngā o le whawhine o le a whanau. Fi tā o le whi au ngā ngā luenga. E whai o le sinoti, a o le mata ngā luenga e pe o na mala wina, la te ngā lulu e ai. E le whai o fie ngā luenga sa whenga iai, ma le sunga i a libi. O se au ngā tausi taitai. Ai lava o na o tō whinga ale kālesia, ua alai. A o tō whinga fo i male au nanga e ana i le kālesia, o le atua, le pongai, male mafuanga. O le ala leo le naunau ta inga o le apostolo. Ne i whai ifo le la o lona soifua. Ai ai se matu pana pala ma se fe au e fia mori le au fatu tua. I mea sa tupu i lona soifua. O te toe o ono ai i lo fati ngā. O le whamoe me maurunga i a tino ke riso. E ala i le soifua o le whanau o le tua malana e kānesia. O le vi
o ia o se au na fi nau le ngā luenga. A o se au na wha moe moina e ala i le pāne whenga ia i le au ma le ngā luenga pa ia le atua. E o stai i le taimi e wha ano e sila fia le wāwhea no roa. E puno wa i le tiute ma le tofi wa mara wina o le ngata mo le tai o le sinoti. Ai whapea fo i le sinoti a toa. A le wha moe moe maurunga e ana le tapua inga le presitene ma le ao le kalesia. E le anga o le ao te lenga lea o le whaolotanga ma le manurauti ia maua ni a nganga. Mo le atua malona manotu mau. Sa lilo i manatu, peitai, o le finangano le atua, e le oso manatu lea. O ala fo i le atua, e le o wanaia. E sila fia e le atua mea uma. E sila fia e le atua. E le aise me lilo i le sila fanga le atua. Te ia upo le aso le nei. O te sola e i fea ai o uma. O te anua i lunga, o te anu i se oli whauta. E i ai lava oe. A le fisili fo i a tamaiti. Pe si la fia e le atua mea uma i oe. O lo si la fia e le atua mea uma. O mana tu natu. O loto o tangata. O uku fo. Mga luenga umalava. Luana ma le whanau pele. E se la fia e le atua mea uma. O le au atino mai ke riso. E ala i le nofo a alo i tauranga so i fua. Ua tui natu mo le kalesia. Le su mai le sunga le whawhenga inga. Ua le manu i anu atua. Whapea fōi ngā tāna. O nisi ua malawina mo le sailinga o nisi o whailonga. Whahopo i le mea ua iai. O nisi fō. O loa o tauma whaholioli mo le au ma ngā ruenga le atua. O le tino leo ke viso. Sa fina uina ai e livi. Matalia ai sos whaintā o le ngā ruenga. Awai le aise me lilo le sila whanga le atua. O le wha moe moe maurunga o fi au mga luenga o loko i le atua. O i tātou lava o auna ua filifilia. Whamanuia le atua livi i lau maranga. Maaso le au aunanga o tātou pāne whea ngai. Tai nane fōi le whaletua i anuana. Sunga i whawhea ngai ngā. Ma le sunga le li awa. Ai mai se le maulunga o a inga marua. Ua fio mani umai matala o mai. Se usu atu le mapese lea ma si utorua. Ma le mawhanau. E momoli ai alo whaanga e ala i le mawhatanga. Ma le sunga ia livi ma le whaletua i anuana. Ao whia ngai ai ma le ngā ruenga i le sinoti. Au poli sifo a ngai mai tātou. Le whaiu o le pese o te usu toa tasi a o le tali o le pese e ala i le pese e iwa se fulu tūlama i a Iesu luana ma le whanau pele whawhea ngainga ma le sunga le awao o mea tātou te ti ngā ai
piano. Luana male whanau pele oi talo whae. Ua no tile kate o papa ua mawae wae. Livi o le tulu i pae oi talo whae. Luana male whanau pele mau pea le tō o vai. Tūna vai a Iesu, tūna vai a Iesu. O mea e te tina ai, o Paftai atu lo suga teita e sa minga ya mo le matou wa noa. Awane ya te matou le ali awane ya te matou. E tu ina atu le inga lo suafa ono lo lofa ma lo fa mau. Po tu le atu ma le nganga fa no ano. E faisa mo le mau. Le nei tangata o livi. Olivi, no mai le mato mtanga ruanga i vasa tano le lofa i vasa todos ono tausanga le matua
Tau pa ai tala leo le tala anga le suaf ole Tamā ia rivi. Lango tasi iwa i vaono. Na tau nu mai ai. I vai vase maluana. Manisi o le whanau. O le pile whamau o le nei mea. O le li leo tuna. Vai vase. Le wako e foi piula le pidi. Na whanau i vai vase. Le nei ngoi ia vai vase. O tuna. Na whanau foi vai vase. Le wai piula uma. Whaftai ri. Loto tele. Malo tau tawa. E se foi nei Tamā. Se tasi aso. Sa fai le tau sala le mato o lotu. Na pu mat faalo le mato fala le o lotu sa fai le tau sala. Oso alivi mo oso le fawe lawe. O le pan sa le se o isa fai e na ibu ato al mato o lotu. E le o loa fefi au le mele tupu. Na pu el faalo le fala le o lotu. Le sa no foi luana ma whanau. Ia. O le tangata foi nei o rivi. Mai ane alo ngutu ma le afi. O se tangata e palau vale. Tulou wale malu al tato whapo tonga. Moni ala tato. O le mato e palau vale o nei tangata o rivi. E eia palau vale foi pe whatau sua sesi. Ai tulanga na e o palau vale. Ele tato te le alo sesi ne. Ole sunga ya li. Tolu sulu ono tau sanga tau nu mato lo. A ole la nu Muamua foi lea. Ole la ngal wenga fa fai fia. O vai vasa. Ole lono tolu foi lea o fai fia. O lo mato o lotu. Ya livi maluana talu na mata el mato lotu. Tasi iwa valulua. Sau fai fia Muamua. E o le valu iwa. E fia olo na lua sunga ya tai matalei. Valu iwa le iwa ono. A fia olo tolu lea. O livi maluana. Iwa ono le lua afe mal tolu. O ni tangata e ngālu lue. Paua leo le mea o te whaftai e ia livi. O le ngālu lue. O a me whai al nem tanga luenga sua tupu. E tau la mua alivi. E alu amana mo vao tu lo. Sailing tupe la lotu. E le to e whaatali livi sitangato la lotu pe atuai. E alu lava livi mal mo vao. No le oi. I whai loro le mea le na whai. Ia. Uma whai loro sau te whangamana. Wa ave mato mua e lua. Mato mua vao. I walu ato mau ia. Pe mei se whai le mua le au lotu. Ia. Sa tu lava iai mato mua vao. Se i tau ma whai si au lotu. Ma ana matua i ma nai ale au lotu. Uma na whai le whare saa. Whai le whale au lotu e livi maluana. Uma whana whai le whale le mato au lotu e nofo le whaifi au. Whai ma le whale le mato au lotu le uso o livi. Na ualu ese livi. Ai sau le li lea whai le mato whale. Le li lo soa whai asuki. Ia. Tal tonu lava. Ko lava le mo le fiafi. A le au te le whama i moene. O le ngalue. O le ngalue o le li whaifi au. Na mafua e o na au. Mafua e o na au mea uma le me tau o na iai. Le whama i moe i nei. Livi. Ia. Ma tau tal tonu lava. E leo lo teimil nei.
ai ai se mea ua vave i ona e aresi fai le finagalo o le atua pea fai o le finagalo lea o le atua nei ua e alu ai na alu alivi ma ave le soua tali ai tutuila uma tutuila fai mai ua uma le ia korisi ia le ave korisi yo aloa mai ave titi ai le politeknik ia so ia politeknik ia whamaria tu livi maluana o le o mai pawfo o le rapa mai ai wa mai ona mo ngā lofa ia ono nei aso whaftai tele lava me uma na ono whaia mole mtanga luenga e maise o mātu tangata tātou ngā luenga nei so i fua mai manuia Solituina le paia malu maurungo le nila e ngara tapoi. Ane le su al fonga stoti. Tai ole. Pa moi mo le asiasi. Talo frasau whainga. O ngari sea. Tina Tamā mano lo mano. Paia maurungo lau whainga lunga tufi le tua mo la tu fatua. Te nani mai fui whatarofa, i al tina i aluanga, a mesi fui whanau, sunga al tau sintanga ruenga, sunga lea ia, a mesi fui au mo whawina, ne i fsinia, po ailea, o a oia, anita vini tuala, o te sau mo i te whanamana, le matanga luenga e sa fatu la telea sa matoma fotoma libe le lofu o tulu te usanga le mitota ai matalo na fawe le vile io mato fatu tu lo sangue on matum tangan ngai limam tafat la tu livi na fawe na le livi mo me le lokeli na fawe na le livi mo le tanga tangua na fawe livi na awol lo fa lo tina na fa tai tonu e livi amato oti moleri se au mangal matite ile sa ela uma mai li via mato se faz felo ingar datum tanga mato felo ia ai sau fa ponga to ina ya mato te se fulu ia tonga mtafat lima mtafat se fulu ia tonga mato ni ne uma to ape la ina fa afa mai tala malo ya mato la alu tatu so na tu pe Australia wa fa o la me la fa silo matua ni o wanga e fa mai tala malo o le a fa tatu malu ngala fa fa na le onu su wa fel mel matu mai matui Australia mato mai tongi mo mo le tala fo le kale siete pe na fast food el mel toi mai ai fa mai lanta fa ngar na matua i lo i na e livi o matu fatu sa ole le pe mai fa ngar ya matu fa ya la na me fa la mai fa i ngar na fa i le ngar matu fa ya o ile tu funga fa mai e sa su ke fa ta to fa
No atu masuki mo na uso o na tu fa fingel fingol ngadwinga le. Pe mai ele to ngela wodi. Afia ai toli mai ngi ngale fa ngai lo wodi. Mai fa lo fingo ngatal. Ele tala ngo mai fulele ai pie tala ngo lu I mai fulele ya mato. Mo tala ngo fa marusi. Me ele fa ngale tu. Afia ai toli mai tatu ni una tatu ai fa ta se me le tu. Ia o ai a le malola fa yele me o fa ngo tu fu ile. Ai na fa yana me. O le me tau sami ile. E ai ele tu fu. A fai tu anga televe e lengi me mo te ia ngaso matu te ai uma ia mala tu ti nanu ta lu fo te tu ai fai le me fingan ele tu sutanga to vai o tu forsale tu nei ma tu tanga e te le atu fo te mata tu te mata tu di te fa pene I ma forsala ia te mini na fai le fatu ai le ai ma se matu fa lo ngadu pe te walo mas o te fana man na fai lo tala na ma o su si al tangata le na lu toto ai livi te masalo ta ilo nisim tanga lu ngasanga bu tamare o livi au o tarto na pau wale on tanga runga matua umma yele marusi oli na lu ese mai livi se faut fan man ole mena le fa tu tan to tasi ran tau sang ai to fa mai amato la fa il holo on tanga ru o ina no lo le fatu ni tan ai me so dinaya wanga matfana ai no fa me mato la wanu no sila ai te os foi mai no sila sa mo mai o mo la kusinga I on foi no sila alu ali me fai per ma di ele mo li bawo to ino na tuni alu ai fai foi mai no sila no sulu fa tu pe sa mai ana no sa mai fai ngal wengal to vai o to ye masalo el tampo masalo po mata fa ela o mai ma ale o ngal wenga le foi ni e kai fa peni ala e fa tu loli le waltin e tau la o mai ma on ngal wenga ye fai ma le per fa mo moto e tang wal fa sale ni le I fa sale ni I tang al menan fai le fa tu loli le waltin e tau la o ma ai lunga me si tau foi ngal wenga ya amalu lunga tu na yu tama bi fa au te mi dei o le mo te mafuta la ngo tala angai ele matella me pale tu putfan ma na umolone fayol matungalu o sauni o tirti le farsaye e yeni malu mo le tua ya ole tele yo farsal o la ta o le tua ato vai o tu le farsat fan man o le fanga manu ele me se tu ta o mele le ta o il fango manu le mele e tu si silo to e fingal ni tangat o falsa o ma tu se le malu mo le tu o le o fo tu mo le tu at faile ngo le ma tu falsa o le fango manu o malen tu si le ngo a su o to me ala vai o tafani mate vai me falsa ya o fet o la vai au te pole la vai o sui fa winga inga e livi fa mta upsi sili fango manuia o le fango manuia o le ala vai o tafi e to ai mele anga uma auna e ai man o manuia o te fan manuna e se fu fa winga si fa mta upsi sili e tamale o livi mbele atu nei la fa solo tu e tau I o pe fer me tamilo na pau wale farsa o lo mai no na fango manu o le to ai ngo manu ia o le me tu tau mai ai bele lei ma me mata ngo fie mai le fa ma tau ti siri na no fa ye li vil me le moli moni nga be
Uma le farsa, uma le fale o ngalwe. Partai tama. Alisi ya uma te le ale leo living faya mato. Na la toli pala wale le mato mtanga ngalwe pe ali mol matal pala wale le ni. Sa o ya si o matu o wa. A matu tau ni male mate fe au ma si o matu o wa. Pa matala luanga fa de fe. Ya o te poli e fai faya ngase. E o tala ia e fai ele vai ngalo luanga me livia mato. Pitaya ngase to ai ola e mavai atu le o ngalu e ngau mole le no fai o sapi ai nei mitanga no o te le i o le o ngal ni tangata e fai ia o le matua te le sau mai livi o fai lau tusi matu mitanga no alu ese mai maa le ko fai lau tusi le foi to ela tua le bu foi le tusi le nei ai ma no te le io le lu le ta ta fai e fer o le fatu foi lo fai el mato ngalo e lima mtafa ai o ni no tala ngol matum tangalo fo mai divia ai tala ngol mtangalo fa mo lo mata fa mo na tangi ala iti lu il fatu tu ai tangi e se ma nei o le mia lo no wi fe au ta ue mai mo tato au wale fe au mal ngalwenga fa pen ngadwe ya devi la fo il lang au laula me pa ele pe mal matum tangal alo fa angal nim tangal wing sungal tau sim tangal wing ya mu ia marta tu mutanga luenga e polonga nei polonga o no le alfa av taimo me marta tu mafta sa wala ye na filo i fi o molunta am ia le au wala au mo ile tu au fa pe on fa kino tama i pesela ti ai fa ila fa sta ya livi Faafetai wa mali e mata e vai we wa tau matua lawipu afetai manuia lo molanga li ya lo fangia foi le tuole tina ya luanga me se foi fanau pa io ai ngalua ia ile anga le le o tatu mutai manu ia tatu fiaf se fo
sunga taita la tait ia molunga lo whainga luenga o le fionga nei. Pau o le tapu inga fionga i risea. Tatum te mama matua malolo manu malo. Lava loa lau whainga luenga so se fata whaitauranga. Ia sam whainga o la soi pa io ainga ngalua i tu te tele mai tu te rangi ma ainga fia. Ma tu whawhela i ele nganga whalalo soa whaltumale halo mana ngang pai. Fifie foi whawhela i atu luana ol tua fin pele. No fuala. Ole mon mau ale nei tausanga. Tausanga? Tausanga whapiula. Tausanga foi il ngā ruenga. Au fuli ne vane le moni mau. E mana ia sau whafonga. Ai pōle asu langa le uma upo le uma ngona. Ala whapupu. Tau anu mea mana ia. Langa ia ole nei tausanga. E se whaalfani. E tumu voi mea mali. Ane te uto e mau atu seisi. Ua lata ona pensione. Na mātou whale le aso 5 o Februari. Tasi iwa, barfitu. Tu sanga le mātou whale piu. Tos fumal valu mātou. Tos fumal valu. Alu aloa o me le taimi nei. O toto o valu le toi. Toto o valu mātou. Ia o tau sanga nei. Ia o 5 sea iai. Mātou umai e toi o au whailau tusi. Na o mafo i uso. Le tofi whailau tusi. Pio nei nei nisi uso ai tau malele mwhafonga mau mai whafu. Ia whape whailau uso i a livi. Whapu puse mon mau. O livi. Muamua. O le mea lofa le atua i aluana. Ma le nofa alo. Ma ainga umala. Ni ainga umali. Ma tau lea taltanunga. Olivia me alofa le tua. La nana tua i o le lupe falele. Le anga e ahu. Al me alofa e ahu wa mamanu. Na te whaaifu fo i manu i ainga. Lua. Olivia. Tangata o tā leni. Tele o tā leni o ne tangata. Mau te atu i piula le te milau longo a al whaili pua piula. Olivi. Alo loa matu ino i te mil matu solo ino. Mako whikai e keleng mako muimuia. Mai sa mako ngila au 5 e pi kaula iki mai. O le mafuanga. E la tulivi. O le tangata tale nia i whaili. Sosoangi le ongol puu. O ia nā olta ten palau le na numela tasi e piula paua leo le. O seki keng palau mkanga o keng palau ia Samoa maso se wha ili ia Samoa. Nei una whaia ina i leo leo. Au mea nganga o ia koe livi i leo leo. Taimi ona whaia le wha ili leo leo. Ai latu sipi mai e piula. O livi fo. O ia sa o ale avela au. O ai umalau fia avela au sa ia nawa i taimi piula. Sa puleli. Ia. Matu wale. Usu elo foi so taitava no ta te fie tutu eva. Usu. Las meu foi. So ko krediki. Kala le feke. La la foi na mana na elo liu sa faile mon mau. Tau sanga neto se furuval. E pe ko kolua. Ola o singo to lua o male fionga le lisea ia vatofu. Ia male susunga ia livi. O le whaia wā nā taimi mai o mai nei taimi. Pe o mātou ia poto lol mātou tausanga. Wa mai pe o vale fu i e whaita unga ai whaalolongo mato e iai. Wa o a ina iainga le ia se sinata le silfia lele lal maso alo ti whanga lele soi mai na te sila fia le nei mea. Ea, whakorama lau kala. Se me sei, whaonga koe se usoi. Ka te vai ngau kalela va fu yalu ngau nga piu mai sau le lao ka kimpara na longo al fai le piu le lusu 5 tau sanga tuto tas
O lo king pala o le lo ka king pala. Ko ke lo re menga kupu. E o mele mata sa moa ato. Kausi o king pala ai se ele uso fa ya va ma tu o li tu lo la fionga le lisea ya lisati. Alu malten pala. Al me foi le tafa tolu le nga kaka le spungi. Le mena na so elava no lisati. Ai ku mai kem o ele. Me de fet mi klak. O wingo sa matu talenia. Isi a taleni sa le uso nei. Tangata foi meta u fa fia. Tangata meta u fa fia. Asi valivi. O le fia kama mkoki. Fia kama ya. Alo ba e fia. Le fia sa we vai. Ye vanga kama sinko. Mamatu la oina. Makwa e momo o nga ilole mai luanga sa sinko. E mai kelo me vai kama sinko nga fia fia punga mai mo ile vale. Tangata fa fia le silantale. Tangata fa fia o fia fo ye o si. Tingana le o no mea ele va vai lima pe o. Ala mo tua fia si va tangata ni. Olivi o le tangata fatu upu. Fak upu. Nenga lenga la. Fia fatu upu fatu mafaunga. O upu ma tua, o upu ma nei. E o apena lau le nisi winga olivi. E te ele fafonga istangata ini palau vale ele I o fatas ele sila fia ai fatu ele susunga ya livi. Olo na winga. Fatu upu mea uma mea lelei. La lo fayatu. E pupua ne ivane maneatu. To e mawatu ele livi o vala o yele li. Ani to e mawatu seisi o mato o fa sol ina to in. Al mato maftanga. Matu maftanga fatau sanga. Maftanga mafanfana ya. Le foi sumai luana mal no foa. E pele uma fana. Ele ya ni so matu fana ele silfia fana ya livi malwan. E ke eva kwaile akamai. Kel mai ka velele. Se lo como vai vai no ko luangar kinkin. La ngona ya. Winga yo mafanfana no foa. O mato wa e piula. Cinco uma matou ia ma sunga I faiava totoro ia sunga ma se lusa tu malo fionga le lisea ia fafia ma sunga ia livi e mo te ai e watu e tofu male tamaititi e taimi tu salo lato soifu le alo sunga ma se lusa teni mareta le alo le fionga le lisea ia falfia mal faltua ya tas teno pau ia malela tu ngane to tas tangata afatu balaudi tangata na swafa ya jo le sunga le fai au ya sna mea o le pepele na mato wo ma ave piula lewa tu la mai fo ilungo nga wenga pe na mato fai atu tele yon tala fai le firma o fionga le lisea. E se ala ngona nei tai. Fa solo. Oleva na tutuna. Te ia o toe. Mo fe so tai nga voi fa nei ona po. Te of so tai loi mata. No mafo fawan. Se Olivia o so se mea. Olivia fo. Eu não vai atuar fia também muito dia. Aí ele se a meu valea número tasio neto sanga. Pe Olivi. Talo ene o fa no fona oi. Sat puala. Eu sole. Se me sela lang mai. Osomai. O te sau mai New Zealand. Sau se o sole fionga le lisea mai. Mai hawa. Mai. O mai le sau kamera. Eu langona mo. Ma ke kawaku ngau va ku ya kalil ko mi milo lo ka vale so ai mo wala fionga le lisea wa pala au matai o na lutu o mai me se ko ava la walia ku sila tangata so fa ya livi ma le so na finga mato alo atulana so nga tu peni sila le pensa no ya le la kulola
Bilia, oso. Kalau ngai ngala sa, vak, nganga famaku. Oko play ke skemike, sil ke soliaia, eleo. John Kivo ngavai kai. Mai fakun me faila. Ia watu tu steno lima. Oleh memali. Wa ku fo ia la ngal makfasa. Anga ku o ma joy faila holo tu termina. Anga ku ai luma. Abelo kinyanga ngakari. O vili mai sunga nai fai fai ne. Fa kongo fo kamle over ko kolekiki. Ki nganga va vai mai. O tupu matamali o e o la tunu nei fa e me kia. Asa ku manunga pulela. Ma o kingia mai ya. Ia. Pele ngai o me mafta. O macho winga mo foi foi alivi. Nanga ma fanal ma tunu no fo. O mai taimine o fa so solo mai. O ko kuina. Foi mais sau no nga ma to uso. Vai ato afionga ilisea neito sa. Le wa lo kulivi. Ko nga foi maulu. Ko folo ma piko ko ile ku le se pala vale mai o ku le se pala vale ku. Vako. O matutua fo. O matutua fo. Ia mato felo inga muamua. Foi malosi mato felo tusi. Oila o luali e mo tusi le ngole lisi lo vengaronga. Ne su mal fatu e lo fo. O e ngoli. Asia. Ngumu mo ko puila. Mai ko kale ki ke fa luongi. To e lo vengaronga. To sili felo tusi. Va. O mai si ko kan malaf sili. Asia. Kempo. Mai. Ia mai siu ka mai. Awa ke son kaukala e mo pension e ke mo o no folo atalo o kako e la kali sa o mala mi tonu la sunga fa le tusi fa fonga se amala fa ngalwan o tato ele foi se matua pe foi se la titi e foi kolos le longa konye piula a ko lu ngoli I mala ak mai ai valea ke sai la ngona ya o winga fa ngalunga tafo yo leuso o mai na ngase le suotula tutuila watuwa fula leu alolwa ba sol temiale ne yo la mata ko kuria lwa fa ko ese family wa vave o kai mai o man na mo ke kangu we e mo te mama yuma memoniale na ma to foi piula mailea wa mai al solo inga fa solo mai matu fai was o ai na ma to mai tu nga ngai o mai an ni vete ma to tele ngase sunga fai au ma tu mai o livi mo te fai ngoina e fiti ele ma talo fale uso talo fai so ma to uso fato ai loale a ota otto se mai maluato ya tele lo inisi taimi sa matou faitau le matou no fo mal maftanga le ngalo wenga maftanga fa tau sanga sa matou le mun si mai atu vili solo la uso fa ku ya luanga fa ku singa melale fa ku ali mau fa ku le piula oi lo se fiso ta inga malipi e musu ta uma se fiso ta inga zisi I ulon ma fe lo e fatu sa ili la uso o ke kangi ko ma fe lo nga fo I mal singa mai momo upu nga kai upu nga kali mai ulo I maka fa ko asu suale le si kulau polau valon sa mo lo maka fa penga fa vai mak o fo mo atata alwai o to saunin malanga mulmuli upu voia kawa kut fan mai le level po ke asublo po ya na oli mau ya le kuku sikeng au masua kwale ole pupungi ai fa filo ya fo au makwa vava ya tu tingai o me ya fa tala no la uso te talo mai mo se tato uso ola ntala te manuia ole te malos au tonu lava ai o fanga ta o fa solo ai no fanga ta ngasa uso ngata mai se matu mon ma
se mon mau se matutu sa fionga Elisea na yuso fa fonga mai matangi mai ala livi e ngalo e afea o lo tau safia o winga talenia ni o la le mani o le sa fai awale atua malona fina ngalo ai ala ya tatu maftanga aluia ia maua se vi o leli i lo soifua tau tua mau auna le lalo langi nei ia tal sie le lofo le li tafi malaia ai maua so no fanga mau fa tasini mai ia le no alofa anga na yo uso fionga ia Elisea ma le lasi o tatu tu sanga i fai fe au mfatua o lama ina ia tatu fana ma tu te alofa te latu ma ia manuia lau malanga fa aftai mo lamno Tulo le fionga o le tua le ne tula fiafi malana au paia e o tula i le ava man faloalo e fia faia sina moni mau pupula o si o tuangane o le susunga le tau simatanga ia Livigisitone au Paese Peseta o le vana o whalongolongo mai i mole mau. E ese le mita o loto. I si o tuangane. E leo se tangata e umi o na ia fola le upu le atua. Ai ese le anoa ma le matango fie o lona au maia o le fina ngalo le aliti. Ele fai mea umi ai fia whaalongolongo uma tangata uma pe atu la isi o tuangane le pule la mai o la utartonunga ma lo ulava whaatu atuanga le ngā wenga tā lai a Livigisitone ele aia se sina te mawhaia le pule la a Livigisitone fai mai Livigisitone ia tia avea po fele kalesia e te au na iai e tasi lava le atua o lo tātou tāpua iai o lava o lea ia o tō whamahoni leli e ilu pol pese whapea ua fuli mai lo tua lau pele ai o te liliui na whapene ua fuli mai lotua la ufenga inga pele o se tuangane tulou le songa e tausi matanga luenga o se tuangane e ese le tausi whengainga e ese le whaaloalo i ona tua whaafine o si ona toa pele tulou le whaletua le tina malolo i aluana o le pele toa tasi o si o mātou tuangane au la maolea o te taritonu i le alofa ma le angalei o le atua sa whaongaina ai o ia i lana ngaluenga ma mātou maua ai se ainga ua whaatumulia i le whamaoni o le atua ia te mātou ona o le tele o onga le lei sa ia au mai au moi mātou ua mātou misia lava o ia tono le mātou mawhitanga toa se fulu fitu i mātou a o ia lava o le wi e le o se wi i whamau o a o se wi i whatupu o i ona manatu o na langona o lona alofa
Ai mai se lama, lana tausi whea ngainga I lona atua. O se whataita inga sili lea mane tā ua ia te mātou. Ia tātou whamaoni, ia tātou whea ngainga ta osi, mano tātou atua. Livigisitone. Sa e tui matangi olo, mōlo wainga. Ua ngā ule me tāwini, sa e whola wai, ma e te patau la I le langi, au alo wainga. Alu ia mane manuia si o tuanga ne pele, o lau upu, a vea, I o tō halolofa, I aluana musia whana. Livigisitone, aluia e o si taulanga amane atu e sili o na pele I lo lotu. E atu mai luana, o si au whana pele. O le amato o si whea inga pea, te ia umare ne ora. Mato te alolofa tele atu o si o mato tuangana. Whawhetai tele mo mea umasa e whaia. Whawhetai lo walofa. Whawhetai lo tau si whea ngainga. Whawhetai mo mea umara. E whamanu I le li I la whora unga I le la. Maua so no whanga. Ma mato no whono pēa I lo tātou wahi. E te talo mo I mātou. Ina e whātukula ia pēa. No mātou whamaoni I le li. We love you so very much, my dear brother. Manuia la malana. I le swafo Yesu. Amen. Ia whawhatai mo le noa. Ia whawhiloa I le taitai o sa ninga mena au waa. Ia pia sunga I Elisea. Ia o pa ia lasi so se whawhiangai ngai so se whatapaitaulanga e mai sele. Pa ia mare maru o fia le ia fiafi. Ia e fia whaikoisi mo le manga mo le maftanga ma le Tamā Livi, o Livi, ia, e na nofo ma le mātou somutua. Ia, o Livi o le ui I o le whānau. Ia, a nofo ma le uru matua o le mātou whānau. Ia, o tangata o Ua ai nei uso Livi mo tu whawhine o tangata o Ia, e whapea nā fo ilo uso lea. Mātou te pua e o fo ia. Ia, pēta una tauha I o umi o whanau Livi. Ia, ai na whana mai Livi tono o matau ai. Ia, sa le I whaingofi o na mata mai lana whaingamalanga wai I na wāmata. Sa mau e le matau ai na I lumo lau al tele o I vai malwana. Ia, ona whasia I loa lea Tamā matau tina I lumo. Ia o na peona sau la to Livi nga I tai tuma mauri I tai I. Ia sa to e sue mai ia e leisi vai ava. Ma maua mai ia I tai tuma mau. Ia ma avatu ai no Livi yuta fai ia matu fai ngā tala. Ia ma fai ai lo tala noanga mo le fai koi mo ngā wana ma Livi. Ia la mtangal na. Ia ona fai koi polo lea. Ia, tau te sira fi o Livi o mālo si o lata wai ngai le lotu maa mona. Ai sa whai po I le mai I le whakasa. A wai whakasa matu o loti nā sa matu no nofo ai. Ia, sa no nofo. O le masina na nofo ai na whanau wai le li I leo Joseph.
Muamua tale au whaia muli whanoi. Ia al taimi wole na sa whapeona pea o leisi tau sanga ia o whapea leo na ma whaipu ipufu. Ia ai sue ai loni ten sala o ai o na ia watu o le la wani piu. Ai wha sue ai loni ni matawa na ulithi na ia sue piu. O na mato o whaatasi ai ale i tua i piu. Ia o se mawhtanga a wai monia. Ia a wapeo tene se au su. Ia le mawhanwhana fo ia o le mawhtanga a whaiawa. Ai o le whaiawa pito au lele ia le o le matawai. O le se tala per. O lili a whaiawa pito au le o le matawai. Ia. Ia o se tangata o te waai pele ia luana. Pele ia na whanau. Ele pelo anei tana. E o oi whanau o lana whanau. E se le whaitama o le tua ingatangata. Ia o le mātou fōlau ma o mātou i piula. Ia o māua o mātou whanau whaifea. E whaasoso o leia mātou potu. Ia o te iloko le almean whaasoso e o aina o mātou i o mātou o mai i whale ulu. E toi titi whaasoso o mātou whale. So e le whela tai na le mātou mawhtanga. Ia o na split tai lo lea o le wheau ngā nuenga. Ia o ese mea mātou te o ai. Ia ai e tele ai e pewe alele e ale le sootanga e pei o te vai pei o le closia o le mawhtanga ma te matua. Ia e no fono whao tālua tae vai a stangata e se hor palau vale. Ia e whai hor palau vale. O whai a wā o mol matawai o le pala lau vale ia. Pei e le ni whai wheau e pei e le ni whai la auma. Ia le sua malia le nā o le mātou mawhtanga sa ia. Ia o pei wa sama pai. Atau usaha ni se model living man wana. Ma dia foi utalo nei mod. Ya, ona ma foi dia. Ya, at awo falong long mai tatele e loa wa ye se fale ton mul mai fa. No vili mai le ya doana. Kan le tuol mai mai fa no ye o mai sa ili to ma fistimo le fa. Ai e se foi le comite o le tangata i le fe ama na luenga. O ka o le mea le na mataina pe tau tala le matu va. Ma foi mai ai ngai po ni fa na velave po le malo longa. Ia e pewa kau jealous foi le lota loto te sau. Lai nau lota loto matu te mafuta. Ia awa bisi foi la o le fe au na luenga. E na ona pa ia o le tangata i le matau ai ngata o to moe tu i lunga o. E pewa le ai se matau mafutanga wa le na. Ia wa o fo i na matutua mai e whana wa livi o ia maa. Ia pewa tau tala i fo i le siva. A wa tangata whai whana. Ai ai se mea o te le fia i mo sa whaali. Ia e le ma whaiona nofo e ti whenda e livi a le whanau. Mea nai e se momo loto e tangata maa losi. Ole au maa losi ia i te au mga luenga. Ai o le sa o ale le mori mau o tangata au maa losi ia. E pito maa losi ala o talale na whai nei na uamani. O ia le whai a wā pito maa losi e le mai. A wā o si o i tōnua ia wā mata whai o te whasakta pāna. Ia ai paua o na ua paua ia e ao ngā mea tutu.
Ia, te vaai ai isi mea ilo tātou wola. Ua, ia se mea mawhai wa tele le alofa. Ia na mao ane New Zealand a oisi o na ainga. E mateo ane o luti au ti ngā e vaai mai e whai mai e. Pule ane le mea o te whape nei ai moto e mo o mai le. Ma lusi ia ai pule ale atua tātou tele pule ilo tātou wola. Ia, whaftai fo o i ele whai na whamalo inga le whaftai le ai ngō lidi. Te vai e pele tele livi ai ona o le ui i a te oto. E o antau singa o livi nei ina ua mai. Ia maa loa whaftai. Ia le whai te ngainga. Ia ai whanau ia o mea ia o ane ngalo i loto. Ia a lofa ia inga ua o tutama. E lei longa se mea alu e o ai ngalu e ngā matau matua. E o atua e te au te whalonga tu whai mai o. E a inga malivi. Ia e o atua la uasu e su e o la a inga. Ia maua a inga o livi. O le e sel whai a inga. Tele i o a inga o livi sa maua le whea. I le ngā luenga ma le whea au a matau matua. E whape nā fo i le la whea au. Ia e kakisa ia. Ai e se fo i le au ngā. Ia e loa i sotanga o a inga. Ia wana. Ia. So, oi alo Muamua e o lea mea ia talusia ia maualo malos, maualo fia. Ia oa mo malo talutoi. Luta alo fatu awai. Te vai e pele tele oia lidi. Ia. Ia e o paua alo. Fata o tonga lo tātou wola sa whapea o tāpe na ele tua. Tātou i unga o malawa lea. Ia e tātou lo tele whanau ia. Lo tele ia. Tarsia ia maua se no fua ngā mau liki le langi. Ia e tātou malu e pea i neila langi le tu mau. Ia mlo whaala tele whaafitai. I taitai o le sanginga. Malo, whaftai tele. Mo le taitai o le sanginga. Ni le basu. Sa ua tualo tua i tua yo. O luma yo. O te whamalu rua tu ma whamari atu. O le o tine tilo atu. Ia o tumu le tatu maota te tamu. Le ngama ma le whawhitai le atua. O nā lau tau amana ia o le wii le ne ainga. Nā ngona fo le ngama whawhitai le atua. O le whatau malmalama. O luana o le urumatua le alo na ainga. Paua le mea o whanono ai le ne aso. Talo fai le shea le sunga ya risati ma le fare tua o na le te tinchilot e au le nei al fai avale ai o te fa fetai le tua i lau ava noa e tuina tua se mori mau a lau ainga yo uso mo tu fa fine tasi le tō whama le whautanga ia la ulu, ma la ulu, ma la ulu. O le au tu lai e whaise mon mau o le matou ainga. A wā o le ua matua i te tonu o le matou ainga. Le nei te temi. E tō tonu i la tau o mali liu. Le uso i alilo. O le tua whawhine ia whane niwa. Ma le uso ia au ta vita.
O la tau ia na soifua mai e mātutua ia tea. O leo mai. Ai peia no whai atu, o tasi tō whāma le whautanga. Ia uso o lo matai le ainga. O a la whai sa matau mulma. Ia pea na sau no fori tua fine. E leo se ui wha mauma oa. O le ui ni matu atu la no langa. Ato toea e au nai le tua. Are. O te tali tonu. Wa wala wina ia e le tua. Ia foi atu la na malo. Pea na maua i te talo. Ia masau ma fautuanga na tu ina mai I mon mau na Muamua ia te. E ele ngā ruenga tāua alo e whātali mai le rangi mo ia. Ai sea. Ia. Ua whālongo whāwhia ia. Pe a tūli ne iuso le pule la are tō e kalesia. E le tō I lalo ma tilo I tua. Ia le ne iuso. I le ngā ruenga le li. O te fia whasoa atu ia te o tau. Lau tau pa ia ma lau tau mamalu. I le ngangata whaperatania. A re la whaitau wina le matai le o tua. Ia, whasa. Matai o 5, alona foi upa sifuma le ono I whapea. Ia whapea ona pula atu lo o tau malama I luma o tangata. Ina ia la tau I loa la o tau a miolelei. La tau te vi ia tuai lo o tau Tamā o Eulogy. Let your light so shine before men, that they may see your good work and glorify your Father which is in heaven. O le mele na o tatou poto mai ele nei fiafi. Ia awele mi inga I le atua o rau tau whaiwheau. Sa atu na loto malo na ola atua. E au na I le atua whafte tele la mali. Ili masiofo I aluana. Ona le te leo le whautuanga, sa tuina tu le nea ona. Matai o luas fuma valo fa eu pues fuma leiva se o le fa eu pues luas fulu. O le mea lea, ina ia o tau mau atu e whaia so o tangata o mau atu no uma. Ia o tau baptiso ina ia I la tau le Muamua ole Tamā, ma le atalii, ma le anganga pa ia. Go we therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Teach him to observe all things whatsoever I demanded you, and Lord, forever and ever. Whaftai tu memoria tu malenganga o le loto maulalo le whaftai tele I lo tau wāwhiu mai, maliu mai tala mai a ao o na o le sauninga whalai na pona fofoina. E le whalitua I aruana, ma siana whanau, ia I mwese fo le vaenga le ainga. O te whawhite tele mai le taele lo wanganga, tilo tino atu, sula le tino lo tau wāwhiu mai o whātumuria le tātou maota, le nei maota mata ngofie. Ona, o lo tau mafuta I le nei uso. Whamani e tele le tua I mamalo, ma le paia wa fia le nei maota, o te talo atu ai malanganga whamaulalo e le swafo Yesu Christo. Amen. O te whamaru atu pe a whaiona supo Muamua ole. Alo ala na mfuani. Pai ora u pai ngā te stofia le atua I tō sunga li sea. Au mano lo mano.
Pea na whai ngā mea pa ia le tua mo tu whatua. Sa fia suso a mani mori maule a whantua o sea Australia. Ia ananga leo se whai tau leo a fio mena fio ma sao ia au. O wana mea fi whasao. E leo lili au le lei. O au e au le lei. Ai leo lili. O le mātou mawhutanga. Se mawhutanga e te ilo fui si mawhanwhana pentu sa man mawhanwhana le mātou mawhutanga. E toki e lawa mai ala mātou ngā lulu e i tutonu le aina. O e ala lan pe e sini na le leilivi a mātou. O le poto i o livi e whaisi o mātou tina. Tu lo walo mutu ma le afi. Mane manu le atu. O le aisu susu i o le neifefe au i ala mai. O le suso o aina mani sati. Au te nufu au ia. Ai uni mai mua au tua. Aluai mātou mawhutanga. Na o lo le fafo o li ia. Maua lo wa mano te alu e lo tua. Nani me ua lai una wha peo na whai o automi. E sini ani sati. Tūrua livi. O le stemi sini livi. Tūrua ni sati. Awa tūtoru wai mua au. After saulei au au mātou mawhutanga. O le tana la wa mai ia tia. Awa te pole. Si ho me si whakata mai o lina. Au la tu mea o mea te o mea na oi. Ia nā lana leo no fia ia. O se tangata e whangano tā. O te whaingo ina nevi. O le tama o le sota inga. O le tama o le lenga. O le tama osi a inga. E o le matu a inga inga tāla inga poto. Malia le finangalo le sao inga tāla matu a inga tautua ni. E le tautua whanau lo moti ngā. Malue a ia. Pea na mon mau mai ta whanga manu. Pea isa me o na au pele ai. E ngā lue a lifi. Whamoe moe le ngā luenga le anganga i o le lima. Ia, me ane o tātou whaora vi inga o le atua o na mau le o ngā luenga lifi. Alau nā mon mau. Ko si tangata tau sa fia. Tangata ngā. E ese le mana ia kuapo e anu lifi. Au o tumu ni kusa se mato lo mutua le parawani. O le matua parawani o le tangata ulo lifi. Ia au foi na ia la mai wa hanu e foi mai ia i le skale. Wa tu sa uma ia mato. Livi. Tausi e mo so no fa maula. Ia. Le wa le la so atu brisat. Ia ia. Ia manuia ma ta le fiaf. Elelele atua. Taimi uma. God is good all the time. Tai. Su foi sunga o di seam fatua. Tamā matina malolo malo. Au fai ngā luenga ngā lulue ale ekalesia. Tupu mai e masamo potu. Vi ele alofa mananga nei o le tua. Nei tau mate mai. Po aile nei tu lai. Oa. O folole. Whanga ima. Ele ai so tanga toto pe a ano. Mol fai fi au iani.
Ai o loo so tanga ia Livi. O le o langa whaleanga. Lea wa mai tau mai e nei o ainga. Wa o le si mangiangi le tulai atu. Wa o le o atu e asi o tō. O na o la o malanga le te sauai o le malanga whaleanga. E uma le mali o le whaifi au no to e fo i lava le wa. O au fo ino fia tū mai ana ua uma i mai basi. Ai pe tai o mua me le sui o te whangamanu. Ia leanga peia te le te whangamanu ia whailolo. Ia e le whaia se tala i ni nuk te tele na o nuk la iti a. O le nei au lotu i whailolo. Na latu loa Livi whailolo pe o sifi. E ala na whaila o tala. O le toa tele o lana whanau. Ala le manai o le aunga sama le o talabo. Le toa tele o le whaele le anga tamai a Livi. Aena watu ue Livi whailolo. Wa matua i le ai lava se a aunga sama. Livi whawhetai lava mo le whaatua tele ino le aunga sama le o talabo. O lotu lai. O lo to alua. O le moli mawola lea i o langa o to alua. O lo to alua o le pope a ia. A o Livi. Na whaia ringa nue ngā Livi. Wa whai ma whai la uma. Whai ma whai la unga wha maoni. Lea ua whai ma whai lau tusi ale. Au lotu i whai lolo. Tamā. Whawhtai lau pule lea. Lau a onga au tima inga au whautuanga. Lea ua manui ai le nei ainga. Lea nga lava lea lo sau mamau. Wa lea o matama le ainga. Ai meise foi o le pepe nei ainga. Na Muamua atu Livi whalmai whaingol pepe le o atu tamā tamaititi. Lea lai moa tamaititi a Livigisitone. O loo tilo mai Livigisitone mai Amerika tamā. O na moonga. Wa uma na whai e lau tala ia whaonga le leile moa lai moa ai. Ia tātou tarusia. Ia whai ma whai whi au i aso i luma. Ai awane whaatau wale ina lo ngoa. Ia. Mātou uma nei, o le ausu mātou pese mātou te whaamawai ai wana ma le whanau. Lo alo lofa tele mai vai papa ma tina ngā luenga ma le au lotu umai whailolo. Mo o tō wana ma le whanau. Mātou pese le whae wan mātou mon mau na whaamai atu ai leo.
talofa le vai ne fiafi o lo ingoa o le sa iluma so amulitau so o te fitu lai atu e whaisa ori mau e si anko pele Livigisitone avea ia o me whai masoi o nei a uso o nei o tuangane e mai se nei o cousins, uncles, aunties Australia, America, New Zealand ai mai se nei o matua pele e mitamita lo tue whanu matu I winga tau sa awhia o se anko I nei taimi e sa tō mafutai mana ia e taimi e sa ia na lue ai mani whamaoni e tutono le kamesia ai pangalia sa o mafuta masi o anko I nei taimi You received Uncle during his vibrant and happy times. We received him at his most vulnerable time. O se taimi salu iai si o Uncle. His faith was tested. He taimi sa whawhengai ngase o e tino. Sa diagnosa Uncle Livi I New Zealand. Ilia solua a berila wa felua lima I ole nasopharyngeal metastatic carcinoma ole cancer I tuai folona se tulo nasal ole buisu foi se tulo o se taimi whaingata buponga tia sa whawhenga ia mo tina o tino o te tula ia tu mo whamaalusi sa tutuma losi si o manaina. They came from everywhere, uncles and aunties from Australia, from America, e foi New Zealand. Ele teme si maya tuai in New Zealand. O te whaftai ele sona taua na mai Uncle Livi ia o le taime sa whawhenai ngase o tino. It taught me two most important lessons. The importance of family and unity. Well, foi o te maone ngase o le cancer. Ai sai a mai le lotutoa ia te o te Italian upuanga. He has such a great faith. Today I stand so proud to have been part of your journey, Uncle. Your stories libeleo na yo uso na yo tofafine e mai se Auntie Luana asiana whanau pele and his grandchildren. Thank you so much. For allowing your dad, allowing me time and my family to be a part of the journey.
It was the most challenging journey, the most difficult. Saya famula famalo si aupe ile temi faina tablo tinana ni loy angkor imana omiele ton festival beate ai sana no lava e toi fo ina na menga sa fai lava no lotso saya se we had hoped he'd return on the 15th of April for his treatments. But he never returned in time. Thank you so much, Mom. C'était une autre toi. Thank you so much for the opportunity. Say forward. Vivi atu ia auto ia iova. Wale le lava o ia. Awa e whaavavau lava lo nā rofu. Te tūla e ilo wama mora u whaalo alo. Ia, sori tui nai le pa ia ole. Malo le atua. Le sunga tai tai. Ia, ai mai seo. No whaasea ma wharetua. Ai ngangalua e kalesia ia ai mai seo o mai masani poto mai moli mawina le aso fia fiole tamal ni ainga ia o vai tu lai ona ole fauna la vole avano ia ne fisiringia po ai le fata vai Talatu nei ia o veona moli maule lisio la inga wa mavai ia ese fulu fitule fa na we ia ile leo Livigisitone ia pole tausimtanga luenga pole faife au malo longa sengasi a ole unu matua fa na ule ia o Fani niva. Ia o si o tinal na. Ia o le wii la le alilea. Ia e uru matua lo tina. Ile whanau e toa se fulu mali fitu. Oka se whanau na toa seri. O le ano lo tūlai. Ia ona o te le tūlai fua. O le Matou mafutanga muli a Malta mai na o singa senga se atu New Zealand. O tele no foi New Zealand o te no foi ni Samoa. Te ufa pe ai te malanga mai fafu. O ke sau mai sabai. Mama me o ke sau mai oi sa tu ya tua. Ya oi sala fai sifo. A ole matou mafutanga New Zealand. Au si mai atu New Zealand mo wasi atu fo ia malo longa fa ba malo. Mama futa ile ama se utama. Atu tatal no ai. Le si aso ma fai fo itala mali em. Ai fai mai. Bala fa mau uma mea nga walo mo li mau. O e ke fai alo mo li mau. O le ala nga kula. O le moni mau whapikoa ngai o le asori. A umila, ia finangal mali le sala i le umi. Ona o le moni mau whapitoa. Ia. O Livigisitone, Paese, mai sa maunga. O le
Tamā nei. O le Tamā li liu mai le kalesia. O lona ainga I sa maunga. E whakasa. O na usomona tuangane uma. E mā mona uma pe e kalesia le Yesu Kristo na upa i o ase ngatai. O tangata e malolosi le lotu. Ia sa lotu ai fo ia le Tamā nei au. Tala vau. E le I mafuta ma le tina o le ainga le whalitua I aluana. O le ngaluenga atua livi. Ia e whai ele lotu mā mona. E na o sio mātou tina. E meto tisi o le whānau. Ia a le walua I le alilea. I le mātou mafuta I sa vai sio mātou ainga. Au lai titi a po si fululua o tau sanga po si futa si fo. Sa whaia mātou rotu le fiafi. E o lo tinala, atatalo. E mulinga fo de kakalo le fale kua o le sea de kakalo le moko kinga. E ko kukuria ia. E umangen mako loku I le siafiafi. Ai molu o kulo livi kongol mako fali. Ia mangkuala o pasi kuaya mako. Ai alua kuinga ia pia ile ouli. Whako ai o kui owa. Wa uma mea ai vangele saunginga. Pei ora kai mi kongwa uru fale a koi livi mako fali. O kau sila aku longa kala e konginga leo. Ia o longa whaiking o kongwa langa laku maia. O le koanganga seo kinga e mi mika e seo kinga e au le lei peia o nga moli mawinga kwa keli. Wa keia lo kinga e umangere ka kalwa e kofua. Lo kinga la leo sao fai. Le ai ama se sima ko ai ngai o nga ma ko wa. Ka ko kinga livi. Fa ai alu ia. Lan mo e sa we ngai kai. Sila fia lo kinga ai ka. Sila fia mai. Balu fa penget karinga. Pela lo kinga pela lo posi ngai la wa nga umai. Ya, la cross kama sa fai. Maria lo ko sa ngale sara idua la fe au. Ya, ka kro kinga. Le ai lava mas ka ko ai ngai sara idua. Ala le me wa yo o mai ngai. Li sa wa yo ne lo makuai. Ngai yo ngau so mong kuan. Maria lo ko nga. Ma o mai amasi o kenge lai. Balu no markaringa lo mkua. Oi nga fai ko ke, fai nga mia. Ile kai. Ya fa mesi kam ia Maria ia o lo makua. Oi nga kenge sala iwa sawa. Ia ma ko umaro sala idua, io saku ya ku lo. Ia le kai minga, ia o fa kausi mu ia ma ku fa ku. Ia luanga yo singa mea malawa ngai. I sala idua. Ele I fa pealanga ngofo mai o masara ku livi o ka fao mako kinga. Le ai nga masange kwa la o nei pot. Sa ku lo kinga ya livi. Wala. Reala se me o yai ni me ngai sa o nei fe mai. De lei o si ko inga masilo mako. Ai le lei o sko inga allo mako sore le makasa wai fai mai leo livi fai mai ale fai fe au a ele sawe ke so ipi ulo te do le ngofo maro wa fingi mangkore la ko lo mamonga ngofo lo kingai oi lo le lo kingale kale sialea o le kelo me fai vange ale a fifio mai o fa ai ele ale maule fa ko kanga kale sialge
e li liu wai le kai kai. Ia, o ngā whea kule o kinga, woi ka whewhe oka. Paula o kare e kio e ke mawhaia. Ia ngofo askama. Ia wale lei, a e mawhaia. O ngā e alu le whai. Ia o whape ngā e ale ngā whai. Ia o whakau ngu foi wha moe moe. Pe ia o ngā kalakala aku foi. Ia, maala koe roi piula. Ngā ua mauaronga lava la au ngai le ngu muamua. Ia, sa fia siu ki ngā mauaronga ngu o sionga kuangange ma le wharikua. Ia, le mai ka wako le iwa ongo sa ia i vaivasi. Ia, peikai angi. Ia o leo ngā kasi fone fukia ma le umele le wha moe moe ki ngā le haina. Si mako ki ngā. I le kaulanga sa ofo aku mo le ali. Iwa ongo, ai iwa. Ia, ua ilo e le mako ki ngā le mafukanga. Ia ingo wa whai langi le fōlaunga. Mau kere ilo angi la whainga kalaka ilo ia wharikua ia luanga pe. Au i saka puala ia le kama. Mo whaango ala. Ma karangoa ele si aso sau foi ke ka whaonga. E ke ufai mai langkala. Kalo whai se o kua fingi. Sa whai maa uwa ainga le ngaruenga. Sa o loko kele ai o ngau. O ia, kapu wai la unga ruenga. E lua sa whaasa ia oere. Po ka iala nga. Ka iala inga e la unga ruenga e se o kua fingi. O le sa mua. Mai livi, le ua e ngofo ilo ngu. O le sa mua. E sange ia makuangi mako whangau. E soli le lua ngaruenga. O le salonga lua. E sa, walua sa. Sa. O nga e kango i kupe le kalesia. Kupe la urok. Ai, ia o masangisi o ki ngai i le kalesia mong kuranga kofi. Ia. Peo o sanga. Sa kilo ia i livi. Ia ma whai ia i langa luenga o le langa luenga ma whaikua. Ia whai mai losi koe ingange. E ho o mai ke mingi o leo ke kausi ai sanga. Ai kasi le sanga. Ka whale kongo. Ia o le awaku leo ka mai ki e ngofo ia la ua. O ngai le ma whai lawa ngei koe inga. O ke whamakala inga, o le sa iliola, o livi, o le sa iliola. Inga ua au i o ai sa vai sala i lua. Ngā la koe whai mai, ngiva. E iai le ka kou kei la le sala i lua. Whawha ngiva. O ai le ngā kangaka. O siro makua ingo iai o anga. O le awha whinga o le kako ka maa. Whai aku wangiwa, pai, e kere i aluaku esu e ngia ua inga ngai aluaku e kala le leia le ali. Wa uma le leia ngunga alua i livi peifu o nga maua isi mori mau. E mau ai o mako wa inga wako o kele i ala marifa ngawa alako makua. O le ala wa ilo aku ngei. Ia e le esi kamai ka maa, fo ile ka maa o livi. Pa malu aku ape a umi se moni mau ia o ngau. Ia beia o nga maali e isa uanga fo ima moni mau ne yasu. O se ka mai loko kere ma fi ngau le nga luenga. Sa nga lue lo nga makiva. Ele i kango lima. Sa kau mawhai, ha aisi, sa ili, i mea yaki ya e inga luenga i ngu uma sa iai.
Inga ua whakaokolia I longa ngase. O vai ako whale kongo asia anko. O ngofo le siaso vai ako. Ia ua mangu ua pe e mua maili. Ia awa mangu ia maulelei mai whai kua. O whai ako ia Livi. Se whama alosi mai. O ngo sai mai. Ngā lau vai aku la whale kongo mai kaua. Area la vai aku la whai mai whai ngā luanga ia oi. O anga koe upu ai longa ainga. Anga koe whama alosi longa ainga. Whai longa ainga. E loo so ua ainga o kou. A ora ua ainga o kou ia ke viso. O anga koe upu inga ua. Whai anga sa ua muli inga ole a foi mai. Ma alu ai loa langa malanga. Papea langa sa ua ngai mau mai le aposkolo. O Paulo le kalesia I Kolosi. Sa ia whama mawhale Kolose Muamua anona whai upu e 5. Ia anona male whai upu e 10. Sa ia wha mamawhale whapea. Ia o tau loto ngā tasi. Ia tasi o tau. Po le ale koa kele o kou. Ai a kasi o kou loko. Ngā fia mai lea o lea kua ia o kou. Pau wanga koe upu longa ainga. Ia. O keiloa o ngā ua. Bela alfala. Whawhikai kele lava mo le awhiwhio mai. Kala mai o awe mo ni mawinga le. Koe sauninga o Tamā. Ia, Livi, o lo whaanga mo oe, ele uma. Ia, o lea wa e alu, o kere o fia I lau waru. O ngā e maamonga malmako aima. E ngā oha oe me ko kisi. O lea lau waru. Ia o ke ilua. Ia la apule ia ule meo ke alu ia I pe alu. E whai a inge uku maola mamana walofa kele ya uko. Ngā sua whai Yesu. Amen. Saminga fale ainga sunga le ya Livigisitone pesta e Muamua no fatalo fatu tai o saminga pa io fai am fatua ainga ngalua wo mai masan o tula yatu e fai se moni mau o au e la lama no tau si la fia o lo tina o lo na tua ngani sinau mea le fa na wa ia duana ituale a nuula talata mai a pia te vea wa au te no fo ia pia a le titilo atu ele o saule sao o le mato ainga tua se fa ia tu se fa fetai va tu se moli mau o wa te leo le sao livi I to tono lo mato ainga le ala o le afa ia lola o masao ia fia fil nei Muamua o livi e tele ana taleni le wa fa lo atu tele o taleni livi o le mama saninga malivi ele o le taimi o luana taimi o wa o mai pesenga
sa ul fale toi livi na na mato ma sanyai ono I me mate yai tafani e ele anti olivi sa no fo o ngai male li leo le atamai I al mato ma saninga na olivi foi la sai to tonu ole fa ilia pe senga pe lo fa lo watu le sa fa ilanga pe ama o menga fa nga ye fa ai lo tagat pe a fa ye ye me na mia le ala na la to malivi oi piula fa ye le talen o te fa ta ye ai ola moli mau olivi o se fa tua o se tangata lofa o le fa tua alivi to tomo le mato a inga tu alo sila fia e luana male a inga ato mal mato a inga ato si mato a inga vai matitiva ai tau ma fai ale fautua le ana lai ona ai nisi o mato matai tua sa mato ye mo foi mole sunga ya lisat pe on ta uai e lisat te au le fo ya o ia o te pole fa ya va o wala va ala wanga ya ye mo se o to au le si ali au le ya tua o to Fatai le avaloa o matau mau. Mo le matau fatai. Ona o livi. O se tangata e fautua. Po le alu ngala lo mea o mal matau ainga. Itu ai tia bea. E lolo umalava I le ngalo o livi. No se tangata e fautua. E au mai maalia lulu malao. Na maalia fo ia te matau. Ona I lole livi oa. Ra o se tangata pita sili ang fainta. Fainta o tele fifi se mea e fa le tonu. Fanta fo te le fifi se be ale awai mai ona ya mo wai fer fan pe le ala le afane ole mol mawati ya livi o yo se tanga to me o mai matana le te tai mis livi tua e ya fo ya se tai me e o tele ya a o te lo uma me uma o te fa ta se tua o mato ai ngai ti avea le ti lo atu na isi e o mai ya masio o so le yo ole afani ole uso tina ole ya le sima taile ya me tisi o la sa o ala tala wa uti e fa ka sa o lo tina me tisi o wala ai ngolo tina ana no fo lo mo tama ili ulo e fa ka sa ya pia le la ke e fa ka sa ai se fa ya tu se tala le uso le o fa o ma toile ba to mo ma e whaftai mo le wanoa e o te tūla ai mono wawa mono whaamana. O nā o mai tauwi e wa tele a moni mau I ole a ino livi. Ai, o maua ia o au o le maso o tanga fo I nā mane uso I aluan e uso Tamā. Ia, o le mawhino inga muni malivi. O le aso lea na umoli e shona tali I le visa le mo. Ma whiro I le alisa e le mea whai le matu ai. O savali atu na no o mono tua whitu to o whamelata. Sis, tau. Na o tau. Ma o ulu na limo. O tia esia o uli limo li lima tala no. Au ye sira. Ola na tala le whameita. Ia no whanenga ruenga le tu. Whai whare le e loa tari ia ruenga ruenga le le ofisi. O le te leo na ruenga livi manuana whai. Whapipo. O peio le atari o livi. A se tama ia noa. Mea o. Whau. E mali e honi mau. E le whaitam whapito. E le whaitam whapito. Ia livi. Tutusa uma. Mato whanau ia te ia. Ai maise a whanau ia e uolinga nui. Livi. Whaapetai tele na mai luono whamono wanga lea tia. Mala o whana.
tausi. Alolo tele. O Iulaina ni foroto. Ia, wata ho'o ia whaita. Ai o tagata tu mau whaatutua ia tu. Ia. Nga tenu wana ina ni mawhanawhana o le alofa o ia tu. Whanau. Ia o tu so'o le tutama. E alofa iso sitas. I le whaapitua le alofa o tutama. Ia o ruana o le tausonga. Ai o nau titilo i mea tato ai. Sili atu ia no folivi. Ile a ingo ma toti e lea. O le usaha mea o maile ni silivi i mea no mato ai. Ai e me whani tu a tawoso aturuana ai whai livi tasi ana o livi le mana o nia tamalea. I ni whaana milami mani me whai o mato ai. Na whai ale ia. Whaatino ia. Le lopo le iwa suru pasene o ngarwe ngā rivio i le a ingo mātou tiene. I lau titilo ma lau ai. Ia o le atua sisila tangata manana na mena. Lewi, mōni mai alo whaama no mātou tina o sotua ngane ia te oi. Ia manu ia tele no mananga. Whaaftai no mātou o manoa. Ia, pal mauna le so le mo fona le fa o first time ia ton fo le wo atu ia tai to do ruana ma via e lo lo to ruai va tu muluda ia la fa i watu ma to ma mo ma i ma pese o pese fa no no ia to le so le to tai sa mina lo pese no ta iti pe na kusmina to no so mal mal ia ua te lele alofa ole na fia mai i lene e lalo ni ia o lai i tatou soifua ai manuia Fatalo fatuele sunga te tai molo no apero ova a fio foio se o fasnotim fartua sa fa inga tamam tina malolo man malo fartua foi ma fa fenga mai se la to umalava wa fia le ne ya ia ne i mate ane se si polale awala lo tu la ia fa le mol mau ia matele ainga malibi matele ainga foi malwana ayo na ole fe au man ngalwe ngale tu on mato ngalulu ai ko tas ya i mato mata u ai mato ole ainga tas e luasi noti mato ngalulu e fatas ya i malibi malwana sa ngalulu e fa ilolo e mangalulu e polo
Falelua fatasi fainga taulanga fainga suenga so se mea. Si mai sa tapuala ma muli mai e fo ia ila ua. Ma mai fale asi uta ma to ngalulua siloti etas au polisifo. Ele taitai ona o tanuina le angalelei ma le alofa lidi maluana ia ima ua mal whanau ma to ngalui. Ile asos fulma tolu o yuni lua o lua au iai nao Tamā nei a inga ia po whaamafu whalma sa wala au atu lidi ngai wa maile toina mo ese swinga o la tali sa au tali mai malo lotu tele ia lidi Tamā ia o Famafu wati ngaina ona le loses fa mai livi faila ile linga na fa tari mai le la ulbat ile umi ya taunu watu livi malwana la tu livi tara noa ya Famafu ma u maulo na lima e uma lava le ola se tu lo le malu Famafu ona o livi lava maluana o lo ya ile taimi lea livi foi maluana male whanau. Fesosoani tele, fesosoani malosi moa au foi male whanau. I taimi, maaso toe sauninga, a o ieta male a inga I lunga alfunga ele. Nei whapea e vi ia tangata, e ia vi ia le atua, wana, wa e inu le ipu. Lea foi wa o win wai. A tato tala noa na tato lava o lua mamaua. A faiatu sa tala e ono la vea ai livi. Se tu lolo malo le atua. Se palau vale te lea e au mai. Mo ita. A leo na ia tala noa ai le tu ma le tu. Fai mai le tala a livi ma fa amafu pe amatu tala noa. O tu ainga ia ia va enga leo o luana vea ngai. Na na fia la ola tu le puto e fai tata I tō lua. Ia o whenei, lea la o umalaua. Ia leo ma nofo maluana. Nofo luana msean whanau o nofo foi malau whanau. O le vi inga o le atua. Ngā luenga le lei sa whai e livi maluana mal whanau mo au. Malau whanau e maise tamale a inga watu ua foi mafutanga. Fo I le vi inga I le atua whamanuia le atua luana. Watu tu salava I tā ua. Ia tā inu le ipu. O le onosai ai maise foi o le loto mawhanawhana ma le loto tele. Ona o le iai o I tā ua. I wala au pa ia le atua I o tātai tō lua se I tulou. Whamanuia le atua le sunga taitai. Malou au ba. Whamanuia foi le atua I toi sauninga le nei aso toe. Ia manuia lau malanga livi. A lua feiroa I mwhamafu a lofa tele atu iai. Pai o lea wa usau e whai atu mo li mau mo oe. Lo luanga le lei fo I mo au mara whanau. Whaftai tele mo lo wa manoa. Whaftai. E Muamua ona whaatulou le pau o le mana nei. E maise le pa ia o le antua I le nei au fia. Whaatulou ante fo I le whantawhai taulanga. La sunga le taitai ma le au waa. Talo whantu I Elisea whapea fo I Tamā pensione malolo ma le malo. Pea fo ia whaletua. Ia mamalu lau whai ngā ruenga mo mwhai ono tātou. Mo le mawina le nei aso. Tala whantu luana. Ia whapea fo ile no fo alo. Bai ane le sunga le taksimta ngā ruenga. Ia mawa au whaletua. Tala whantu pai e ainga na lua. E le umisa utala. Te le ngona wa vela le whala. Fia tala noa I le talia le antua.
Ia ele masa auni atu I nei mangi angi mwhanto ia man te o I te whangmanu. E na ua wala au le whakasa si o mātou nuu ia o māua. Ia, o le tala mo iu tele o iloa o livi maluana la wai o. Ele e ka le sia me tisi. Te loa vai aso a maua le tala. Ia, na langona ale ma whanawhana. E manatua ia e lau te talo whaiso o le nā taimi. Ia leo o anto le whawhine mo whantau anau Iesu e fia whamalo o lola na tama. E mantu ia le upo Iesu na whai ai. E le mau antu ni mea whanau a te nganta I uli. E tali le whawhine. Le le ie o al uli a sina momoi mea mai lula o ai. Ia naoa lea malele malama ma le pala ai. I le tama mea I le ngā luenga whanto a o I tau a mata. I le lua afes fultas. E whasoloa I le ngā luenga le amutanga e a mata o na fufola le entua le lao ai lea. Ai fufola mai a livi maluana. Wo le au mai ana o se momoi mea. E o whaasau whaia I lea ngā waa le whatau waa. I le lao ai o le tu. O le whangaina fo I la ma le tau muli le ngāruan. Ia ele I titi le sao. O I la ua. Ia sa fofola mai le lao ai o le tua I lewa I tau. E le tau muli mawina livi. Wai o livi maluana I piula la mātou te aonga sai le whakasai ngau tau. O le la numu moi vai vase a o le aonga I korisi maulununga. Patoa mātou toi wheloa I lawa lea ma livi maluana. Au le la numu lona tolu e lea. Le mātou wheloa I ai. E o antoa la o le la I te ama mua. E o mai le so le alawa tu maul whataua. A le platform sa whatantia e livi li ngā luenga whawhaiwhea. O te iloa mantua te lelo na sawe o mai le so. O le au le toi au talatalaina nisi mau mea. E le ngā luenga, le si le fie te maa. O le e ka le sia ma le au whai ngā luenga. I tu umu. Alo o mai le ne fia fitile o saua o se mangiangi. Au te sau ma mafutanga ma livi maluana. I le mātou mafutanga. Ia. Tau mātou ngā lulu e ai o tanganta ese. Ia i le laitu o le tō vine. E lea livi. Ia luana. Ia whapele no whaalo whaafutai tele. Whaafutai lau lua sau. Ia ile ngā luenga ile I wha ai ngāne a tātou mei tua. Ono le tātou ai ngale lena tofi mai a lena tua. Tātou te tausi. Ia langi maina le whainga malanga le tamā I alivi. Ia o se momo I meo au mai a lena tua. Tau ia ina talia ma le nganga whaafutai. E le vai manuia le. Sunga le tausi mta ngā luenga, sinau mea. Ma le amataina le ngā luenga fola. Ia ngā luenga tāla I tua inu. Ia whapea ful tāpena atu. Ia le wala awina. Ia le ausu nei. Manuia te maa le ka le sia whapea le popitonga. Ia manuia fo I lau sunga le taitai. Ia mwhaifi au le lei o le tātou nu. Ia ono Iesu. Amen. Tulo. Hufanga hingai whakatapo os whakahoko ka ata ke whahauki I lea ma Ako. My name is Ako and I am, Uncle is, Livingston is my great uncle. I do not speak Samoan well, so forgive me as I deliver my speech in English.
Uncle Livingston was truly a blessing in our lives. When he came to live with us in New Zealand, it didn't take long for us to see the kind and gentle soul he was. I still remember the very first time I cooked for him. It was a simple meal, just rice porridge. But he received it with such gratitude and warmth, as if I had served him a feast. And that's Uncle for you. Always thankful, always gracious, never asking for much, but giving so much in return. The last memory I have of Uncle was before I left home for school. And it's one I hold close to my heart. As I was about to leave, Uncle prayed for me and blessed me in my studies. In his quiet, sincere way, he made sure I felt supported and covered with love. The last thing he said to me was that he was grateful for everything we have done for him. Whether big or small, he never once complained. He simply lived with joy and contentment. Uncle Livingston was a happy man. He was supportive, encouraging, and always present in the ways that mattered most. I especially remember how he stood by me during my time in pageantry, always cheering me on, proud of every step I took. His love and belief in me never wavered. Uncle showed me nothing but kindness and love. He blessed me in all I did, and I will carry his love with me always. Thank you, Uncle, for your unwavering support, your gentle spirit, and your unconditional love. Love you always, and may you rest in peace under the care and provision of our loving God. Farewell, Uncle, from our family here in Samoa and in New Zealand. Kali Lomu and the family, Seleti Tau Helu Helu and the family, and as well as my siblings, the Gillenbells. Maloa Pito, Tua Ofat. Muamua ole aku whaftai tele, e tai o samina. Whaftai tele, la o tō uku whamarosi. Whala e au, mau e lot tele, man mawhanwhama. Ia lea liku. Ia wha o pēnga inga pēo tō, ia o pēnga whalenganga, alu man manga liku. Tele ni anganga whaola inga. O ngana o tōnga ruenga taulongalonga. Ole fola inga nanga whiunga pa ia. Mo ole aku whaftai tele, no whawhawhenga inga, whapeo tō wharitua. Whapea pa ia, mal mamarsi si ese, wafia potopoto. Whapea pa ia, ia inga na lua. Whaftai tele, i lo o tau wafio mai. O se vai la au nga, o se whamarsi au, o se lui tau, a se whamawhanawhana, a se whaaroti telefon, i le whaletua i aloana, le no whaalu, whapea pa ia inga na lua. Wa utu ai lai mata, o le nei ainga. Te toa i oli e Yesu i o matoloto. Mau e le mawhanawhana o le loto tele, lo o tau wafio mai. Mi ia le ali, whamanu e tele le atua. Ia, ia uko fisilingia, o ia pispisa o kumai. Mole akula whatai tele, i le uso ia pala, whanau mawhanipa. Le anko ia suti, noa, matwhana. Whawhetai, whanau ma levi maluana, le ainga ma. Whawhetai tele. O maua, ia, lo makua lengo ia juaga ni ko whangama le uso ia pala, whangawla le ianga. Wau, mo lo uso alisa, ia o lo ngoa, o mai lei malo whaumuna sa wainaya. O makinga, o Ioana, mai la whuianga mamau ale o whuifaku, a whenga, ka whiko ala sa whaka. Longa whaasinga manga, mo lo uso ai kikire, o malanga mamau mai, ia o alisa. Ia ko mai ki ingalinga whasi ni. Ia. Livi, Luana, Malefanga. E oi ngalo Livi? Ai ea e moli ako ka ele o makoloko, whanga wa ianga. Le whawhetai tele.
La tātou mafutanga. Whawhetai mea uma, I lo au lua a lofa ia matou. E le whangaloinga. Whawhetai se. Te alo taimi, te ia I le luanga luenga. Lua si mai lo maua ainga. Malo tinga. Whawhetai la o lua tu walalo. La ua o lua whamalo au ia te alo taimi. E le whangaloinga. E maua I pele malosu. Ma le mawhana te alo taimi. I la ma upe mafutanga malo singa. Whawhetai mea uma, whawhetai se. Livi, e le ngalo lo walofa ia I matou. E le whangaloinga oi. O au ngaruenga, e mana tua pia. O le fatu, sa e tato, whaasusue wana, whaatupu le tua. Wa e anu, wa tupu tau olola. Kau fui pia le vingi. Whawhetai se le la o lunga ruenga. Mele le umasa o lua anga le ima ian. I le mawhain whangaloinga. E te alu ai mana tua pia oe. Ngalu e ngale leisa e whaiolo tupu maola. Amu ia oe? Wai mapu ati au Yesu. Mai whainga tali ni o langa no mato. Wai whaatali wai na. Mo mato. Whawhetai sere. E le ngalo e luana. Mali whanau. Malo ono sai. Malo whapole pale. Iai pele alofa malanga lei mali file. Mu mali oli o Yesu. Iatu oe mali whanau. Maua pele malo sa tino. Siri malo si paonianga. Fa penga ina pia o taimi uma. Tu lai ai. O fita tau. Toa le lotu. Fa ma fola fa la lei me uma. Ia fa manuia mai san ia telele atu e livi. Manuia la malanga. Fa tali mo ina mo matu Sarah. Pia Sarah. Ko anga fa fia luanga. Ia fa ata luanga taimi uma. O le vai la o siri ngama. Fa manuia telele atu e ko fa longa merkal ko me kainga dia. Ya. E tula ila vai le ava ma le fai tete. Moli le anga mawhawhetai le afiafi. Sunga taitai, mua matua wanoa. O te ilo le au le toi o la vai se tu wo man pailang o lenga a mataina nei sauninga ai le ala tu la ai pen fai lo le uso matua ia le oto si fia uma le maua palasa tu la yatu e ia ile situa fine matua tu o libe ta mafatasi ia ai tina ese ia ila ma ua le tu la yatu I sa tama I moli maula titi ale mama futanga malivi. Peina so si la fiam to fa fonga le telo moli mau. E esele atangata le loto alofa to yosi ainga. E mulia ai o iloa livi. Awa leva na mato mafuta mal faltua ya luana. Ma osi la mato fianga inga isala ilua. Ma mato wo mai mato mafuta fa atasi ifale ula. O ula tau tala sa o ale mea na mato mafuta I mato malivi. O lunga foi I ele ini mau fe ngai fa folinga pepelo. Ile mama fitanga malivi. Ma uam pala. Saman no foa onga ya livi. O te ilo fa na uma tua fa fini o livi ma ona uso. Ai longa wa yesi si wa o yele limo livi mai ana fa na uma ia la tou. Ai o au na matua I fase livi le moli mauluana a o maton lofa o ngai fale ula o ina no wiloa I fa mai le upa tuspa ia fa mai le atua o leo te alofa e sasa ma wa o ina no wiloa e ma fana le alofa o livi ya mato nei nailo nga ke mo ia e tama fa tasi mtina fa tasi o ina no wiloa ile alofa tama le Mela ina watu wa maliu livi. Vila foi le usoi o na o ia le ni Samoa matou fangau. Matou uma le Australia, New Zealand. Ina watu wa maliu le fai au. O ke le kangi.
E o mai ali te mina usau ai. Tau nu men nafi. Ele ilo e o tuangane umale Australia tu o lua male New Zealand o sauna o mai ta ia lea. Ali tala umai o tuangane. Talusia e alu alisa. Talusia e alu alisa. Alu o mai ta ia nga le fia ngai mfifi au. Alo lotonga o te fia au wai le aso livi. Ono se tangata ese le loto alofa. Mai le matu mafutanga I fale ula toa pau alo se kailo ni silitele o fafianga ngal fifi au le ese makiva ia. Mativa ia langa luenga. Au manofa au mampala. Au la iti ya I Joseph ma limau pito o mafa nau ia mpala na tausi. Telo taimi mate nofo ai. O si teine ale o palai tuli e livi male tusi ai ta alafu. Alu iluma le fale oloa le iluma I fale ula. Ia e fai mima kwa I ka alafu awan tau singo ta maiti. E peyo ina o pala lava mea uma. E fai ita livi sen. Tua onga e fai mawa ilinga uluma. Maluanga e peyo pala mea uma pala alu fai ai ta alafu. Tau si ta maiti. O foi lá na gefesia esse inga luana malivi. Langa ile ya seu lunga ali ele misa. A misa yo o se oli ai aman bia foi yo o le lani. O le taimila ma te fa longo taim pala pe wa fa pena luanga malivi. Ele fa pe foi e fai mai livi ai tu foi lua e fa ya la ua ia e mateti lo ya le lo fo le tua. Ya livi maluana na taimi matoma ftanga malia kele amia mambia mambia lei fo sava aima sava bali me fo yo lang mau titilon malbenga livi fa tai fo yai maluana ya mato ya o fo ina o fa manwia ina fo le la tamalo na fa o makto yai o fa ya livi maluana afa na uli pepena fa ino ya sera mai tai matua ya esa faya livi le la yel mai tai lo sera le ngole mai tai le o so matua pe yo se tala tuna ya livi ele ma fainga fa ngaloinga sa fa inta fa ya na tu mai lunga e fa se moli mau ya fa tai ya pala ya o ya fa leo tu fo ima wa mato tuangani ya wa mau ise va noa e o mai fa ise tama tala fo e winga fa fi out na ya lo fa le tua fa manuia mai nei afiafi ia mai se sunga I fafiangainga soafa Yesu amini ia la mele mai spatse vi ele li nei afiafi ia se ma kwai paki a ka ko fia mo oli le li o la sofia fia olivi mai se spatse vi ele tu nei afiafi ia uma ona pena batu fo le uso mtua ya Sarah ia le sunga tai la fainga luenga tofe le tua ma ave ese fo yo tu la tofe le kalesia ia e tua male aba tele mal falo le nei vai mo le fiafita tonu vel fala le telefo se tala ona le uma tele o mau mau e ala isio matu tama ia mo no familia tu isio matu ainga ono te lole po na po le mato anga tau faini mo limau ai fa malulu atu o te tau no mai pe ia o fa o ka denki viva de la sama ko mo ba fo mai ke ise si o folo ko inga le alenga le ia le po o le o se potuna ne fiafi olivi o to ngane on mato tina o le so o to mai tai le Barbara le sa faila na mau e vinga si o mato Tamā o le umisitala wa o manuia lo wingoa o te matua ya Barbara e pawa se me o isa utala e tala lasia ia si o matua Tamā o le soifuanga livi le o te tau fia wa o se tangata e ese le commit I lona wala awina I le tua o se tangata e ese le nau lona loto I le tua e luala ni mea te fia batu le fiafile nei e fa mautu ina ila utala le la fatu la fiafine I si o ankolea e fa malulu o ngai o ke lo ke ngofo ai o ngai o fo ma ia nga pisi ke le kai mo ko uma ye ko fa le ko fa nga malanga nga fle fiafi Olivi
Le mea te fia whaalakalaka mai lumo ke le aru ke le kua. Le mea si mai atu ai. Whai le mato fono le namol maua sitasi o kausonga lea. Whai le fono ma fo mai, specialist. Ile tūlanga lo na ngase. Pawale le upuna uloa ma mautinoa lo loto. Libby, he's a man of God. Libby got a servant heart for the Lord. Pawale le upu Libby whai fo mai. Fast full mon tupu tau sanga o ngalua I kongo le ministry ale kale se metisi. A whai lau whai unga le na. Lau tala la whai atu le mon maul fo tualwana. Tilwana ai mese fo whanau. A whai lau tala le na wa mai. O au. Na whai au le atua. E pule le atua no pola. Le tau tinonga na Libby le o teno fo mai. He is a man, fear of God. E lona loto o le loto I le atua. O le isi tu o la utala le whamaoni la utala o tangata e nau lona loto I lona wala awina. Le aso wa lango mausio matou tinai sa vai. Le aso na piu le tuai. Ki nganga I lo Libby ai longa mau le paa. E le I umana tu lalo le tino mali o lo tina. Ai tu ua Libby sa maunga. O atai a pi o se mea e mo o ilo taloto e muli tai ilo taolanga o se tangata e o la matau ma au na I le atua ia batua si o ankole o suki po I le usole o Libby lunga ko Libby ia pe o moli mau o le ai ngo Libby kele kale sia ia au la menga fa pakpaki o ki sau pa nga kama nga pakpaki amene di ia Yesu alwa kun ma ko sabalinga tau sanga tonu ale na fa o Libby fa maonia alwa kun ma ko solo ma sa fa fu mo ke paki ya Yesu o le mo ke paki ya Yesu ai bala ma si o ankole o Libby I sa fa na pe felisi vor ko kingal ma ke ki nga fia te la ngona lo wa fa ina le bala o si o anko na o lili o tali yai bo kan ya le ma ko wo ai sabale mai fa for fai fe a manuia o mai makamaki na o matu toi fo I falo so ankole so kilo topa ala I uma tu fa finina mlanga mai foi mai usila la yai male la totina la so I fu ke mile pe mele tala si o tama awa ya ngaka ile so awa ne toi fa longo pe ko ke a amu mako ula mele ya le ke ngele o tau I lo o inga whaavai le kalesia me tisi lea o ke whaife awai. O lea na whaavai sa umole mau. Libby, he is a man of God. He is a man, fear of God. O le whaamanu yanga ngā seo anko le kia, e lema whai na ngalo. Ia o langa maule ngā lawo koe Barbara ngere kolosera ngā mua whai, o le mato whai ngā lotu. Ina wala awa tu mau te whai lotu ale fo I mai. A o lana pese la lea ngā pese en makwhai ngā loko muli. Malanga mai lo mali mau ya manga yo ya usu mereka ko pes elele it is well with my soul it is well my soul, There's no doubt that you are with the Lord. Lo fatele mo ele mavai
Suafo Yesu. Amen. Ya, semua Cina. Muamua o fatalo fatu. Il ta yo kaminga. Ya ai mai se foi. Au na le atu o tatu. Ya ngai le yaso. Le aso fia. O le fai au. Ya livi. Ai mai se fatu ya luana. O te sau mai sa vai. Ine nuu leo sale lolonga. Sau vai, tuli mai va ane. Tuai mai ai. Por kalame o le aso o Tamā. O sau tala o te whamatala atu. Tai mina mama futa ai, ma le fai whea. Ai mai sa le whalitua. O leo atu le sa vai. E mamoli atu sinau mea ni ngaluenga. I ta tolu o le matu au loto sale lolonga I sa pulu. O fai atu I lo to lua o se au manu e lia tu bea. Le matu a inga lea. Fai atu ia I Tamā loa. O le fale tua o le a inga o se o tina. Hata I vai. Na te I leo le matu a inga. Na mawhai loa I lea maluana. Ma le fai whi au. O te leo I loa po ia inisi o le a inga o mai na tai vai. O le ingo se o tina. O tu moenga. O longa tina. O ali mau. Whanga malo. Ne ala leo lo tu lai atu le ia fia. E le mawhaina ngalo ia. O le matu maftanga I le aso. O no mai leo le fai whi au. Ma le fai tua. Ai matu maa futa ma le fai whi au lea. Sinau mea ma le fai tua. O te tausi ai ai. O lau whanau lea. O te mi mita. E mi mita lo loto. E iai sa se o lau a inga. O lau alu e whai matau langa o le ngai luenga. Ai o le ala leo lo tula I atu. O sau. E alatu foi le fai whi au. Ma le fai tua. Whai loa atua o le a inga o lo to lua le mea o lo iai nei. Hina ngano mani lia foi sautala o lo fai atu. O le ala a lea. Na mao mai a ia. Ma te fia au ai le asa fia o le fai whi au. O lo le fai whi au e alofa ia te au. Tu ai al fai tua. Wa ana le ai le fai au. E le loa atua. E pe o se tala le fa pupu. Sau singa o mea. Le ngalo ia. E le ngalo le matu maftanga. Pe o le ala le umi se tala. Tau wale mea. Wa mao mai. Mal maloto fia. Ma te fia au vai. I le aso le fai au po le Tamā lea. Wa uma se tala I le umi. O ma ua le amato I sa vali bali wha malulu atu. A te oe tuli wa usu tai au. Luana. Ma te le au ai le aso le wai vai mai. Wa o saua. I ai se taimi. Luana. O lua sila fia le lei. Se tau langa o iai o. E fai ai so fale. Au ane iai so langona ma mau fa pena. O iai se mei o. Fai ai so fale. Wai ma mau le nu o le fai fiau. Te latu e no fuai. Ta fa wai. Ia wa umale. Te tala nei a fiafi se moli mai. Te tau mea. Ia lo fangia o lua ele atua. Whanganganga ia o ele atua wa. Le ngā luenga I o titiuta ma whai wa. Tofi ele atua e te ngalue ai. Sale moa o te alu fai savai. O te sau fai mo fia. Ua iai se mea o te sau mo ono fuai. Ia. Pe o sau tala lea e wha pupu wasu nei taimi. Ia ai o le a o walu. Ma lulu atu ai koi. Malo taimila.
Ia fai au masoe sauninga manguia kere koe fai ia kisa la fai. Ia fai ngā malanga le tina i dine fiafi. Mo ngā sa mo lea ita lo sanga tano nofo fata silene yo lama whaftai atu I lau sunga te tai. Ia mo le awa noa I nea fiafi. Ia e hawa ana whai loa o matu tangata. Ia le wa o matu le moni maua sala whai. Ia o matu la e o mai tutuila. I le nuu muli muli o ngā lue aile tina ia luana. Ia e mai se le sunga le whai au ia livi. Mātula e o mai le nu au le ia le tutui la o nu uli. Ia le sa whai ma nu o le sunga tausim tā ngā ruenga ia livi e mese le tinai aluana. Ia le o whai mātou masui ne ia fiafi ia mātou malanga mai. Ia o pele a ia ko inga le ia le ia nai tene la po ai tua au ia mo le tātou sauninga de nea fiafi ai whaftai o mawana mātou awa noa mātou te whatalo whātu fōi pa ia lau whai ngā ruenga e su mai o whionga I sea ia e mese fōi ia le senga o whai whiau malolo manu malo ia whaftai mo le nea awa noa mātango fie ia ai mātango fie a mo le mau le nea fiafi mātou wawa ai mai mātou whalongolongo mai I se tangata e eire tangata le ia e ngoa ia livi. E pau ale mele mātou te fia maua le nea fiafi tu lou ole palau vale o Tamā whale ngana. E o mātou te moni mai atu le nea fiafi nei. Tasi le tau sanga o le mātou mawhitanga ma livi e leila ngona ale leo livi nu uli. Ai ono le fefe o le sunga le li whai au mātou nu ia nautou si le fia nu uli. Ia au nu uri leo ei nei, ia au nu uri fau leo atu nei, ia wale ko ei ngu uri ngā rea sa, ia a le mauna nea fiafi, sa tele a ia le tasi le tausanga, o le mātou mawhitanga, ia a e peua a toa le fitu tausanga o livi nu uri, e le whaingo fie le mātou whamawaenga mo mātou mātua, le su mai le tina ia luana, ia sa mātou whamawai upenga ta whailangi. Ia ala le VC ma mea uma whapena ia sa tau mawhai. Ina ia mawhai ona mātou whamawai ia malu mātou Tamā. Ia alanganga on mātou tinasa a wai atu I le whamawaenga. Tau sanga mawai na wa sautus tau whinga le kalesia. Ai lau maile mako whaiwhi au fō o livi. Mako whiu e au tiro ka ngaka I ngoi a livi o loko au le kalesia. Ia e mai si whai au. O ka māroanga e umia whape. Se e reise ka ngaka whape ngā ova ai ai am. Ai ngā mako whaalonga re kāla. O whai au le ngai whai lolo mua. Ia ngā mako kau I lolo la ia. Ia o le sungalanga ia livi. Ia lela a aluatu I le mātou tā ngā ruenga. Mōri mau ngā ruenga a livi maluana I nuuli. Le tauta sila mai le iata ia. O mōri mau I ora ngā ruenga a livi maluana I nuuli. Tasi tausanga, tele fatu ma ola sa whaola ina e nei tangata e swafa ia livi. Ia e mese fōi le tina ia luana. E ala leo mātou nau mai ni nia fiafi. Se I mātou o mai I e whai masui fōi. O le mta ngā ruenga, o le autaravou, o le ao ngā susā. Ma le mātou nuu. Ia se whai se mātou mōri mau. Ia le mātou mawhitanga malo mātou Tamā. Ia livi. I le nea fiafi. Ia se talana nea fiafi nei umina wau te roa le vera whala. Ia ai
malolo sai luana tina ia luana ia mese fanau sunga le rifeifeau ia mese foi ao ia mo le tato maftanga o faftai foi never no maua ia mo mato va ai foi ia le to atele le fanau luana ma malivi ia le ima sta matiti le yo atu ni uli sa mato parfia ngai ai foi ia le tasi le tau sanga le sa mato felo ai ia le lo fa male anga le le tua ia lo to tele usom to fa fine ia mai se mato tina ia luana lo moni mai lo fa anga tanga luenga la fio ma pu so li to ma fa lofi ma feta lenga la to fa ia ma upu ia te oele tu o malosi o lo fa mai da nga sa le so atu le so ngal presenio lo fa mai ta to tervo ia au fa ma to masui ia ile ne fiafi ia mori mai se ma to mori mau ia e wale ta ne maftanga male Tamā ia livi ia le a tam fai atu le mato pese ia se so ni mai la sunga le tala au ia se to fa pa le ni fo mato fa mo le na mo le fiaf So
Ia maniera malanga. Tulai ai le tulanga o e le ne fiafi. Sau ninga mamalu mo. Pau le malu ta po o le tua. Tulolo sunga te tai o sau ninga. Tulolo le afio no fuasea. Atofi mamalu mo le kalsim tisi sa mo mo lolo. Tulai am le maulalo. Mu mau tawina le malu nei. Le mamalu o le tua. Au no foi no foa mo mai tau i fasolonga o sau ninga o nea fiafi. Sa tu au te le sau fise mon mau. E no angina so le ngoe lumo le pule la nei. O le ala leo tu lai. O na o le uso nei ua a mi e le tua tu rou le suma tau si le tanga ala. O au le uso matua o Livigisitone. Sa o i tau muli lava i le ngā ruenga liwe moruana. Sa o i iuri ai i la sanga uma ma mai uma. Whai sa tō whaafonga i ni mōle mau o nisi o mata ngā ruenga sa ngā lue. O lau lea tau tinonga ia te ia o tōro no pūlou e malanga ngā ruenga e lea fo i le tū o le tō hine. E ui aina ese whatawhai tau langa. A te tunu whamoe moe le saunanga le whaola e alofa atu le lua tutua o i e peina vo i a oe le atu ai. O manatu le le fiafi e te tau no sau e whaelo atu e uina e se o mafo linga ma le whaife au lea. O ala no uni o le tau whainga si lunga le ngoa le whaife au ma le whaitua. E la ina ma te muia. Ono e tau ati na ina o le langa luna. Maisa le kalesia. No manatu le au ina li tau lau e whamoe moe. Sau no nauna vai. Se ia wha ula ina le ula le manongi o le tua. Ea le tua whinga. Ai le whai ese whenengalo e whai lapa le whenengalo o le tua. O ia e pule tō tasi lo tō se fua mo se ola. O mo whai lo tō tinunga i le uso. Tu lau le tō si mitanga luenga. O le tau lau whamoe moe a te o lua. Ono manatu lea, o e sule o tui mawawe le ngā luenga le ria. O aso te toe o le wola, ma se maalosi mai le tua. E whāwau lea mō alo no whanau, tu rau lau tausi mitanga luenga. Nye iau, lau ngā luenga o umara o tu tō atu i lauso. E le ngalo e uso, tu rau o malu whatala le lei. E le ngalo o lofa i a tau. E le ngalo lo lofa lo ta inga. I alu ia i muia la malanga. Saunia leli se no fanga mo e langi. O te lofa te mo e. O lofa le tua, no falo, ma whanau au whanau. O la au lo lea. O nui le la fiafi, sunga te tai, mai pa ia saunia. O te ole tua sua foi se kuri so amene. Ia, manatu e mai alolmo mau le whiong le disea, le disat. Ia ona so olole ma mātou whanau. Lofo atu fōi le ia tau whaia. Tai tai o le kālesia, ia me se fōi te mā malo lo man malo. Ia ono vela whala, malo whalalo. Muamua ka paiti o le tautianga. Pape loai poe iawa le sua sunga le teitai malona wa. Mai atu le malutawe o Pionga Disea, o le Safainga, ma le Upinga Red. Ia le tala masani le tu te mōli mapu. Ia o sau pesa o tala le anga tu titilu afe le pasi se sau me o stadi. Papupu se tala. Ma whame o le maputanga ma le uso apepe au. A livi. A livi bea ona mali. E au le leile ri.
Toi mua voi le le ai. Al fare la. E picchi le li tenne matua e picchi al tenne mate pe. Ama tu paula ile ai. O te matua e tau sa. Amo va venga le. Ya te matua poi de ma anga ya tu le ma se tangata e tauwhiwhia lona whamoi. O mai tau I le soi whamoi liwi nona mai polisi. O se solo inga ese le pi'i o le makatanga aria o aoi. Tulo li sea iwa sama. Ai tai mi tante vai fa suanga le ori. E se poi le wingo ia poi fi tulo. Ma fana ia ma tanga solo ingane. O tele tenta te ma wa to lai tenta no to mai livi mases are o confinis. Ia po farfi po ai lai muy ngi fi ai o lo tantunga ya livi ye nei vai no te lo ale wa si fai fi au pana lai le fi ai sa o fai fattual sia a tuila na po wa se uso I pana ai au te lo lai le fi ya o lo au fa no foi ali vi maluana I vas ai pe foto a ma se maliu vai vas sa mo vai sei na te svia o la ye bia al wa to pite shifta fa nai fa na fa mai livi e mai uma kusa apa nai tono not e fo ya tu livi maluana wa uma pika shifta kusa apa e pe fa pe ta mai se me ala boli ai va percaya le santo e pale ali vi ma futa mo pita tuina ai wo manatu o ai le ma tanga ma to wa ya malivi ya maleli le sa nge mik ya masiri fo le mo ya le vale le mo ya ko le vi fa ilo na wa na amire ai no tela ma te no for tenyo le ai ale olia ele ya se ele na wona yo tau sailia tu se na ole olia ole tasi tu ina wa tau ne ya sa tau fale to no mika ngasi yo to ya papel ai a foi tau pala le pa ya bade ai fai mai le tala a le fa na o lo tu le mo te no so o vai ko ka ko ma wali ka fa le ko mo le yo mika e wa fai tau le o ti o mika na ma o le o ma te mai ai ke tau I ma le mai livi ma luana sa o pa ya ku ya mika na fai tau e fa na o lo ngai ro mo ele se no kana lo ka mule lo ai fai mai le tala se ri o mika o ia ki ngai ngai fare bela bela ko ai ai fai mai lo ona se so lo le ma le tau atu a fa ina le ele ve fa ya livi io le vinga le o mato no foi mato te fa sua asa o foi ati ia mika ina o vilia tau atu le tulang o ele ni fe asa foi ati fa ia livi poko yoki ai awani vale yoki o le vinga o natana awale loto fa mai mai na bolha na ma o ya no si sei mo molia fa mai mai le vifia ui ana tawa tu le ti nga le ma asa o foi vifia
ina o loa ua tūlanga le lei mai le whale tono livi ua lea ia o te le tali tono le ne teimi wanwe livi o te matua ia o le tali tono ne whaifi au ma losi kwa yo le kako ia ai lea living tulanga i ona mosi na o tātou noho e whai e au tupe e whai e oi tonga whai e mika me ai ia e while le solo noa au ia e whai kong whiki ka whole au maro ia sa uia le usoi tau nā a voi ni toa i tātou noho e wai ka kuke le misa ala faya na to sema ala tali wa aule o ya ma o no fain ma to fain alu sa faya tu la tali wa o Israel salo lo mai mania fain fa to sema lo alu fa to sema me mai Israel le tuai ye fa ma mai ma to ya mata me pito lu mai o pito la libi ai ai ni to o tātou noho o lo se sila le tua ai manu ia tele lau whai ngā malanga mātou noho maluana ma le whanau tāpua ia whaipa o le whanau o e o whai mau sui ngā luenga manu ia sāminga Ya, natu le la fa solo ya mori maula. O sumo to fa fine ya le la amata to ya lina. Ya ona fa solo meile ya ore umi, tai lo minute. Ya lo fa foi o vera fala ya ona lo fa na vera. Ya do. E muono o whatsulo le tai o saminga, mai sara au whaito fi uma e kalesia fi mai ai manurua, male malu, o long whai ona whaatasi mai. Le tai sauninga o si tasi wapele ia te au, whapea si au tina, si o mato a inga. Le au tam whai se moni mau buku, o whai si umi o le sauninga. O leo tong whai atu se mori mau, o ma o mawhtanga ma se utama, o au foi, o le ui o le ai, ma au foi, o lo whainoa ina foi au so mautangani, o le ui wha mamaua. O a le tangata sa wha peona o suru iai, pe a whasi au e o so mautangani, pa peora o sa whai me se utina, o se utama o alu. Awo latore ni vai aso o te mo ya tu ai fa me se melo tina no foi lu le walu tama sa e sulu ya i me te na oi ma se fe oi e le o male polu tu oi oi ho no fo la mo fa pe dad koi foi mai ka li la vai kai lo ko ni vai ni fu mai e ya ala fa ma tsala tu pe ma o ma ftanga ma si o tama ai la vai lo like titi se yo o mai ili time ili lotasi o November goze matonu fatu au wola mau do ai ni la la o ti ola mai ai o ma futa hitama e sili ona tau safia ma ese foi ona winga o ti ola mai foi o se tangata e spoio i al whaingoa mai la vai lo la titi se yo o mai li time ni e so se taimi lava mai le amatanga ma o mawhtanga ma se utama mai tutuila sa ai whamsala mai atia wa e se tulau lava le malu le li
wana o lava le tangata e pu ai le matou ai e umi uma le matou whananga e pu ai lava au e alu lava le mama fitanga ma se o tama whape mai lina o lava ile na ai la e tukui au ta whai te le tukui lunga o whai atu dad o ke pole me siri le ke vai mai o lo ke o la ai ke lo alu ia ai o mi si lava se o tama te le na botaini ma te o ma whai mai e te au lina le aso mawhawha pia whapea o le alifina lo le li se o tina ai alo e Muamua ole e te mana au toi whai sofa le tua o whai atu dan e le ai e umalo le o lau ma ta te umalo lo e te le toi whai au ai whai mai si anu tala si a wai te popole e lo pe mo se whai le tua e lo whai ati o tau o whai atu dan le ai a whapea o le alifina lo le li se o matutina e te umma atu lo ma e muli atu ai lava ai matu nofo mātou o le ni o le mawhelo inga mulumuri lava masi o Tamā ma luna tala e te au ina unga wa silafia ua o le toi whainga luenga ua o whamanga vai mala unga luenga i o le malai waalele na malingi lava ona lo i mata whapea mai lina e se awa ino whai mala unga luenga na ua e silafia o le o mai o le au foi atu malana tala e te au na lava e o so mo tuanga le mea sa tuku si o Tamā na musu lava o tuanga ni mo so mo lo tina e whai ko me te au me o tuku si o Tamā ai se ha wala tau sila fia o lo tangata o te sila fia lo se me o tuku lo Tamā o te no fo lava e fio te tang whai hau e le manongi se ai malingi lava lo i mata o na sili o na close aku mama fitanga malo tama na ilo tina so se mea lava te mana o mia e Muamua lava faso lo tina lo tama to au faso ai le ilo tina te lo taini e te hanga i lava lo tama lo te whainga luenga o le aha lava te mea te mana o te o le tupe o le aha e o se po e mongo mai se o Tamā se lo se lau o se tolu se lau e ati nu lava se o tina mai o le anga le kenge ia oi ma le whainga o mea mai lava se o Tamā toi pipea toi pao lava leo lo fine o te whai ai mea uma toi pao whero lo fine le to toi mai tene uma e malingi lava lo i masa le aso sa o walu ai lo tina ma le aso sa muri whai lea sa au alo e au mele kupe whakau ele kesi e whai a koe lang ko hai la sa tūra sa wale mangiangi ai viri mai se la li mau mi ngau whai a koe awa ke alapu o whapea rasa munumuri lawa na sa o sa nu e hau sa manana ata lawa na ia te hau mai alu sa wai i anu sa e lo moi se tulo o lo pula peo no mata sa unur mata wale mpito e ole hau chao ai ma whalango ina si uleo fe e me tona luta mas tau no atu potu ele se se mato na ele terminalo se mato Tamā ai ilia ele se fai no to dad wa alu lava ele pa ia lava lo tino sa fasi ko sa ko misi ala mo winga ta sa fia wa alu lava se polo misi atia e te whai lo fa poi poma ari nei o si le no foto ta si le so me ma we pena te fa foi tu wa tsai ai se fai lo o le lava le li o ia na te amai o ia foi na te ai sa ia o la pele a mani te le lo mana o so no fo nga mau le langi fa tsai te le mo o no o te tula i nei tūlanga wei o te sau tala fo i mali whaitete Muamua i anu o whaatulo i lau sunga le taitai manu au ba e fwoi le malo le sau whainga malo i Isea Tamā malo lo manu malo le ngatai lele pa ia mō lunga la tofi o le tua
Ia mo le paia mo lunga o tātou poto e mo le mawina. Ia le ase whapitoa o sio mātou tamā nei. Ia nei fesili ane pe fesili fufoi. Ko ailo nei tamai titi o sore tuina ailo tu paia mo lu tō mal. Ia ua ole nei sa mātou mafuta ma siu tamā nei uli. Ua ue le so toto tamā nei. Ua olona tari isa ia tausi mai, kalesia mai sa tapala. Sa ia avela wau tutuila, o mātou ola. Ia ona o mātou lava i tutuila. E pupu lava le mātou mawhitanga, mala tamā nei. Ua te le sea o mo tā ua ilo mōlanga sa tapu e le tamā nei. O le tamā e lotu alofu. Tamā e tau sa awhia o na winga. O siana ata e mādi. Ma e momoli e li whi au i tuku langa i le kalesi. Ma i maue pe alma whai o toi whanonga mai si u. Whaaftei tele si u tamā. Ia ono lo lofa mo lo wanga le leisa e whaia mo lo ni tangata wata wa. Ia, e alui oe mo le manuia, a mātou tāpua i atu mātina, uso mto whawhino, ia mawaso no fuanga mau le langi, ia se mo le mau pupu le le fiafi, ka tai. I le suafa mon malolo tātou li o Yesu Kiriso o te ofolofa mwhātalo whatuai a le sua te tai o sauninga pa ia lau whainga luenga a la tai te whuasea o la tu whatua tina matamara malolo man malo ia e mise lau whainga luenga te tofi o ro i tu vai so se whata whaitau langa i whia ia e mise whaile pa ia man mamano sau nei o wale moli mawina o le aso Muamua ole Livigisitone. Ina nei se sini po airo ni tangata. Wa o Livigisitone. Junior Livigisitone. Ua whaingoa ina o ili tamane i luna swafa. Ai te fia mun mau ma mawhitanga. Tua ia ni futia o sola. I whaafita uli a mese tele o whaingita na sa whea ngai men mā mawhitanga. Ai se mun mau sa ia tuto whatu ina i lo ola. I le ola tuktupua e mei lava au leititi. I le tausanga e luafe maridini. A o mato ngā lulua e manai o mātua i whailo. Sa whea ngai e ilo nei tangata mama i whaingita. Tui a whano leo la. Ai, o le la na pongi mali, tu divai le tu, ai meseri tinani. A tui a ve ese mei a, lo ni tangata mai li mutu e tu ma. Ina ua mawore maalusi. Whainga luenga. Ia. Ua ngalo le lofo le tu. Ai. Paua le tala si o te maana. Te uilo rotu. Whameiro na fisiria te. Livi. Nea e su zao le anofo le tu e te. Nea su zao le anofo le tu e te. I pei e whaata tala fonga, o nai, whaata mititi lava leo langa natai.
ai sau longon nai lo luto ina ua muli au se tamai biulo melon tal luto teli mai au te fefi au te falong no tinga mele mule tu fa tai te o te ma ono ni fa tuanga mesi ti mai ni o matu wai ai mo o i fa se sa ai ma mai eu ia e tele mo ma wina tasi o tamu fai ale vi inga fo i le tu o te malo ia e mau liang unu e sa tamu fai ale luto e sufi ni manatu mani lamon awa o ise te mapeli ia sa tu si ese tasi o solo mo ese te ma e fa pe o pun ni so alo fanga mo e li te mapeli e pe ia e ma dia iu au tu ongi le mtapu ona sa idi le mtafa e to manga ye o mafutia talo fa vitu ya i fa au po le matui mo le tima mo pali tu o le tu sa i longona mamanatu ina o fa salad pa mo solo le foduti le leo na fai motu ola na e tuto le fatu o le lofa na e sa afi ma sufi le manongi o le tō whalo luto o le tua o manuia a wā lava se inganga tō ina ia utu mo lia ai le ngā lala whale ama ua ola i papa u whaiva alo whidimu ai peitai ua tō le pule o le tua ia te oe lo pele e pei ona mālia ia upu o le pule e pei o le tia e lele e le ai lava se tasi na te seu o le tā e anga tonu e le mawhai o na toe mai ma le mua e le fotia tā lufa ua tau vale le bua na tau tungia ma ua tau aso le naunata e ua tawhia mapu lava i le api o raufanga ai tā lufa ua se i le futi ma ua wha ia le poutu na taula iai wha moe moe ua suri panga lau tia ina ua whaile fina ngano le atu e uilea i le tele uang pe tai e le maa ngano i lava le sama e mana tua i loto le mawaenga nei vai mutia o le au fatu lau titi o le au sui lau ula o titiu o useye manuia lau malanga se te mapele o le a whauina nei mo le mau se tasi fo eo siva sau nia le fionga ya seu e mese se o ai ngau mau awa ni vale lofa mo ele te mapeli mai patina ele se o awa ia fatalo fatu le sunga fa fe ngai ngam lo to fatu tina matsuo Tamā i o tatu whanau ia nefsilane o mātou nei o le ausiva o le ingo au manga dance group i o mātou nei o se tasi o le siwei a inga i tu nei o le sunga lewa o ia liu le taimile le i ulfale i tonu ki o lisi o biula le mātou tala tele a le a whaeloa tu maoi fia atu mātou siva sa saungia atu mo Tamā e aliu mawia tele rung malanga Tamā whaftai loa ngā lema loa lo whaia mātou au siva so se taimi whai mātou so ngā tupe e po mātou whawhia i le taitai a misi le se le ni mai le fio le sunga whawhia ngai ngai aliu
God is good all the time. Tai lava nuelo malang. Tai. C'est vrai, Ia. O leo o mo na papai pule o tau tianga. O mo tana i manua. E alai pa ia ma sa ma fai ngā o ne yasu. Sua lau sunga tai tai o saundinga pa ia lau fai ngā ruenga. Ai masere no fo asea. Ro tātou fai saundinga whātasi.
Paia la silasi lo e papa au awa le malu tapua ia le tua. E a mata sau moli mau e ala ile Tamā lo ini. I se au tu mai le aso na aluai. I le masino kuso aso sifuru malifitu. Na tuua e Tamā mafutanga. E whapela au tu. Au tu lava leo le asa lava lea. O le asa e lua. Tua na ila asa Tamā. Whapela le whaitau le au tu. E tuta inu mau le tangata whatua tua. E tuta inu mau le tangata whatua tua. Ua mo mai se tuse whaawai elo muli mau. Mai lawa ile tuse la apostolo Paulo. Nom tāu pusunga tasi alfoi Muamua o te whaitau ina. O le whaatua tua, o le whaalango lea I mea ua whaamoe moe iai. O le mautinoa lea o mea e lewa aia. Ile amataina o le maa o la tau mwhai te tono piula. Sa lu I tau ina I Muamua ole Tamā. Ile ola whaatua tua. E o mai lava ina ua matan maa senga whai waso I piula. Ia. Sa whamailan tala ia I Muamua masi o tōrua. Sa uni o mai. Mai nao e whailua tau sanga whai. Ia lua I loa. Sa uni e te rua whiloa. Ma whaafitau. Sa uni e te rua whiloa. Ma whainga tā, ma tia ngā. Aua nei rua maa salo I. Te rua whitai ia e ma whaafitau. Peitai no alu mātou malanga o le field work I tutuila. Toi fo I mai on mātou ole masi o tō rua masi o whanau e asiasi nei au mātua. Toi whai fo ilan tala lea. Sa uni e te rua whaafeiloa I whaafitau. I o rua mawhana whana, mō rua ta pena mamau I e. O le aunga mal whaamoe nā ole. O le tusi o leana u whaitau ina. O le wha losi le apostolo Paulo. Ia whaatua tua. O no e vaia lea I mea e te le vaia mo mua e. O winga I le Tamā o te fia whaamatala tala o te Tamā e tumu I le ola whaatua tua. O le Tamā e ia na le mea lofa le ri. E na te whaeloa mai I mātou mea o le atutu. A le ioko I e. O le ana leo leo vato se manatu. Tamā e tumu whaatua tua. Leo na ia whea ngai mau na mai. Ai le I longan ti ngā ina. E nofo lava ma whaanoa noa wale toe maua se mafutana. Se mafutanga mawhanawhana ma le Tamā. E o mai lava ina wati ngā inga le Tamā. Ua tumu I mātou le mawhanawhana. O lona whaatua tua, na ia whaamawhanawhana I mātou. E alu Tamā, ua mawhatua tonga le mātou ai. Ona le whaatua tua, ua ia tutou, Iai mātou, masio mātou tina. E leo se tangi la, o se whanau noa. O le tangi wa misi le mawhitanga. E leo se tangi o na uaru Tamā. A winga ia le tau tala I Paulo tonu lea tusio e peu. Au mai le mawhanawhana I o tātua mama. E tali malu ai. Le tu ua
e Tamā o le mafutanga. Whaftai nei o a inga. Pa ia inga ngalua. Whaftai la auto tausi. Ta te mimita pe au tū sau noa. I winga, matu, maanga, whaalio o Tamā. E whapena la vanga o Tamā, e mai taua lama te tunu mātou a inga. E mai lava I le teimi au mātou mafuta me le mātou tupu ai. E mori mau ana ngaluenga. Mātou tele o la whalolo. O le māteki le tai pia. E whai mo sio mātou a inga temi o I te whamanga. Paua le mea na tua I le mātou a inga. Mai le uti o le seleni. E le whaatafa I Tamā. Na yanga lue puno wa ai te mātou te lewa ai o u se seleni e tas. Uma o na whaatau le talo. Momoli sio mātou tina. O ia e whea ngai ma le whaasoa. Nei se seleni na te ua. Se Tamā e sili o nā alofa. O le alofa leo le tangi. Misil mafutanga. Ai le ise me mawhaia. O le aso mātou nau. E pule le atua. Whina ngalo. Whai tō tasi o le atua. Le ise si mātou te tu ai, tu ua ia. O le mai o le Tamā. O le taimi a le atua. O le ala foi leo le whamālosi ni a fiafi. E le au tū, whetau I tonu ma le asā nālu iei. E tuta I nu mau le tangata whatotua. Ono Yesu. Amen. Ia, whawtai mo le anoa. Ia, mō mon whatulo atu le sunga taitai whapea ia le pa ia wasau le nea fiafi. Ia wao nei lon wha mai lalo lona lima mai lunga. Ia ma wao wao pangfusu le lido tauta mai I. Ola na la sipanga fo ia le ialo. Wa umina wa ma wa talalasi le matangofi o lo Aso Tamā. Pita e o lo molimau mo le tamafutanga. Le tamafutanga. E se lo ula pelo kamafukanga. Tiri lota. Au fasau niuni su enga o le skusi I kolisi. Taimi umalawa e alu ese mato vene ngā wālu manga si tulo. E pese mai lawa le Tamā. Ola na olanga whenita sa ola mai ai. Ia o ke lo le ale kamwhai e lui mato loto ia awane I anguta, awane I ola whalolo. O mga vele aku makole ngā pukalo whamai ke lo o isio wa whing. Mātitiwa o mātu o isawa. Na whai e lau hao. Alo winga lo tala pelo mamafutanga. Leo te mtua mai. Tala fulu na yuna uso mantua whawhini. Le ise mea na tino na pāia.
e le inofo fu in makiti sa lalo e whaatau sutalo su ilang pili aho. Whamana tuina matos whanau, tere lava o a inga, e whamana tu li kike malmuringa, ai atau susu atu i le taimi o le as whanau. Tamā o e mantua fo i o nei lo was whanau. Wile angal to tele, whapea mai lantana. Oi, o nei lo was whanau. Ka ku ia whamulmulu. Kalala ai kuar ka kumamau. Ka hoi subes ka whai sa amboi koko i whai mapingi o lo was whanau. Uro malo uro. Ele ya ila ele usking ya pia ele usking palang ele king sava. O taimi whai ngā tāra mutu mawhtanga, ai maisiol ma mawhtanga taimi o whai ngā taulanga. Wa alua ia onga o manuia tau whainga o whai ngā rengi. A tutulu lata loi ta alonga o tāmpura taulanga. O taimi e whai ngā kā i anga kare la ke whongu. E te tangi no telefoni o ai atu telefoni lo te mamlo tina pei o le te ui le ala se o li tau talinga o telefoni. E o fo i le alo le whale pe amana. Ai le i maua sa i linga na aso. Koe ka kangi a telefoni. O le iloa po le ale tala e whai. O te o atu le whale. Wana ole umo e le pātua pe ai loa le Tamā ua iei fōlinga e le manuia sa i linga o nāsu. Kausiri ke isi ala le whatuatua o le tinai. E pese pe alawa whamai. E o atu lava i le aso. Ua mahua le mea e whai e le taulanga. Au mai lava i le ali i taulanga. Talo whai Tamā. Lo loto tele i taulanga mo le ali. Tele i mawhawhau e se mea te nofo ai. Na whamua lawa e te oe taulanga mo le ali. E le i whamua se mea e malu ai mo oi. Tele o tāleni Tamā. Misi ma se tāleni o tāleni nau ia tea. Pau tāleni lo te roa. O loto au le. Ai, sinka mai whasi vai lai ngai o pese leo ke roanga o apiko siringa leanga o leo. Ai lau ka moi pese ako. E fia whau se whalelele mo e. Talo whale ai o se kamu tau toto e. Pauanga. La whaina whale mai ai. Fiusilo matua e whinau atu ole la vaska mo suki. Ai whinau la vastoi ina e su se malu mo matua. Lala lea whaftaita ma ia manuia lau malanga. Fia lavo e tutu mai whalongo mai e. O e kongua wa au le e. Ele o lumkua le whaftaita. Tailo sunga le tai mo le noa sunga le fasia na fainga duenga malolong sa te longona mo vela fala ya aya umi fo sala na umi yo olon tolu mai lunga ya lona tele lo pelo fia mai la ya ola mo ma o tele a mul mau whanongolongo i le awhiawhi nei, pole nei, tūla, o le lei mo le li lea. Ei ma se mea leanga ai. A le lau kanga ka o kia o kou mea leanga i li lea. Ke le i o ngā mea leanga ia kia. E sola,
Muamua nga. Ua e sola. Ele umala e kalafu ia oe. Ia oi se mea. E mali e ia lele. Mai matama fatanga mai vai masi. Kei me ole malosi ole ula. Tulo walo mutu malafi. Ano sa tapoinga. E fala ole ilumole. Umatau ole wala almoi. Na itai le falsa. Kei lo poko e si vai nga. Ala te ba ai fala olwana. Ai au mana tu e su ema. Masios. Ni nei ngali e tapa. Tulo. E pese me va api kai kapa ka lo ku fa. Ku lo livi mali. Ato foi umu tumu ya tingfang. Toi le liu lo la. Sa so fingi ke ala va ku me lu mo fa ka muska kapa. O kalau ma. Oh kalau ma. Soal bani la elo mo fia so ema so pasio. O ka kangi ku la ka aku king fang ma mo se ku angi. La kiki leo kala go. Pos king ma ku foi leo lima. Ke lo ka vai eu o kapungi la no fa lo lo. Nga foi. Yo foi lo ma ku. O winga ia tu ina ele ngano. E koe whafo ia ka ika ilanga pula. E si winga tu inga ele ngano i tia. O ka skui inga inga sa wā. A on fasi au Olivier. Tu lo walo mutuma le afi. E ulo e vero whafo. Pao no totala tisi si oso matua lia. Fa fia yang olele fa fo malfalele vai pas. A rosi kilo ko kala kiki si oso mako. Mako o fa ilolo. Ka ulo ka so kamaya. Ol mealia. Ya tula fono le malo se tula fono e tutuila. Ol wako la yemro maka le liuli la lo maka. Malo ma fa ile asa fa ino le mea. Au wala me fa ya onga tsia sa. Ola ni me vola ngai lo maka. Yo tsali fi mali ya to ala e fa ya onga me boni antu. Seng ma fusu fu mala kamala yo fat. Tai lo o pula on e fa ya onga o pula on. Mali lo mana lo ma fa. E se me fa pe la to. Dai bona vili ele sunga pula onga ia le matou fale ma famsino lo Tamā ai o tangi langa e o le fasi o Tamā le o le lei ai o la na po le o manuia mafu angalo tangi nas o tele ya mana hi ale fasilo Tamā langa o masangi ai o maso ai o malo ai o ai masangi ke le ma ko uma hinge ko fiku amu ia lina ia o ia la wali o livima ma vai va se pe o ma ko masela ma como fefial eu por cu ia leria ia so ia wanga o le lofa le na fasi o lo fifi ia le lofa le wo matou ai fe la emna ia matou fanau me ale le fai o ma fa la street ia tupo ia matou fanau awani yo la fanau lonis Tamā Ola tala e tia. Po o fea lava ma fea te whenuai.
Salamau lima. Ele mau ala male tali ola la silina ese a. E o to no forma ma fo le sia so ai o fa lo ngata. Ai o fa tinga o lu ya te u lu matina. Pia o te poli. La matuta si ama. A le toe au lia se a sa o pelaue. Wa walang kingi a pelaue. Kele o kai me kele o kai o sai. E kai a o pea vai me wo fai da au li kai o sa. Am sia oe. Am sia oe Tamā. Paule talo le tua e mau aso no fuma no fuanga mau le langi. Ele ngalo winga lo fa ele ngalo winga tau sa fia. O mo le mau wina ne aso. To tele o tanga tse sia oe. Sa wina an. Ia mania lo malanga. Ma to tele fatele lava ma se fa na ye tse oe. Ia me se kamalo fale aliri le fakan mi fat. Ma biano mana Tamā after mo lo no. Elongo atu lo aiga e mata uti alumana se ino o ona o ele ala o Yesu e o le fa o la taga le suafa mun malo lo tatu wali o Yesu Keriso o te whaatalo whatua i lo sunga taitai o sauninga o lo sunga fo o la autistusile whasinoti whaatalo whatu fo i o tō wawhionga i nufo asea mo tō whalitua malu mapaia au whainga o wenga tofi o lea tua ma le au fia o potu potu a wale moli mawina o i ngā luenga le lei i le holo le nei tō ina mani sāwhi a whinga fōi au tato mafuta he o le mato umo le mau nei afi afi i e peon tō wā ai mai o sia u ai o sia mato a inga nei e tō whāsio sia ma whanau ole apole ole au mai mai to tas ia ole i si o tani le titile ia mal fa na matua le sa watu nei ia to lima si o fine matua le te mal le fine tau ia tele lava ia tala e fa da tau le neto ina ale ale toi fai lava stala tele o leo tele una sila fia a fa longo longo pa ia o ma malo tatu sau ninga nefia sa afia finga ile leo neto ina oa ina nei tau mate po ai lo ingoa lo ingoa talavou William Livigisitone au Paese Peseta ai sa fasua faina au ele ai ngolo Tamā ele suafa tu mon vau ol mato maftanga matamane tele lava mesa misiatia tele lava mesa misiatia ole tala lo mato Tamā o mato feola ifo ma si o mato tinama ma sunga fa fe ngai fa pe fo ia
Dia o ma ia to fafin. O le tangata le lei atu lava le tasi tausanga e tau le lufu tas. O le tangata ngai whamanatu na lufu tas. Ia matou no nofu ale mali matou langa atua. Saule sunga o whawhenga inga pi o sunga o whawhenga ina i o ilunga lufu tas ia le o whamatu ina o le lufu tas o sunga o whawhenga inga. Ia whape nā mai lava i le whasolonga mai leo matou. Ai o mai loro ne tangata. Sa o whaamao ni ama o tausi le poloa inga malwhenga inga sa whai e matna i o matou. Ai te wo fetawi mo le ngaluenga le tawhangamana. A toa lo lufu tasi a toa le 5 o sio Tamā. O le pisa le lo matua le sa matarfia inga. O sto ina foi, o le pisa foi sto ina, por me fa manatu no 5 pele ai wale pisa, wale pevesi la vai. Ile tapena ino le malu i le nu foi sa tau sinu wai. Ia o watu toina, e ali toina. E pe fa manatu fa tasita lau 5 ma lu futas. E fa matoina. O wote sau ia tia. O leo ki foi fa kali pe muru ma se kala le pule. Pe fainga ka gaswanga o pele ai. O fa pela iso. O fa pe o e sifile ide. Ai o le sifile lom tu. Ia lua il mato maftanga ma sio Tamā. O tu o elo tu mafau e sifi lo mo tu ele sifi to ina. Ia o maftanga. E te lo taimie. Pe e fa uso fa no maftanga ma sio Tamā. Te tulo ona pa ia fa o fa alu pe ina yo ia. Te lo taimia ina watu le ila ufa unga ile a unga i tutu ina. Se longa wa utata mua lava sa whaatanga to ina ona whaisa uteni mai vaenga umai wa telo vaenga ia a tau whai atu ni wol vaenga ia mo whaalava le fuspa o to ina wa na wa ufa an matwhanau mai tama umai e se ar whaingoha o pei whaingoha o whaingoha le si o na fini e wha peli telo taimi e to mumu lava vaenga ia e fasio lato ai ele kai ho li mor ko inga kia o pe mer ko inga ia la ngale de ia si watali ai na ele taimi sa o lo li mo la tali fa pele to ina le sungale ya Livigisitone o ina lona pe na fa sanga mai mau le keli la to ina ia tia ia o ina fa to o hele limo sio Tamā ia tia i o mo toi fai lolo ia wo ta ai so fus pa o sei tulo ai ula sio tina manga ia lo pe akala ko ngalo ku o ina sa ilo ele ai a fa ta alo meto ina fa ta alo ai o na serious mai to ingale e fasi atait ai lo se fasi le alofa o le fasi alofa ina i fa pena ina matou manuia a leo matou manuia lau fasi sio Tamā te leiloa pe iloa ita i sesi o te leiloa pe loa whauu te lo taimi o siau to ina le matou mafta e malosi ala talanoa malosi o le talanoa anga o hao lava makua le mawhaka umakungi e tangata e so le loto vai to ino ona malolosi me ona upu i luma ia i matou o tu atu vai no loto ona e alofa o se Tamā sili le alofa se Tamā e le taitai alu se tangata e ngao na lima se tulo hao matou i tutuila sa fai le matou maumanga o lo no sile fia telo i tatou o se Tamā ngalue
a whaile matu maumanga a matu wolungo i le aso tuunai e whawhaia atu fo ia e pe o le whainga o matawhale o lau lotu la whainga whanga o ako e whaisko inga mako maila ia tufu atu le i te hatu lau lotu o lana upu ala ia te mātou ia o tō wa lofo atu le tutua oi a o matou iai fo i tutuina wana o lava tangata sa o ina to ina nei e whaiva leo o whaangota o taia uma e mate tā officer vali mea le si nuku o le tu malo e tau mai i matou ainga ai le tai o na aito ina le se o sana whaiva e mate e hae lo le maa whaiva wala au mai sau se o kari sau e waku i aia e o na tufu atu lala i ei i tangato le nuku pe o le mea nā e misia e almafutanga ma si o tama ona o mea fo isa ia o ina mai a tia ina ia whapena ina mulimuli tai ai e le nei o langa si o tama e le iai le osu fia fia o le sile mea sa misi si o tama ala nguna e alfa anua noa le le vai o na fōringa whapea fōja tina i maasu fia fia. Whailau mawainga o te lei ai. Sa o sosuhan hilo uso au alta mwhaingo se whale te mapu i ai. O toi fōi i Australia mo whaama mwe o te toi sau au maisi au whana. Sa o misi fōi wa e sola o te lei ai. Ai pangale e le se se fai lotu wana o le atua mo lona finagalo fai totas o ia sa foa i le tangata o ia fo'i na te toe ese te le atala na ia uso mai o tō whawhine pe au fai atu hau tangata au le lei ana matu whanaunga ai fai mai alanga te mea uli whauki ioi o le mea uli a ia so o tina al au lei e so o toina a hoa wharitangata sa muamua tarsanga mai si o Tamā o te agri pe whainga o alu i piura e le i whātaunu ina mana o ngā si o Tamā talu hai o na o mā ua ma si o tua whine matua le saini usi sa manga lua i le taimi lea a o mā ngal dua whaatasi e malsunga le whaafenga ngalo fiso leo leo. E na ua whaamutaina i ngal wenga le sunga le whaafenga na sau whaapea tui. Sau lua osi usu. Sau e ke halua le so so o ngal wenga o Tamātua. Ai tu i e whi ngalo tu ina ora la au tamwhai e tu whai ngal wenga. Ma si o tu whine. E tau si le wa o ma whaapea o Tamātua. I e peo le ala na sa le ma fai ei na whaatanu ina mana o ngatoi o te auri piu ai o te mita lava ranga o Muamua ole unga pula ai muli lau ngāri ia e anga o whaila unga whaamauni mai ta whamanu i te whanga sa tarsanga meto ina a wele alu lalai piu e saulo te alu e te whaila e te su e inga whaila unga ia le ala le sa o walo loma sue vai lava ma valea a sa tamawhai lava se tamawhai ngatai ai tele lava ni upu i fia whai le mawhtanga ma Tamā ai te tonu fo o vele whala umi fo le aso to ina nei ai li whamuta indal matou matou muli mauma si au whana. O la tali ila to ina sa tausi mea ona i titi. Fo a vavai ese atu nei ia ina ua o walu i Australia. Ma au watu luna tali ila. Se itu hatu e lewa no se itan whai sonda muli maupu upu le la mawhtanga fo i mansion Tamā. Tana wa mula wano, ia masalo te lei loha nei ni tangata wa pe foi leo nei ia
Muamua ole grandson ale Aso Tamā nei ia Livigisitone ia lo'ongo likati Livigisitone o le usu nei mo ia me Livigisitone whainga me Livigisitone ai o le amata sopu lima e tausanga e lua fe lua sumarto masina o ke topo o le masina le na sa walu e Australia ai o le aso o te alu o le tala le to ino fe mai a te mi ni whama vai ina alu i oe mare manu i o ina alu i oe mare manu i o o te leilo foi o nana lasi whātua whāwhoi le nā misi dad e liang prana foi e sau yo inga e ar mungia kele no malanga dad ia ala fai o tsu matu muli mau matu pese pupule ia mamule to ia lo fa anga sio matu tama e li ngalo yo matu nganga ia tama ia manu ia tele lo malanga tau ina mo so no fonga mau lungolang fa tsali mai matu ia a o tau wasale malanga fetai ia i mai o leanga sa ili o se file mu e a inga ua mautu ua o ilo nei o e tama arue i le au malepo i te manuia te le aso taiwi e langonai o le vai vai ma le tinga te le i whaavai vai le alofai nau tāngau ia manuia whawhetai le atua i se tamau a sili mai malu e puna wai whainu mawhawhana ma te tausia o e a maloloina te awhia whia o e whawhtai lawa lau sunga taitai sau ninga ia i manuia tatua whia Hei, mili, mai tatou tapo ainga nei aso. Mili, patsia, hei, hei. Ia, whātalo whātu tai o sauninga, a pēr nufo a sea, Presteni o le auso. Ia, ia lasi o tatou tapo ainga nei afi. Ia, oa, ia ngā lua sele, whasolonga ngā, le whai au ia mātou, sa tauna a maka mai lunga le. Matua ana i le wi. Ua le lava i las matua wanoa lo o te metina ia mātou e whapupua matua wanoa. Ai pupua lau moli mau. Ma mawhitanga matama. Oa ua le matua i teini al whanau al toi ina. Oa ufu o te whaingoa inga lo tangata. O le taulia lea al matua inga. O le winga o lau tanga. Umarola wa o mai leoni. Whau. Leae i ia sio anku. Ia po lea li o a inga fo i le. Whanaua whaalangi ma au. Le whionga ia sawaina ia. O si tamana lea sa tu o te alu te a onga i le BYU. Ina wa o whau mai leoni. Ai peita. Mamalanga matama i New Zealand. Whai maa visa Amerika ta isi futau sanga.
Tu e alu ia e momoli au te a onga. I biwa i uma unufu ai stamo tu yala si. Tu laulo no suafa. Ai o atu i New Zealand. O mana whai maa visa tai swu tausanga. Whai mele musu toi ina e tia. Malio se wafi. No foi te whaola i titia tu New Zealand. Au lela ualu i Samoa na e lato ai loa leo. Ai pelo toi ina e tia. Umana alu toi ina talanoa i le alpo si atina. Tu uai au ina. Ona i le imana ai whatau nuu le mea sama o mai e po le whamoi moi fo. Malo Bale mana tō ini. Polo na wha moi. O te whisosoan. I langa duenga. Tau nu umani tō ina i sāmi. Vili atu whai mailana whakto e senga i tia. Se wa fimpe malielo lotu no foi New Zealand venga luenga ma o eso soani me manga luenga lotina o tangi lo te le tangi la wa o fiawi Hawaii le ai wo tangi toa wale ese toa le mau mātua se fulfitu o sausanga whaia pia malui i loo o langa le mamawhitanga mai Tamā so se mea lawa e pile toa ilu Tamā i tea a le whaatau nuina o te le fiafia o te tama whaia la pole a lava le motiva ma lau vai ele i umala ua au na ngata ele high school la ua au e whaia lau tala i nei o mātua i fo amu ia la whana amu ia la tau o le universite la toa o onga ale upo lo Tamā i tea se oafi e ese lo walau lea lau adu te o ilu ulutu. Oa o tau lea le adivi. Whai au. Malima tamu tau si o Tamā. I mea langa luina. Fisosoa ni mai. Oa langa luina. Oa au. O te le tale nea ni matoa inga. Ai eili mea o te so o te ina nea. Oa o te le loa mai. Se longa mai masani le mai e se Tamā o le fulu. Ai te le fulu so fo. O te whawhtai au i le Tamā. Te leo taimi. O te fia e te alu le gym. O te si me mafa. A wili atu foi lalo Tamā i te leo po. O lau te le gym. Whapea me le upo Tamā te au. Se kuia lo si me mafa. Pai ngala e maso so mai ka malo mai ki wole mo so kolo. Fa ko upu le Tamā. E te le lo me ale ki si ai. Ki si ele lo pe au nga o maso si ai o pe ko inga. Ia le ala ma e lo si o Tamā. Fa ma vai mala unga luinga o i folo i New Zealand. Ele lo ala fa ma vai. O ina na tal tonu ia i Tamā i o maso. Le mwhaina sa wali mato mai nei mato te tuila wa umale singa mai Muamua o sole mai o si o Tamā le mwhaina sa wali le whale li ta o si tulo o inana tali tonu ero tina i o maso si ito atasi ato e ina i whale li ta o mana whanofua ma si o Tamā i New Zealand e no malanga mai le tina i wha unga le sunga fefe au ia vevasi te leo taimi i sile tina pele o si o matu tina e Tamā o matu Tamā foi his love for our mother is very loud
Ele pe matina e sea fa ilo se alo for matina matama. Fai so ala tala le matutina. Me tele pe o dad fa mai dad e lo fa ya oi fa ali lo fa ya oi o foi timi ona la uma. E fa mai ai oi. Au I le taimina fa tautulia le tama I lo mai. Oi na na o ilo ai. Ya lo fa tina lo tama. Tinga le mai. Lo tina e mai. Tele o poi na tele malulu. Tinga le lava. Ele malulu se o tina. Mam. Faafetai lo fasio matutuma. Alu fo il streina. Sa tau si fo ila tamatene. Au mai ala tamatene ono lo nau. E vili atu treina. O lai mo se tupe te whainga luenga. Au ala la luenga. Whaano lolo nata. Ua alu le treina. Nei tau nu ule me tasina o mana o. Tau nu ule tele o miti sa o na o ai mo ia. Mea sa whaia e mise na i o uso mai o tu ma o tu ngani. Tau tā vale o whanua. Mea whaina ngaringa o malingi o loi mata. Ina ua whaile muli maua le uso Yasera. Se whale. No shit. Tēnō whanufo ai tau sirona. E o mawhauwhau. Se me mapu ai. Pe a whai balono. Tālofa. Hei umonea. Lelei mo oe Tamā. Tele mano no ai. Lau tau singa ia te mātou le whanau. Tau si mātou ilo matiwa. Ru le whalongo ti ngā. Whaapupu atu I se moli manu nea fiafi. Dad. Of time of young. Of time for him. Lots of feel needs a lot. If it's so sunny, I will go in that room. Of time, all of fellow Matutsina. Ilau Fana. Ele maluai. E manu e tele la mala. Ya, lela fayatun mori maua alfana walivi mashat pala ya wole lela fa ala ku ngai TV e pupu lava yang fa mai atu leo tatu fa moi Allah Hello ya amasuyo le uso marfana eu falo fam fatalo fatu pa ia sauninga wa au fiele nei tu la suala sunga teta e sauninga ane ngata ilia pa ia au whenga ruenga sofia lea tua ane ngata ilia sa mo poto ia oa usu nema
O lo ua ngavale o lo i etu mai taile o Emma, o tamatau, mai luanga, o Grace, o Ina, o Kone, o Mepa, ia mapapa, a Elisa, ia makamaruana leo Ioani. Ia, o mātou wale whanau tau sia tui ina ia, so rao maso mafusa i sa tapuala. Tai o sauninga ia no whaasia ia mani mamalu mani pa ia o whanga poto e moni mawina le aso whiwhio le Tamā ia Livi ia o mātou ne tutula i atu ia manisi e talanoa mai lunga le au pinga te whainai mātou i o whanau tausia le Tamā ia Livi mai sa tapuala ia o mātou umane tutula i atu masi vaenga le New Zealand ia te le se teimi na mātou mafutai ma le sunga whaafeanga inga fōi ma le tinanga luenga e mai se le na whaalo ila mātou mafutanga ma le Tamā ia Livi ia te le mano noa i fōi ni whaafita uli ia o ni mea le lei na tutupu ai ia o au le tau tala atu ua whaisina umi pe whae e tau sanga matau mafuta ma le Tamā ia Livi ia o au la le sifi na wai taimi matau mafutanga ma alo le whawhianga inga ia e whai whaatasi a matau ma ia o au ia manai teine ia iau tua ia manai teine ia i whafue e le Tamā ia Livi e le whaapito lona ba ai po ai po lona alo po mātou e tausi whaatasi mātou o a mea ai e mawai lo la maoto mauti a ai umai o le alo lua o lea o le se me ai a wheto ina ai ia se i taratara si le tamai mafutanga na mafuta i fo i ma le Tamā ia e mai se fo i le tinanga luenga o vaenga i tua ia o a me leanga uma e whaatasi e mai se ala Sarah o Sarah ala matou bes nei na vai tau o a matou me leanga uma e whai na vai tai me matou mafutai ma le Tamā ia Livi ia o a wea mua matou whawhita out e i pōn matou o le pinko matou sola le pinko matou fo i atu ia la sila fia le vaenga lea le mena tupu nā pō e isi pō te sola o ta whao whakalapu o tolo mai wa lewa le pō a o le pea le pō ia e sena ta lai wha malama nei tua so puna tu son loa le Tamā ia Livi me tu aso sala wha mantunga ta te lotu mai e tari la wha mantunga ia sa Muamua tai mila nai muso tue ina ma moli e toi sina fe au tau e tau on whaatino ia o le aua ma liu le Tamā ia Livi e mana o a Livi te ari piulo te re lopala na fuanga no fai le si aso na matala noa i Tamā ai longa i fe tau ilo walu nau e wa ai me lo tūranga le iai wa vea o ma se tasio tau bowo le tu ma loa ana wha ia a le mafutanga ma le Tamā le ei ma se lape na o me le lei fautuanga le lei uma to a te le mātou na nofo i le a whai whea ia peita ia wa whai langi fō launga ia wa misia oi le vaai misia foi oi le whaalomo i le te le mane ana no ai o au whaasoa ia ai mai se foi o loa lofa whaasoa ia te i mātou ia mātou te alo lofa te le mo oe ia ai mai se foi le tina ua tu ua man whanau ia mātou te whaamanu ia te lau malanga ia maua sou
no fuanga mau i le lani, no whaatari mai mo i tātou uma. Ia, au le usuina la mātou pese, whai ua ila mātou mori mau mai sata puala plantation. Po le nuu le tau te i loa me lai mau ai. Ia, le la atu atu le awanoa le afina whai au le toa sawe te tuila. Tulau le tautala, tulau whai le tū. Pumasani e le tunu o aso nana o aso tahau fwoi e le lau tahau. Ona wawela le whana, wa alu fwoi le afi afi. Ai ole Tamā, pole sunga le whaiwhi au, e le tau mori mawina. Ole maulea e le tau mori mawina. Pine ana nganuenga whatino. Ia iso se nuu fo isa se e kalesia na asu wai eilan au au na. Ina ua umal fitu tau sanga le whaiwhi au i sata puala. E le imuta i mawhtama. No Muamua te tuila e wholotu whaiwhi au lea. E umale launga tu stofinga, e so ta i atu whaiwhi au. O le ata pena atu. E ui se whatawa. A sa tau tua lapa le whaiwhi au. Na mapu atu i au, i so wai wai, i se mativa, i se le atua toa. O ta pena antu nganuenga i nuoli, wha wago i leo mawhtanga. Na wha maawai ma whaiwhi au, i loi man atu, i o son taimi nei ui lea. Tātou te le whai loto, e pule le atua. I o whai le sunga le ni whaiwhi au. O le upu fo i lea manuia le malanga ma ia mawasa uno fuanga i mau le langi te ai. O le whaiwhi au na malanga lawa i lea sufitu ma wha au lufani lu tatu o li. Manuia tele le malanga mato te talo pia multinai aluana ma le whanau. Ai wana lua ma wale ma whanawhana. E le tau moli mawina Tamā. Tele anga luenga lei. Tele anga luenga pa o i lalo nei, o longo mani e le no whali e le tatu ali. Whali ula mato moni mau la mato pese. Tu ula vai ai asu, o me e te tima ai, o na te Tato mapule Fa'atasi mai eso Tato sama fia Tato sama fine leo lea whaaftai le lawa mo lea wanoa whaamangalo fo i ngā tau luana mai whanau ono Yesu, amene. Ia, la whai atu mātou mōli mau. Atu e mōli mau ia mai umo seu tōlua mo seu whanau e mōli mau ia le aso toina. Ia, au whai atu ro tōlua. Ia, tu tō mōli mau. Se o woti foi au ia ndo mai foi le fai atu mol mau lu nei ia ai fa vai se mol mau nevi ia fiafi ia ile pese la sa uso le ofisa ai la un el pestino le calesia nei mama lo tava ai le se leo fa ma fana
Ia o le leo le o misi tonu le mātou ainga. Le leo e maupopo ele ainga. Le leo e whialo whani ele ainga. O le leo e le whaatua oia. Tu tusaro na alofa ele ainga o le Tamā. Ma le ainga o lomtua lea. Ai pe whaapito alo na alofa ele ainga o lomtua. O i ta te iloa ele to inga tangata. O le pese le sa pese tia maa. Ia o te fia au e whai. Una a alu tātanga tia maa. E tālu Tamā. Ai e au mea ai o le tātanga pe au. Po fia lava e o ia le tātanga tia maa. Ia e tālu Tamā. Watun mea ai. Ia o le mea vele sa unua i tūman wau. Le ai o le pele mō ia leo le ainga. O le ali o ainga. E un mutua, ia un sai fo to whawhini. Ia o le pele leo le ainga. Ia manuia ia whainga malanga le Tamā. Ia manuia whainea fiafi whawhtai. tai mole mole mawina o le soifua o le fefeau alo foi lo sai i o le tatu sabriga lava le tunuga ua vela le fala ia ai le mafai foi ona tuua le tāua o le faamoemoe pe ona o tatou poto ai lelei fiafi ia la ea manoa le newspaper le kalisia o le fituao la e manao tele e mausua manoa ia fai leo lau sau mo le mau nao mai lea ia le fa au mai le newspaper lea ia mau hoi la manoa e matamata ai nisi fai tau ai ia tāua o nei faamoemoe o le vai atu i le matai o le matou auaiga ia a le alala ufai atua le monimau o le matou auaiga numela lua auaiga sili ona malosi piu le tuai ia o livi ia o le komisina leo a le mafutanga ia mai le auaiga numela lua lologiga faailoga lenā e malosi a le auaiga uae faapena lava mea tulutuai ia i o i tofiga ia e tāua lava o se tagata e tausafia lava i tonu o le auaiga numela lua i le tau faamatalaina afai fo'i e whaafafonga i tele o molimau i o winga lava ia o le nei au auna a tala noa e o fo'i lana whanau a tala noa e tala noa mita i lana whanau ia o ai fo'i a le mita afai o le whanau na o mai e le li tiwai ia e ala lea ai moli atu moli mai alo fanga tele ole au ai ngalivi ya alu male manuia lau fainga malanga sina moli mau ale tau sim tanga luenga ele umisa taimi o le matu mafutanga le matu te mafuta le ngase fiau ia mamalolo mai le kalisia ai fina ngalo live ia ua siligia mo le la malolo la bai nei ia o mo foi ona faulu le nam tafale ia e ngalu lue ai ui lava ia ina ua wala au le tua ila na wauna
ya le faina o le luana ma le whanau e whaatino ina ya le awonanga e lulo mawhawhau whapupu langa ua paisi umelaso lulo mawhawhau anga i le upata vita masani ai tatu titala no ai fo te leo teimi me tavita ina o tau mai o liu saulo mai o natana tinga ina lava au ona o oe alfisili e ainga e toto e ivi ya feitau ane oe le na al me fatau e tavita o le tangata au ona ya po le o le au ona le tu ina o tau mai wa maliu le ala leo le tulu matangi le tupu o mau le nei tangata mau le nei au ona fau wina le tua wala au iai mafasio tia ya ai pitai e lava le talitonunga le pule le atua ya wa adwaila na wong u ya ole au na fauina ale atua ya u bala au foi ma alu lava le pule le atua le faia su tatu loto failo na finangano au se au na le lei mata wanga ina ya mo li mau ye lo fai ngaluenga le a fiatu tai le kalsia ma le fiau malo fatua ya meso le kalsia tele lon sao e meso le anga mata leni ya wali fiau le tua puno no mangalu ai e la fa umatu ele au talvo ya le mato mul mau
Toi la unga foi tai au. Pe au na fai atu alo fatu. Wa vela le fanga. Wal me na sina fa un popo tu sol fai tau au le. Le sa fai tau wina ina fio pa ya le tua su le tau. O le ngona fa pe. Ta ua lo tatu wi loa. Malama i tatu wola. E tā ua lo malama le anta unga o lo wola. Pape nā foi a uma tatu uma. Malama le lei apostolo. E pe yona ia whai loa. O lo wola wa ya ke riso. E whape nā foi lo na oti whai mai aia o lo woti o lo manuia lea. A malama le lei vaenga i. Tātou te ola, e ola mautinoa o a whawhitauli o a whaintai whengai le ola. A le aua ta oto le lei lona taununga. Whapea foi pe a o mai lot. Tātou te iloa le mea tātou te iai. Au ieli fisili a iopu a oti te tangata o nei whelea. Taso le mea na whaalufi sasi li lagona e peo na whai maila apostolo ai whale tonu au i manatu e lua. O lo ia te au le nau ia o walu ia whātasia au ma ke riso o le mea sili leo na lelei. A whai mana malama i le taunu unga o leona. E alua ma le mautinoa. E whātasi ma ke riso. E alua ma le mautinoa lo whātali mai le li. E whawhei loai lana tangata na awina. Whaur fale i le manuia e whamamau. Whaur fale se i o lano nofo whakasi. I le langi ma le manuia tu mau. Ai ei foi lona ngona fai mai peitai au tu mau i le tino o le mele sili o nao ngā i atu tō. Ai sa. A lea sa mōri maulu whanau. E fesili ai i mea uma. Ai a lea ise. E fesili ai. Ai a lea ise. Na te whaatonu mai ma oao mai. A ol pole. Na e soifua le tina. Le e soifua le atua.
e au mafo i le fesili i le tangata. A o le atua e o le tali o mea uma. Tātou te fesili ai, a o mai whaintā. Ma ti ngā o le ono. Ia. Ia i te tununga e whampena. Ma o le fe au fo le namo o tātou uma. E ala i le maliu o lana auanga. Soifua ma tātou ola ma le mauti noa. O lo wola wa yake risu. Ai a whaifo i o mai le oti. O le ale taimi. O lo tātou wala lea i le manui. I le to e whaalua whasasina. Wa mauti noa. Le mea tātou te o iai. Tālusia le whamoe moe. Wa toi teimi o lana auaunga. Pe ona ta oto ai por kalame mo ataia. I le tūla iwa. Ona toi saulinga i tātou malu nei. Teimi tātou por kalame o le nei po. Ia le auma ona. O mātou malanga atu lea. Ia, e tala tātou whainga leo. Ia mawhanga solo ai por kalame pe ona. Fuafuaina mo le nei po. A lea tātou whaiu li saulinga i le viinga se lau ono sifuru maliva. Se lau ono iwa le viinga tātou te whaiu wai.
tasi le tamale alo le ngaksa i le le fiafio o i le whamau. Amen. Why?
Ya, kema malolo, bang balo ya fabai. Ya, almalo folia. Malolo. Ya, kema malolo ya samoi. Ya.
Sunga le fonga snoti ya mamu ngari. Mamu. Melo fora. Ya, le melo fora wale. Ka ko mafanga male. Afia fale ka. Vai, fia ko. Onto, wai na ko. Fia ko. Ya, sunga le, fa fenga ngala mosa. Sunga ya to, ke ak pio le fenga lu ngangu. Ya, wai na ka ba. Fia mikis. Fia mikis ko maru. Ya. Oh, susaya. Disfefe, kau sim kanga lu. Kau sim kanga lu. Tungar kau sim kanga lu ngaya susaya. Malo fale awale. Susaya. Susaya. Kau sim kanga lu. Kau sim kanga lu ngaya isako. Leiruma. Umato yo latu Malaysia kausim kanga bang latu Malaysia ya sungol kausim kanga lu nga ya latu Malaysia Naila sumaya wis kausim kanga bang ya sungol kausim kanga lu nga ya wis ya yelemia kausim kanga bang ya sungol ifai fau ya yelemia Kausim kanga. Ya, sungai kausim kanga lu nga metuli. Oh, Yeremia. Oi, kanga no, kausim kanga. Sungai vai fau ya Yeremia. Ya, sungai vai fau ya Rata. Ya, sunga lava lesa wai ka ko fa moi le lava ngai koile. Ore fale ko ore lesa una fa casa. Ngani piko me. Ore. Ya, sunga le fal tuo le fa casa ya. Oh. Ya. Desilia kinga malolo mang malo. Oi mo, au piko. Ya kau malu. Malu piko. Ang kongwa mangwa fisili ya Paese sela fenga lu ngai misi aku ile. Amo mo ngai ku kai. O tina malu fengai. Oh ya king ya fengai. Ya Paese si. Oi. Malu. Ya, kinga malolo ya liso, kia ngalole. Sokal fatkua. Ya lu mufsi ko. Kalau pikir ka ngalu ngai kau so. Oh. Dạ, và tại kia đi. Bill, bụng đây là lấy pha vay.
Ia kan kongunga ole wa mai ala fa lolo. Kan kongu foi wa mala piko la au. O saulea. La ngole kuri ka moer kai. Ya. Pa kai. La la ngal ma ko kura yak. Fai ma fonga kai kai ya mai solo la ko ova. Ya ai mai se foi o sau fainga ka masea. Ya le ngaka leo ka poinga ngayo ka ku ka ma malolo ma malo sa muon malai fa au man ngaruenga. Ia ar kalakualea ia ole suaku le pai ala fai ngaruenga sungai kausim ka ngaruenga ma sungai fa fianga ma farkua ia wa makalupe se unga ngai va ngoleso ia le ar kongunga ole ngoi poi vai le ari sa nga luar kuia kwa wa kuka ngu mangaya e fa pengale la ngonga malopiko ole wa kuka ngu mangaya fa moe moe amaka ole sunga fai au malolonga senga se sunga ya livi ia wale so malong kaurumanga uma ma ko fa pelea o lau whalo alo malo maau. Sila fia ele akua me auma. Ele awa ole langi. Se kaimi o pau leo kangoa le sunga le. Fongar singoki ia po le sunga le kai. Aro la ngonga, ile ngai vahanga le fiafi. O a mea o wha mau le so. Ia whakumula ia ele akua ingisi awala koukele sila fia mo mako iloa. Anga le lei le akua. Fuafuanga koe ngai e fiafi awala o le ongar po. Ia au mai ele akua lao le lei. Inga ia kau i mangu mea uma o le awhianga iai. Ia. Mamale langi kala lea, ia kapoinga kala rumah, ia lofangia ele akua, ia fapea foi ko fafa le akua. Sungai kausim kanga wenga man pai ngo fafa fenga. Ia fa mangu yanga le akua, ai mai ngai kinga malolo. Mawala lo fiu. Ia mafanga kinga ya luanga, ka ko ko fe loai sikami, malanga fa lalo. Pa kai foi mo le fonga ka bafa. Ada dua. Kai tu. Ada yang depan itu koi buat orang tahu. Waktu kapal dari Malaysia ada palu mango dengan dia. Palu busik dua ini busik. Jadi ya, kalau ini kan gue mau dia. Awal wangi ko, ya, nanti nanti lebih, ya, itu lepas kagak.
Kato tolo au. Ya, awal paya. Ainga kato ka. Ya, malu kau. Ketua mai maulunga papaya kamawa. Ya, kage foi paya wa de tio payo kan kan. Ya, mai se foi dau mamu ya. Bapak ai ya. Bapak. Ya. Ya, ia ra sinaki o Paulo ngapa. Kima wal mano da pioga i au no ya ni. Mano te tua. Mano porau mano ro sai. Ya, ai na foto ni fiario la o de ko ya sa saída video baka. War ka ko pau. Mau ka mablai ya la ure ko yo ai wa lang be ai le kar ko mo le chu mai yo chu la ka chi ka ga venga malu ka ga venga mai ka kwala ya ma ko ke mai ma ko ke pa ma ko pa na ya kinga no pa ma wa mai Ngopo malai na yuto kunang pangau ya wan ya piapi malwala wore kuwa papeleo so makukala ya kemudian ya semua apa ini pamoy-moy ya piapi Wale tina no
whaamoemoe o le tare sia me sisi mai sakawala. Ia i nei a fiafi tauia i nei pa ifo, pa iane, pa iatu le mana o le anganga e ala i whaamapananga i pispesenga, talo talonga. Ina ia utu ai le loi mata malingi, ia e maise, on se vi inga o le tua i le nei a fiafi, si o tātou tala. Ma nawa mai alo soi fua pa ia mo lau whanau, ao mātou whātalitari atu ma le loto o le whaafitai. Pa mawhanawhanaina i mātou, ono Iesu whaola ua mātou te talo atu ai nei. Amene. O le a mata atu ni pese se lua, i wana whaito wina leo le a fionga le lii, masi upu wha mawhanawhana, Leo ona toi so leo pese ruon fai ule talo e ro matu tel tununga fia wifi tasman pa ia o tatu ainga ona ua tu le leva fo ile afiafi tu so po tau mai ma le tama le ainga le sunga i tau sintanga ruenga ya Livigisitone.
Fionga alo tātou tua o te Paitawina. O le tusi mai le whengai fōu, o le tusi a Filipi, Muamua o te Paitawina nisi o Poi Upu. A wālo wola wai a ke riso lea, a o lo woti, o lo manuia lea. A whai o te ola i le tino e fua mai le ngā ruenga. E au te leiloa po o le whea le mea o te Filipilia. O wā whale tonu i manatu e lua, o lo i a te au le naunau i o walu i a whatasia o makeriso, o le mea le sili o na le lei. Peitai, i a au tū mau le tino, o le mea le sili o na o ngā i a te utou. Whamanuia mai le tua i le Paitawina o lona tuspa ia, tū mau le vi inga i a te ia. I o i le whaababau lava. Wā wau whale tonu i manatu e lua. Wa ia te au le naunau e alu e whailoa i makeriso. Peita. I o tu mau le tino. O le mele silio na o ngā ia te utou. E le whaingo fie o nei loa. E le tupo arata seta fo linga wa aia o ne mia. Ina ua usu atu i le isi tae ao e whainga aluenga ua matawhano noa. Wa e se mai le waai i aso whaiso o le soifua ma le ola au nai ne mia o ia o le tautu waina le tupu. O fesili ne mia, o fesili arata seta ia ne mia. Ai sea ea wa e matawhano noa. E te ma. E eise mea o popole ai lo roto. O iai se mawhatianga o ia te oe. Wa fuai o na sui lau vai ma lau sila. Ai me ane o oe o le tangata e te lau fufonga fia i aso uma. Oe o le tangata sanga lue ma le whamaoni. Oe o le tangata sa tuu lo wola. Ma tu toa wā le wheau ma le wala wina ua wala wai oe. E u lava o oe o le tangata, whaatangata o tawaina. E ai sea wa sui ai o whoringa. Whui maine mia. I au le whanonoa. Ua whaatafunaina, lo no. Ua solo i lalo pao i Jerusalema. Ua o lava i le mea o i aitunga mau o Tamā. Ua malepe, ua launga tasi, ua le aise whamwe moe. O le awha pe whiala ono o le whanono. Wa te talo ne mia i arabta seta. Whamwe mole la wa fionga le tupu. Sei tu mai se ava noa i a te au se i o walu. E toi a tiae, e toi whau, e toi whaalelei. E leo se tala longo maalia i le whawhonga le tupu. A wao na ola lea. O lona whamboe moenga lea. Sa tu i ailo na ola ma lona whatua tuanga. Peitai. Ua talo sanga mai se me pitosilio na whangata. Ma mai au ta seta. Pe pofia e lau malanga.
E te toi foi mai e a fea. E fōlinga mai le tali, Aso Peseta, e leo manao e alu, pe tongi le moa e u le afa. A wā tilo i le ngalue, a tilo i le tu tō le ola, o na misia lea. O na musu le alu peita. E se le tāua o le mea ole atu aine mia. O le tangata misia. O le tangata alofa. O le tangata sa tūlo na ola. Sa le whalongolongo tinga. Ua malia ilo na e oti o ia a e whasauina le olo ave iaila na au unanga. Luana ma le paia o le ainga ma le nofuana. E whapena se ata la foia o lo i le tusi lea sa u whaita wina. Tusi le ka le sia i Filipi. Tasi le nei e ka le sia sa matua whainga tā o na mamotu le sotanga ma le mavutanga ma le apostolo Paulo. Tasi foi le nei o e ka le sia e lei toe alu i ai le apostolo Paulo i ona lau whanua e na wai mai toi ina. Sei whamanuia. Sei avatu se upu e whaala i au. Aisea. Mama e pele le mafutanga. A wawa i ele whamoe moe o le watu lava lea le apostolo Paulo. O i Makedonia, o i Jerusalema. To e fo i mai Roma o na fasio tia le o i e ala i tonu o le whale pupui. Misia. E matua misia. Ao le afuanga lea o le tautala o le apostolo Paulo i upune. Ua whale tonu au i manatu e lua. Ua ufia alu e whailoa i makeriso. O le mea le siliona o ngā moa. Siri whape whea. O lea ua tautino le solo o le tamanoa. O lo uoti, o lo manuia lea. Ua mauti noa le apostolo. O lona lea manuia o lea whasanga iai. Pei tai a mawhau le mawutanga. Ua i ai foi le nau e fia mafuta. E fia whasoa. E fia ave pere lapta inga. Mota ngata o le kalesia. O le whawhita uru le ini. O le mes silio na le lei. Ma le mea le lei. O le mes silio na le lei. O le alu e whailoa i malona ri. Ua lewa o na tuto i ailo na ola. Na mao si o sia. Na fasi. Na sasaina. Na lepe tiolo na whamwe moe. Ai olo nau e fia alu e whailoa i malona ri i o keriso. O le mele silio na le lei. Pita. E fia nofo pea. E le uma le fia tala noa i upo le whaolatanga mō ta ngata o lo mo ia. Le ka le sia e pele i lo na loto. Wana ma le whanau ma le aina. E whape nā le ata o le nei e fiafi ma le whiau o le tala le. Ua lewa o na whelau tō ai le au nā le tua. Po whea le meo le awhai. Po le alu, po le mafuta. A whai alu o le mea sili leo na le lei mo ia. A wā sa tu tōro na ola mo le tala le lei. Sa mao si o sia i le tala le lei. Sa poronga i le tala le lei. Sa inu i tinga. Sa inu i mafutianga o le tala le lei. O le mea lea silo na le lei mo ia. E alu e whailoa i malona atua.
Sa tau tō ia. Pei tai e whaingatare mawhtanga ia te ole tina ma le whanau ma le ai. O le mele e le lei. Pei tai o leo tau tala le apostolo. O lo uati. O lo umanuia lea. Ia tu ia. E au auna le atua. E u lava ina misia. A tu ia. E alu ma le fia fia. E alu ma le saoloto. Ua inu ma lia i mea lofa fasoa le atua. Mo lona soifua ma lona ola. A o se fe au mo oe ma au mai tatou uma. E le ma fai ono tatou tofo i manuia. E le ma fai ona sua ma lia i a te oi upu ona o le tala lei. Pe a fai e le tu tō tatou wola mo ke viso. Ia tafi mala le whai ngā malanga le Tamā ia livi. Wā le pa ia o roto wainga. Maua sona nofuanga i le langi. I le nuu. O lo tau sini o i ai lau whatuatua. Amen.
Tangata ai fa moe atu i le mana o lou nganga pa ia se ia ulu mo tafolau ia ai ma finangalo o lo matu ainga lo tu whanau nai a le nganga o le fia ma le loto o le whawhitai a wawo o matu maua pēa wanoa ma panga noa matango fie matu te ao ina mai au a fionga ele ngata ile ola nei lo matou nau i mea fa le langa a wa umona e tapena ina le langi o le ulu falenga lea o le whanau whatuatua whawhitai le soifuanga lue o lau ona sa ngaru lue e ima le tina ua iu i ante oe le tausini onga whawhitai tele i le whaunga ino o lona soifua ma lona ona a faina ia ni toa mani lape o le unanga fa mole se e lofa ma fa mangalo ba o ma to o tangata e le unga o tangata fata wa o tangata nga sala i lau si fa ma mai ai ma to le toto le tamai ma moile bona e u fiufi a manu ngase ai so mato fale to o la mato bal au fa mole fa mafan ina le tina ya wana ma le nofo a o le au fai ngā ruenga ngā rue e le ngata i lea o le paia o le ainga i ona tūlanga whalupe e u lava wa motu le soa ai pēa u wha mafan whananga i lunga o lo mātou ainga ne o mātou te talo mo le whamoe i le aso a tae au au mai lawa fionga ia te i mātou e manu iai me umo mātou te whai. Mātou ta ape foi whawhatuati le nei e fiafi. Tuli loa i mātou e au whamanuianga. O le talo ma leo lenga e ala ia Yesu ke riso whaola o mātou wole ma te talo atua i nei. A o le manuia o le tua le tamā, le tua le alo, le tua le ngangsa. Mau mafuta ma lau whanau e o i le whawawau, whawawau. Ano madaina var dia dia ka ko mafkang ya ai de kan ko mo ngie dia pie de bua pa po e vanga ka ko mafkang ya wana moria ku de ngana o pa ke ke pa akor kau sana kalu kako wan bala mai kau sana tiku sakako mapukai berkemade berpangau awal kau singa ngadwenga sakapala
Ne ngaka poi makanga luenga ao sakapuala. Waro lua penga iai. Mare au penga luenga kopi a me kua I kongo waia wau pakati. Maro pakai. Mai au pungei o kako whamawanga. Kaini o la kako kamawai ai. O mai ngao. O mai ngao. Ni. Lava, Revaili. O ngā ruenga re nei, ma ngā ruenga maka o pie sau rua whaia. Maka kere a sakapuala kaimi ngei manu ka ngata. O le a le paleina te ula. E a toa inga ngei le nean makang. Ai o le a keru I o mako whaku. A mako mangava e ola. E rara piatu ngei wanga e ola. E re ngamo. Maka ke kele makai kusi o le ropa. Kai mi sa kako mapuka e o mai kai ngei e re whangalo ina we. Man whangau male aina. Lea. Ya. Ora se me alofa kanga buena e kuaku yo ko au. Awara so li kai. Kai. Moria kwai yo mako alofa anga. Il kama. Kai. Pa kai ngai kama. Kere anga buena. Banga me alofa mole kanga buena musakwa. Ya. Ra ke aku la langa ia. Nga Irengi ngō la maka. O le mea ropa. Kaya. Maka ni mai. Yakso kaya. Ya. Ngara langa. Hai. Muamua kuya awak kuah. Baik. Ya, kasih ngalang. Kasih ngalang. Baik. Abang ada di mana? Halo, baik ni. Iya. Halo, kanai kuah lain lah. Iya, bayang orang kata. Baik. Baik, boleh order dia. Kau? Ya. Ngai ngai ye buai, bodi ya kuai ta nanga. Baik. Yang lain lama. Buat kalau apa? Mau kasih. Yo kayak. Kau ngam. Ya. Mari maro. Saya para ya no para que sangat pena yang kamera sama ya Dewi oh Kalau karena memang baik, ya mak kau bolu ya, baik. Nang, apa deh? Kalau langar tinggal ngakuin lah. Kayak pampan,
Ai ya ngawa. Ka wa ko e wa. Ya so koinga. Ya, memulia kuning maaf karena oh, ai. Ya, pa mandua kum familia kuanga. Pa pengai kuala inga. Awa tenarofa. Ya wada torik. Ya rofa mai de kua. Por kene, daso kayao. Ya, por mori sai kua. Pa kamu ngai mo. Kamu manga o koyaso ya wale na fanga blanga ya no foi de o ter copa ngai ku lainga ai lo pa tanga ya wale pa poinga mo pa mo ya kayao ya di mai ngai ku malu ya o ter copa kagaduena ya pa foi de kama mano sa fainga ya awal tengah yaima kau tinggal ngaduan ngare kuat cakwala ya orang ngai kangaduan ya ropa madangan leyo ne kuat ya mai mampua berkakung kangan pongi orang nomor oleh ose le aropa kuinga kule au uanga mau kokoma ya awal kamu boleh nak kaya ya makau kuama makau lau boleh bangun pintu tua kuai pulau lau kita kaki korua kalau pakai kelai semua upaya semua kau tinggal mereka kalau pakai balai au ya upama pengapana nggak cuma aku pilih berkuah yang mana pakai mo pama pangpanaga ya kat pompowa pamriyai na pyo sa angai kan mai kulai na pyo ngai sa wa ka mak ngopi pyo na kulai ya wal au man nga ben ale kuwa ya ni le de ku ya malopa kai ro ko apa pe ba ngai yo ko si ponga ma ngai ya ya to pa ponga poi pa kuangai ya mai se sa on nge ya inga malumai ku ai ile maka ngopi male magai o ko ko maka ngopi be nga ya nge ya pi kalau kelenga baili ya maropa kai kalai de ko pa foga nge ya inga ya de ko kala ko re su kala ya ngoro mga ko wa au marga pengale kuwa ya kai me kene sa ko ma ku kai ya mar kuwa ya wana ya mai si le sugar ni pai au mala au ya de tua ninguém vai kago kausanga ya pa puka upu pa wa kala ya lo kungiele tua pa mumie kam kala we ya mo wang su pole le para o pese ya ai mai si kai pese ya makulang ako yo lo pese ya ida ngale yo ni tua au kai kau ko pe todo puero kale vai ya wal vai pa kuman vai vale ya wal au man ngal tua ya la si kwa kula palelia ya sugar pai daung ada ya pa mak pai do ka ko pungi ya yo ya aro kalai ala power kalai amol molo ape inga la kalai ya wa kadi mo dia ku somako ya o dia fa ai ya ka ko mo boer ko mani mai la ofio mani mai la ka mo boy ya wa ka fa ya de ka ko mo po ni ya ma ko ka fa ya fa kale fa bo kule fa bo fa la la suma ka sum ka ngane la fa ka mani ya Hey, Baron. Mai lo long sei ko wa ku ya mong sa ka Los bukan semua tu supo. Kaya tu ini dia kembali. Berkumpul jauh. Ya, berkumpul le lo cuma kat buka bela.
Kalau kai dia, kalau pusat pai, alu pusat pisik. Waya imane, pensing yang rusak, ni masalah kara. Waya bukan ada. Ini mamai, ai ngaluan si mayor Francisca. Yang upaya kuai di kan musola. Ya, kalau maafkan, opini mamai, fai foi kan ngai. Mari mai lo kingalo. Oleh fakamari dan kang abega. Yai. Dai. Koko wa kule amonsa. Oleh sua pan mang palang yo la lai foi rumanga. Asi kaya ko malia. Não compara loucura. Ao. Oleh, kau sungkang abeng fast food pusapa, luas food pusapa isu. Hey. Yang upaya kuai ini kele make mayo kele make ya. Afaya ufanya kuwa lo kingalo, yo meia la kuwa. Ne sawa kule peo kan sawa ngeja inga. Ya, se poia kuwa ngeja inga yo kele. Ya. El faro, que nem calma que mais. Africana. Oleh foi zamano li ofe kai musola, oleh sa e fano alo li laula au. Kau aquele alo mai oleh fano alo le laula au. Sua. Ao. Kai fano. Owa kula mausa. Foka sua waya kusa pisuko. Ya. Kaya perkongannya. Ya, kau pare al pequeño. O falso, esse fogo pusa peia, e não pusa pisuco. O ngalo leo sama kukala ba ili ola foi mai. Makukan komo mga babaylay fiya bo ni biya wala so manong subay kaya fayo meya nga may kuha kang piyos kau lang ay kung nga naman kile make mayo kile make ya kakung abere yuka fay mabiingo la kuha mawila fek ya valor kamay o ngai de capoinga wala pues la pues na duenga ma baili kama ngai kuo la ola bi fawa o ifkalai ele belo po ye o para ya ole fano le lo fai pese col sfruta usa paia e a sfrutima pusa pisuko
Ole, ole kai le ka malulu, malo. Koe malang ke ku se lu se lau. Kai. Iya. Mai ni. O mo ya ka, ang yel po. Iya, después la cuefa y le saca la langa, o la cosa la le fai fono la. Kai. Iya, uma fa dua kala, no kier po. Ya. Mano kalai. Dari panggilan nama awal dia siap buat awal mau iya dia udah jauh nak iya kasih foi aku le mako mai mau di macam mako Eropa sesuatu wale atau kemak apa dia atau mako leo tapi ya kau kakia kau pun awal ini perjalanan kangan muega makuna ngamba koi po ya kula langana wala demu kaulanga sangai ya mu kaulanga dewo waya wala demu kaulanga pakai kai takul selengi da gua ya kul selengi ngai yo wow makamaya awale hamwe moyo daso kako kamba kayao kai ya apeda so makuleu ya pau makau ya dua ngai pau makau dua lagi ya pabalo dia pagpala mabo ya la maku Olha on malanga mai o lea uma mako mai e mu mai ke se ia mako o mako e pa kai pa la no mau uma o la mako kodia kai la ko kule ne pa kai waga olha le masa salo e wa ka ko ka salo la pa se tiene la pa ripia malanga ya kako ko fai mai malanga ku cha kwa ngawa e kia kapala ya bako lao ya ole kama kama la we fo ya laso ya wakamo ko fa fo mai pale ya Ahí estamos. Ya, se podía.
Paese Peseta. E ufitia au I le pōli uli. Ona whai leo le pō ma mala malama e sio mia ia. A wao le pōli uli, e le pōli uli lava lea ia te oe. E mala malama foi le pō, beio le au. E tusa lava ia te oe le pōli uli ma le mala malama. Amen.
mātou whālatala tātu le li lo luma i le nei pō. Se ia watu la mātou taulanga ma le vi inga i a te oi. O mātou taritonu ma le loto whātua tua. E te māfutaina i mātou teito tasi. Afe mailo wa nganga. Se ia whapa ia le tāpua inga wa whai nei. Ma se ia sofia o mātou loto, mātou te langona ina aile mawhana whana o lo pai mai. I taimi mātou te lutia ai whainga tā. Fio mai au e tātou mafuta. Ke liso whaola uole matatalo atuai nei. Amen. Amen. A peise vai tafe le fifile mu, pe lutia nei le sou, au te moli maupea, e le lei le li. Spulma le iwa le vi inga o le atua tātou te pepese ai, a mai. Ona taita ia leo i tātou le talo, sunga le li fai feau feang fo mai a piula Samuelu. Spulma le iwa le vi inga o le atua. tala. Si e tātou te tala. Leo tuai, o lawa fionga o le tae lea ngaia, o le tia e le se ua. Wai le ai lava se malosi,
e le ai se poto, e le ai fo ia se pule, e tu ma te i lo finangalo. O ia ua whaia le poutu o le ainga, o ia ua o Sofia le waa, ma ua nuti le ipu, sa tua iai lau feau ma lau ngaluenga. A o le waa ma le ipu o lau feau ma le ngaluenga e ngase i o au. O wai le aia se tasi e fata loa lana fata. O lo matou wola, fisoa ina i tele o whaafita audi. A wai whelumi a ia whaatasi a aso le nunumi maso le a awa. E te wha i le moto, e te wha i fo i le pula. E tai wa umone e awa o ina i mantou a o ina langa pe au maoso le ngadu. O na sisi leo le wha tua o le la lea e folau wai lau i kalesi. Ai wha tonu folau o le mana o loa nganga. O loa lofa e pei o le la e le ngotolo. E pei o le tai e le ngaselo. Au oi lava na e whe talai ia i mātou, au lava ne i o mātou whe tepa tepa. O wau oi o lo mātou tua. O lea tua oe te le tu lafo ina i mātou. O lea tua oe te whesoa soani ia i mātou. A o lea tua fo i oe e te tā ofi mawina i mātou i lo au tau matau o lo iai le whamau. Lala apostolo. Pe ola pe oti. E te umau lo mātou bola i o au. E te whaia mea uma i loa lofa. A o le mālosi fo i o loa lofa. Wa fua i o na mātou mālosi. Whawhitai le lau lau wa maua. Mātou te whaatino ai le ngaluenga wha mawhana whana lau e kālesi. O se awa noa fo i o mātou maua se i o mātou whawhitai ai lau wa fionga. Ona o le soifua ta wau ngā ina o le mātou ta mai li whi au mani ngaluenga. Whawhitai le soifua au au na o le mātou ta mani. O le ena tō le ola. O wā le wha, le au nanga, ma le ola ua ofo ina mō lau whi au mani ngaluenga. O le tamā sa whai mato o manga o le tina ma le whanau. O le au au na sa tua iai lau whi au ma lau ngaluenga. Le tausi mata ngaluenga. Sa to manga iai le lafu mamo. A o le tamā fo i sa leo ina le mga lafu. No fo i le whalau tapo i ngai tapo ia whaiva o korisi whawhai. Whawhitai i ana tā leni maona ngā wā. Whawhitai i ona mawhau whaunga e meiso ana ngā luenga whātino. O whailea mautu e sa ili i aile tina male whana. O au mea sina i au awhionga pa ia. Sa mawhai ona ta ui alo mātou tamā i le ngangana male anganu. Mala unga ina e whailea malau e kānesi. Whawhitai tele lea tua i lau whaasoa i le nei tamā. Lea au au na tau au ngā ina i lau whi au malau ngā. E sola le tangata. E tau tala aso ana mga ruenga sa whaatino. Mātou te whawhitai fo i le ngā ruenga sa whaatino le tinama le whanau. Le lato tau singa o le tamā e meise lo lato ono sai ma le whaapale pale a o tau wivi mai le tamā nei. I lona soifua. O wale toi wha atoa ino le malosi. Mo le wha ua wino le wha aumanu nganu. Whawhitai lo lato lava papale. Whawhitai lo lato lava atia o whaafita uli e meise o lui tau sa lui tau ina ilo lato wola whale whatu. Mātou whawhitai fo i ainga ilo lato lango sua a o whia ngai le tamā nei ma le ainga. Ma le tautua ino lou fina ngalo i so se mea ma so se. Mātou whawhitai e wa fionga o mai. Wa o whaapoto ina i mātou i alo le ameto. Mātou whawhitai fo i le launga ino lou fina ngalo i nei aso ma le ngaluenga mōri mau o lau au whainga. Ia luma le mana le ngaluenga mōri mau o wā oi ma lou tala le nei. Mātou whawhitai le mana wheso soani o lou ngango. Le mana e wha mawhana whanaina i mātou. E meise i tuwaso e maua i mātou le loto mawhatia ma le loto nuti momoia ono mawhutanga pe le mamamai ua motu sia ono le malanga le otu liu maneuti. Mātou whawhitai lo soifua atua no foina mo le lalulangi. Ia le whano se tase whātua i antoi. Ia mātou maua le ola e whawawau o mo na e tāpena ina mo i mātou lau whanu.
Le ia se tasi e tu whamaunga. Ai ta tala le langi so se tangata e whātua tua masala mōmuni i anti. Mātou te talo le nea piafi leali e poto ale tautai e se sela nātu ia. Mātou la lafu atu i ati oelo mātou te mane. Nei lava niona atua toa maniona. Se a se whamatalanga ua a whainai le soifua whātua tua nisi. O ani ana whai unga whai wa a whainai le finangalo nisi. Mātou te talo leali ia iai lau whaamanga longa i lau. Se lape lona ola whātua tua. Se winga ma se whātinonga wale tau tamali au tau tua lau whi au malaunga. Mātou te talo le tamalo whai whaamon mo le se ia e whaamanga lo lau au nani. Mātou te talo fo i mo le tina ma le whanau. A whai fo i wale a toa le whātinonga o la tau tiuti le tau singa o le tamā. Mātou vala au whaamon mo le whaamanga lo. Se au nanga a inga. I le tautua ina o le whi au man ngā luenga o ngā pūnu no wai i la ua. Mātou vala au le i e whamon. I iai fo i lau whamanga longa i ai. Mātou te talo le i whamangalo i mātou uma ma le mātou tapo inga i le nevia. Whamangalo Samoa. Awa o le mātou wola o le whale whesita. A oi o le atua e whale aile tangata whantua tua e ala ia Yesu ki wiso. Le na tāpina ina le whaoratanga mo i mātou le whanau nisa. Le tamasa o mātou wheloa i le langi mama. A o le nei wa mātou wheloa i le ngaui o auta. Na e mātou te le whaatonu ina lau puli. O le mātou te talo i le nei fiafi leari i e whamon monu. A lofangia le whainga malanga le mātou te mā. Whamamalu le whainga malanga le mātou te mā. Ma ia tau nuu ma le manuia o le vi inga e fo ia i ati oelo mātou atua ina wa e tāpina ina se nofoanga mo ia. Patasi ma oe whaavavau e peo ne whinangaluai mo le tangata i le amata. Mātou te talo mo le tina ma le whanau loto whaavavau ono o mafutanga pele ma mamae ua motusia ono le maliu. Mātou te talo mo a inga mafatoto mafatia. E la tau o lo tangi mai ala mātou te talo le ali e whamon mo le wha maise e lo wanganga wha mawhana. Au mātou wosi langi wha le anganga i le nea fiafi. Au mai ale mana o lo wanganga e wha mawhana whana ina loto lutinu mo wea. Ono o mafutanga ua maha. Ua te tea ono o le malanga o le maliumuni o te. Anga le lei toe sauninga e meise o toe taimi o le mātou mafutanga ma o le mātou tama. Ia iai lo wanga le lei wha malu oe i so se mea mātou te whai. E manu iai mea uma mātou te whai. Anga le lei le nea fiafi ma le wha moe moe. Meise o ngā luenga wha mawhana whana mātou te talo le ali ie anga le lei ia i la tō le antutu lai. Mo le mau le tala fi au le tala le lei wha mawhana whana i nai loto mawhatia. O pi inga foi ma pese ngai wha mawhana whana i nai loto nuti mo moia. Wha tonu ma wha sino mai e loa nganga e manu ia ia mātou fi au le nea fiafi. Anga le lei fi au wha au le neiva yaso e a sauni ai lo atu. Anga le lei fo ia mātou wha moe moenga lafo atu pe i ati oelo mātou te mā. Mātou lava o nao na fuafua. A oe o loo iai lo na whāntau no ina. Wha maise loa nganga i lato umai le nea fiafi. Ono Yesu ki wiso ua mātou wole matatalo antuai. Lo mātou te mai o le langi. Ia pa ia lo swafa. O mai lo malo. Pa ia lo finangalo i la langi pe o na whai e langi. E fo ai mai a te mātou i asu nei o mātou mea ai. E whamangalo i a te mātou i a mātou i sala. E mātou foi o na mātou whamangalo i na atu i e wanga le anga mai a te mātou. Awa foi te teitei nei mātou i whaasasona. E lawe a i a mātou i le anga. Ai o ni malo ma le mana. A tō ma le vi inga e whaua. Amen. O nos fulma le tolu le vi inga o le atua tātou te toi pese ai. Iesu le alofa mai. O te sola i a te oe. O nos fulma le tolu le vi inga o le atua.
whaitauina o le afionga pa ia le atua. Tusi filifilia mo le nei afiafi, o te fia whaongaina pēa le tusi whaitau waso le kalesia i le nei aso. Tusi o salamo, lona mta upo se lau tolus fulmareiva, ar foi po fitu mo le foi po valu o lo tusi whaitau waso. Se ia taofi mai foi upo fulmareiva. O afionga pa ia alo tātou wadi. O te alu e ai whea ai lo wanganga. O te sola i whea ai o luma. A whai o te alu wae i le langi, o iai lava oe. A whai o te fofola so moenga i se oli whauta, o iai lava oe. A whai e whaia mo au apa au o le tae au, ma o nofo i le tulu inga o le sami. E tai mai ia te au i lea lava mea e loa au. E tā ofi mai foi ia te au loa au tau matau. A whai o te whape atu e ufitia lava au i le pau liuli. O na whai lea o le pō ma mala malama e sio mia iau. A wā o le pau liuli e le pau liuli lava lea ia te oe. E mala malama le pō e pei o le au. E tusa lava ia te oe le pau liuli ma le mala malama. Whamanuia mai le atua i upu whaitauina. Mai atu mau ia te ia lona vi inga e whavavau. O nei ma whauwhaunga whalea nganga. E whai ma whiau whamawhana whana po se whiau whamanatu le nei pō. E maua mai le tusi sa o whaitauina. Salamo e se lau tōrs from Raiva, a le whai upo e fitu ma le whai upo e valu, whapea. O te alu e ai whea ai loa nganga. O te sola i whea ai o luma. A whai o te alu ai le langi o iai lava oe. A whai foi o te fofola so moenga i se oli whauta. E iai lava oe. A toi tau whamatala, ma whaalata lata mai le matua filifilia o le nei afiafi. Ona toi whaatepa lea o tātou le fesilia lea o ngā sa e māsangi ai. Whapea. Poi whea ea o iai lea tua. O le tali. O loi mea umalava lea tua. E ei le tala e whailo a inga masio nuu i savai. E mafua ai le ingoa maa pupula. O maa pupula. O le ingoa le nao le malu tāpu ai. O le ka le sia me to tisi sa tapuala. Le sa mawai atu nei. Tasi o matanga aluenga sa ngā lue ai Livigisitone Maltinai aluana. To oto ia le loloto ma le lautele o le ingoa. Ai nao sina vaenga o te fia whamatala ina. E iai sona tā ua whamatala ai mawhauwhaunga o tā vita i le fiafi nei. I aso ana mua. Sa matua mao ae le sa wao tangata tulou. Le mawhai ai o na whasao ina nuu mawhio anga. I le mai o le malosi o le fili. Tonu leina mawhauwhau o stoi ina le. Fia whai se la veai mo le nuu mon tangata. O na nofo leo le toi ina ma la langa londa pūlou lau niu. Whai mai o le pūlou e whao na taumata. O le taumata e whaasanga i luma. O le taumata e whaasanga i tua. Tofu le tu taumatau ma le tuanga vale, ma le taumata o le pūlou. Na alu leo le toi ina o tui lunga le maa. Ao, po, ma le ao. Tu o le toi ina. Sei whaatali fili sa wā. Whai ma fili o tangata manu. O le mea o tu.
O mai le os whainga le fili. E wāwai atu. O lo pupula mai le tangata. A wāwai lai whaasanga mai le tau mata I luma o le pulo. Whai mai le tonu o tangata e tātou mei, wha mei. Sui so tātou awala. E anga mai le pito I tua la foi e pupula atu le tangata. A wā lai whaasanga atu le tau mata o le pulo. Wha pēnā foi. Tātou mei. Wha pēnā I le tūtau anga vale, ma le tūtau matau. O le au wala lea, na whai ma lawe hai mo le nuku. Na whai ma lawe hai. Na lai o na whai ngō le maa. Maa pupula. Whia lava e anga mai ai le fili e pupula mai lava. Le lawe hai. Tele ni winga tā ua o le tala. Ai tolu ni waenga tā ua o te fia wha mafa ina I lea fia file nei. Whai tau ai le salamu a tā vita. Muamua. O le maa pupula. E leo se maa tūfua. E leo se maa tūfua. O le maa e nofo ia. O le maa pupula. O le nofoanga I loa atu ai so se tanga. Le mamao, le lautele, le maualunga, le maualalo, e I loa. O le whai longa o le au wai. Au wai o le tangata sa whai malawe ai. Lua. Maa pupula. O le maa e malama lama I teimi uma. Le a le po ngisa o le po e pupula. E loa atu le fili. Tolu. O le maa pupula. O le maa o le ola tanga. Le maa sa whai malawe ai I le tangata pua ngatia. Le maa. Sa whai ma whaaola I le nu. Whapena se wa ai le salamo lea sa whai tau. Ma le parakalafa sa whai tau ina. O se pese sa whatu ina e tā vita. Ma langi ina e le nuo I sara elu. Sei wha mate e le winga lea o le tua. A toi whai tau manino le whai upe fitu e whangata me whai upe sfuma le lua. O lo iai lea nganga lea o tā vita. O le atua au ai. Le atua au ai. The omnipresent God. A toi whai tauru whai muamua se ia tauru whai upo e lima. La e tala noa e whai tā vita I le atua e nā te si la fia so se mea. E le toi tau whamtala ina tā vita. Le au auna le atua. Le au auna e whea ngai malui tau. E lu tia I whaingatā. Tuli loa ina I e whasiotia. E le whaire nā maala e whawai. Vai ai le mori maua tā vita. Tā vita e le atua. Whea lava sa o iai. E iai whaitasi ma oe. Whawhonga voi upul matua. O te sola I whea I loa nganga. O te alu I whea I au luma. Po le langi. Po se oli o le pongi sama le whai longa o le no whanga o le oti. Le atua whauta e te iai. Manatu e au mao ai ma whauwhanga o le nei po. Whai ma whea au manatu mo tātou. O le atua. O ia o le maa pupula. O ia o le maa pupula. Le a le maualunga, le loloto, le lautele, le mamao, I le mori maua tā vita. Le atua e te tai mau. Wau I lo rima.
Le tio ale polo a inga lo tātou o li au le asau ni a fio le langi. Na ia wha mālosi ai le au whātua tua ma whape atu. O te ia te o tau ia so umalava. E o i le ngata anga o le lalo langi. Wha te le muru maua tāwita. E moni. E iai le atua i so se mea tātou te iai. Whāpei whoi na mori maula apostolo i le kalesia i Roma. E le mawhai e le oti po le ola. Po angelu, po li, po e malolosi. Po mea i nei ona po mea tali. Po le maualunga, po le loto. Po se tasi mea na whaia. O na whaate aina i tātou i le alofa tu no le atua. Ia Yesu Keriso lo tātou wali. Se aro na winga. O le atua e awai. Se aro na winga o le whamanatu o le apostolo. O le atua. O ia o le maa e pupula. Sa uwa ai lungo ala ata whanei una po. I se whai ngā lotu a Livigisitone Martina mar whanau. E lei mau atu. Na iai upu whamalo si au ole Tamā a Livigisitone i le tina mar whanau. Na ia whapeai. E o mai le taimi nei. E le ai masou po pole i se mea tasi. Pau le mea ia tātou loto te tele. E sa ili mā losi le atua. Oka. O upu ale tangata wana i loa le atua. Malona whamoe moe. Taimi o tinga, taimi o mafutianga. Sa whalongo ina i upu whamalo si au. O lona manatu. Aua tātou te popole. E iai le atua. I taimi o whengta. Na wawe ana o ilo mawhauwhau. Upu tau mā vaia sione wesi le. Le Tamā o le kalesia Methodist. Ina wau whalongo i saunoanga ia le Tamā. Lele ua whai matanga vai o le kalesia i le lalolangi. Whai mai upu a wasiona wasi le. Ole mea siri. Ua ia te tātou le atua. Ti ngā le whesaua ina. Ti ngā le lamatia. Ti ngā ina. Ai tu mau le talitonunga. O le atua. E le tua uno ina le tangata. Talitonunga le sa Livigisitone. Na ia mau tutu. O le atua o le mapupula. Sa whai mamala malama i lona soifuanga lue. Sa whai mamala malama i lona soifuanga lue. Na to toi lona loto o le atua o le mapupula. Sa whai matai ala i lona ola walawina. Sa ia si la fia le lei. O le ola walawina e tau i le oti. A woi na luluti o na ti ngā. Le aise mea popole ai. Aisea. Ua ia si la fia le atua. Ua ia si la fia lona whambo e mai mo le atua. E ui ai na tau i le oti. A o le wha pale le nai i le malo o umo na saunia mo tātou. Ia o se whiau wha manatu mo tātou. Wa il tau tununga le tauranga ina o tātou ainga. O se whiau wha manatu mo tātou le nei pō. O le atua. O le mapupula. A whai o lea. Se a tātou te whano noai. Se a tātou te tangi ai. E te tau.
Ta tau no tātou whānoa noa matangi leanga o le mawhutanga whare tino ua mamotu. E leo se whina ngalo i nā, po i nei. A ua pule lea tua, na tū tō aile soifua o li. E mā nawa ana whi au. Ai ta tau ona to toi o tātou loto. Le ola whātua tua, ma le ola talitonu. E le tu au noa ina i tātou e lea tua. Luana ma le whanau, ma le pa ia o aina. O le whiau o le tala le lei, whai ma whaloto tele. E iai le atua whatasi mai tātou. Pē whanoa noa, e iai le atua. Pē fia fia, e iai le atua. Le ola, e iai le atua. Le oti, e iai le atua. Aua tātou te papoli. Le atua le nā. Na te utu fia lo i mata o le whanua noa. Le atua le nā. Na te suia le loto whanua noa i le loto oli e whawavau. Pau ale nei. E o tātou talia. E le tua unoa ina, tātou e le tua. O la tā vita. Pe fai mai ai ufitia o ia e le pouliuli. E malama fofonga o le tua ia i tātou. Nā te sila fia. Nā te le tu una i tātou. O le ale pongi sā. E malama pe alo nā lofa tū noa. E leo ina aino tātou wola. Aua la le popole. Aua le whanoa noa. A ia tupu o tātou loto le loto fia ma le turitonu. Ua malanga lana wauna. Malona loto talitonu. E le tu ua lona ainga. E le tu ua i tātou e le tua. I so se fe au, ma so se ngā luenga o puna no wai. Nela leo le me o la ngona o tā vita ma fatu le pese ma langi pe no o Israel. E le ma fai lava. Ona ma vai le atua mai tātou. O te alu i whea i lo wanganga. O te sola i whea i o luma. Pe o te alua i le langi o iai lava oe. Pe o te whawhara lau whala i se oli. Whauta o iai lava oe. O le atua. O le maa o pula. Ono Yesu. Amen. O oe o lo malama. Yesu e. O oe o le lao lo wanganga. Yesu e. Ti ngale punitia mai le la iao e lele mai. E au pea lava pea iai Yesu e. Lala pe lalo leo fai pese. A mai. Eo na pese atu leo nisi pese mol mato ngā ruenga le nei po. Eo na whai ua tuai lea male ngang whalo alo. Amen.
Thank you.
Ia ona whamai ai leo le mātou ngā luenga whamawhana whanau i le pō. Kai. Ina
Se o tātou te talo. E mai ala ngā luenga lau whanau le li. O mātou wala au I lo nganga. A whio mai. A whio mai. Ko toi o mātou roto o e lava o le atua e te iai so se mea mātou te iai. Mātou te talo. Talo sia wha moe moenga o le aso a tae au. Toi sauninga o lau au auna. Ia tau nuu mea uma I loa lofa. Sanga wha mawhana whana ina le tina ma le whanau ma ainga, ai maise o loa ka le sia. E manino ai la mātou wa ai, o e lava o le atua o le ola tanga. Tu mau mai o mātou lunga, ma le au whātua tua I le lalolangi lo manuia le atua le Tamā. Lo file mu, Yesu Keliso le alo. Whātasi ma le mawhatanga ma loa nganga pa ia nei se I o le whavavau lava. Amen. Amen. Morena ko e Pacific mo. Mai long forma, ma sulla per le come. Ulonga le langia o le pai o kua langi ma le moke konga. E me papa awai ma ku o le kalesia me kisi Samoa ma ku ufa. Ulonga le langia o so se whaka whai kauranga ma so se makanga aluenga ma so se loko a le kalesia me kisi. Sa ku ma le lea ele koko. Ulanga au Pungo wai au mana aluenga ma tinaya luana ma Tulonga le langia o whalipapa ma lupe kau maha. O maoka e suwai le ni pule ma la inga whaia au ma karoko. Ka ko whailoa I e leo se langonga o ki ngā man whanga. E akur ka kua inga I ngalua. Ua whai lava le whinga ngalo le kua peong sau ngor kai kai o sau ngunga ma. Ua le whinga ngalo le kua le whakea I le mulu mua. O le kae le sapo ia o le a au e le la maa e o ma le whalo longo mo iai mea umo le fofa e o ai lau soifua ma lo ola ke o le I a le kaukai e alu ma le whalo longo e fina ngalo e le kau kufo la se pola vai pe ka sisi se pola e le su mai o le pule ma le polisi le o falao le masi le mafkang le polisi marka mangai se kasi sa le o le mangala ma poku po le fala ma ku le langi e uinga ia au man ngalo ia mangu ia faiva le polisi fa ke le kala ngoi malai fa ka winga malangi ia wa lofa o ia e fa pesa ma ko fam kala o mau ku aku se la au fa pe o le kala le ko ku la ngo le ko ku mangu ma lo le sunga ko sim ga le por kama ya ni
ke aku foi se feau falengang sa ngir kai sa nginga malong so aka mai se foi o peseng se moli se loko ia mafang malangi kingi o le langi male la awal fakari mau ala apa ia malawa ngel il suwako le au ka wa ngainga le kalisia me kis sa mo ma ku fa a se kaulanga war pa ia o ainga fia o papele sa makoka o le afa uma so maku sa vai mai ni la nga le fia o le ko fale pa ia o ka wai so punta situ aduh eu esse lá o que mais era fanga o de calicia de cocala o arco o mal o fanga para ir para Hawaii ya man ule abetejo polisi malos olha aí o cala de lei ai o coquel o cofale o alco colang sifu ai olha ia lesa le oi far papa o mauka su ai le pule matinga ko le o ka kala ile so e fai me alo fai le pule me polisi fa il ka masa ka po ia o fai alo ili na bala au ia ile ku tinggal kusik ai pule ya o ngam ano baru polisi malos mori aku ese de patobare por waktu hai kala la bayere lo makua le mo ko ke kau puli le va le lima vai mal masia se papel sama ko ambayar ka mo fa le ia fa mo le si ai ke o ka o puspa ia ngati ai se lima vai le pule mal polisi ya oia le ngama fi fai merci ya o si kaula awala au ngale ale mes o kaula so fu o ma ko ma fu pa papa ma lu ko ma ya sama ko fam kalanga le ni ya ile makapolo ikaska anga le le ko na ya wana malfana fa ma fang fang ina pe le nganga le ku o pe le nga o ma kana ma mai ma wo fo i ai fia lo ken ko pura ko falta ya ko pa au mai nga ma wo le lau nga la ko fa fa lo ko ai si dio mo la fa nga ya la fo ma fa ka o ko si ona ka ma fo me se kala ngai ku nga le le ku mo ye su le ku le markinga ko mo ye la nga fo ya o ya ku ke ka sa winga mo lo so ka ya o la lo fa nga ye ka le si ro ma ko ma fu mo ye ngai ya ai palo pa taya la sugare ni kule sugare ko yao mai foi a lo ponga ka moli la sugare pai au ya por la sugare ko ri ao ya pai ka ma ponga ka moli ya wale mambalu ni la muare palo pa kai le koa sila ku ang kay may yung sa or ngay ay yung ayaw pao ya tingang koy koyo ngay ay
Ye kinga ke prikua yarba. Ela vong bala au le tua. Ini sunga le pai au ngi pai ka. Ma ko ke moria ku pa malo mar pa ka ke. Ya ko sunga le pule, sunga le payaola. Ya mai se le la ua I marua. Le ko Malo kala ni. Mari ele malu. No kala. Kau ko ingo piula ele malu. Anto ati ingo piula. Kese. Ai lo mo piula. Malo pa kantor. Ya ke kompo. Ya apa ko te atu da avanga. De da ho ko suala. Malo pa kai. Ulele ko pa ko ngale ngai. Ile maka mo pio ko ki ponga. Malo ngau. Malo saungi, wah, bapa ayah tu malelo, ayah boleh bangun buka peng, Allah ini bimbing maka ngopi, pada makanya, mau koi, lemah pada kalau le lokong lemah kau, ini ngakai ini jai, ye pakai pot buat dia, maka mengaku dia. Ini pokok kekala lah boleh iya, ngap, oleh iya ni kekala. Oh ngorea, loko mengaku loko mana loko. Ya awal makaga, ini ngaga ya waga bansungali pai au, wapai langi kolau. Ai mai sekala ngak ya kuali ngai ai. Sumai makalmai awal ngali dipule. Ya ai mai sel mamar mane lambua. O pai ngambawal ka ko ki painga. Ngai pulau le piapi. Baba ko mengaku dia. Ya. Walau fat wabi ko buat kemarauan. Wabi ko ikan mide kau yang ya mengaku dia. Ya sei kam payaku. Ya ulang apa yang ma. Dekat ko pelo inga ngai pulau le piapi. Awa, kaya kafili, ya baru dua kumpul polis, sungai skala, makula sekarang silasan awewa, sana sekolah ngai kuole, satu polisi mana, depois dari kursu via kosa, kalau sungai, kai saminga, ya lebih, makukan kaya. Walau fakamari dia. Okay. Bobo waku le amam sa monteu. Okay. Sua katsua. Ayo. Saya akan mengikila kemari. Kau. Kalau kau falha, kalau kau kaya kau lupa apa ini akan kau yang mana kau jadi masalah kara. Baik. Okay. Langsung apiula. Como sase luar kai ingat gato saginga gaya fiabe. Okay. Ano may yaw lang ko falha. Kalau kai kolu sa paia man sa pisupo. Okay. Kalau ke pusi kom salau. Tay. Ya. Nah, pengaga poingan tule. Berfakamari ke tule la fofoa. Okay. Okay. Tay. Buat pula mangsa. Hey.
Tulis. Kairo, alwan. Oleh sua kan sua tu sapi supo. Kai. Fikai aku di koma dia. Tahu? Oleh kofa dia asuma dia supo. Baik. Tahu? Kai Paran. Oleh kai dia yang ada di kuda dia sudah pisupo koru kisasa. Kai. Alwan. Kai Paran. Begini dah. Pulang ke kursi dia kasih dia pekala. Kai Paran. Kai. Malu dua pula baik. Ya, boleh. Kalau ayah kasih ya. Salah pun kasih dah biar. Langsung ada skala. Langsung sangele. Yang mai. Kalau kofa dia. Kai. Terus sangele. Tahu? Kai. Wah, boleh melakukan tapi enggak. Dua usah bisu pun siapa. Kai. Boleh ke kursi dia langsung ada skala. Lima salah kana. Kai. Langsung olah. Ya, ini. Ada tahu banyak. Nak buka dia. Di nota apa? Kau. Kai. Boleh malau kai besawia. Kau pun membuat. Kai. Alwan. Kape ngai nga foi malau ke ku. Bahasa lau kala. Kai. Langsung ayo Yosefa. Alo Maya. Lago kaya. Kau. Kalau kai dia. Dua pusat apa kasih pusat bisuko. Kai. Alwan. Boleh malau ke kursi kau selau kala. Kai. Tay đâu? Langsung aku sendiri. Kaya kaping ini nggak malau kaikat. Kalau ke kursi kau selau kala. Langsung alaju. Kai. Lagu kala. Kau. Kaya malau kaikat kaping ini. Kai. Prinsip dia
lau pulusa. Kai. Kai lau. Lau sunga tau tua. Lau popale. Koyai malau kaikat. Kalau ke kuse kau selau tala. Kai. Kiri kamu. Armaya. Kau. Kai. Aron. Lau suma tema. Lau popale. Tertib kai mas. Ya, lau kai ngau muam. Ya. Lau kai ya. Timma. Koyai malau ke kus. Lau suma piula. Kalau popale. Kau. Koyai malau kaikat. Tadai manu. Kalau ke kus kau selau kala. Kai. Oh. Mengiwa ya sange dekat suapa. Oh ya supaya awak dapat ubah kuya ingin. Kau ke posuap lumai apa kecil yang siap. Ya. Original tulis. Kai. De payung kue lalu tinggal tulis. Dia alumaya. Kai. Kau. Na penai no foi kai pun bisa paia dua bisa bisupo. Oleh ke kuse lima selau kala. Kai. Kai. Iya. Soangi mai pamun mon sangin. Oleh la ka kuse ya piti. Mo por sa de Barcelona. E eu sei a Sumat tipa. Walau ke musi dia. Kai. Malau kai kan. Kai kalau. Langsung afese. Kai. Walau ke musi dia. Malau kai kan. Kai. Tau tua. Walau ke musi dia. Kai. Sampai naik ke foi lau kai kan. Kai lau. Wesley Simbau. Kai lau. Sampai ngafoi. Kai. Le papa. Sampai ngafoi. Kai lau. Diula Lefi. Kai valor. Lau ke kursi dia malau kai kan. Langsung ratu. Kalau ke kursi malau kai kan. Kai valor. Kai. Langsung angesi. Lau ke kursi malau kai kan.
Kai Palor. Kai. Kai Palor. Sia. Ini kita kumano lupa ipi kofo si leo. Whānoano i le pai o polisi. Leo la maku alo priai. Kai. Whakamari i le polisi. Kai. Kai lo. O lea mau sa mau keuma. Kai. Lukat sua. Memang palang yo la ala i foi rumah. Fikai aku kong ale. Au. Kai. Alwan. Kalau kau faham dia, payah polis. Au. Oleh paus o polisi, 5 segundos apa, 2 segundos de supo. Kai. Kai Palor. Kai Paku. Oleh laula au le kau au inga. Ia fa fikel. Fa raro le laula au. Kai. Lima pusa paia. Se furu pusa pisupo. Ai. Sama. Alwan. Ya. Kai Paku. Kai Pakamari. Oleh Pesega madi yang ini. Wah, sekarang lah dia rumah le, nama serapai. Kele lama. Pesega wah. Longa longo ikingo longo idoko. Pesega. Oleh faham mo pesega marca ko leo. Wow. Que corus furu sa paya. Que furu lima pusa pisupo. Kai Palor. Paku. Kai Pakamari. Boleh ni pangwak yang makmum
Ya, o me ai mo lo fia moi. O passe so polisi a fe kala. Ai, malon. Ya, ka kuse ya kuile. Kan kuah. Suka di fefau fayama. Suka lele. Kalau ke kusi dia. Kai. Kai ni mo kingan. Kai. Lau suka taofi. Te fa penga fo. Kai. Lau suka talai cupu. Kalau ke kusi dia. Kai lau. Lau suka leta. Kai. Fa penga fo. Kuah ya selesa. Fa pena fo. Suma Elisa. Lau ke kusi dia. Kai. Lau sunga Linet. Kai no. Lau ke kusi dia. E te nauma. Lau ke kusi dia. Kai. Lau sunga Rebecca. O lau ke kusi dia. Po sa ngene ni kiu po su far ku. Ya se meo isi te akau e lau chau no. Ya ngai le ka ko amale lo. Mo kan de ko lo. Ya ngan waru leo se fam kala. Foi meio mat fa lo. E ele lo ba kan ko uma. Ya se me la coisi e lo sa. Kaya ni wolofa ka kene fe makea I kula mo. Ia. Meia. Ma ko ki ai koi mo fa maudalo. Dan dia se. Fa lo sao mani ku ngi ai. Ya. Ka ki fi fai mele le o wal polis. Ia. Au pu di bor sao maluanga man ngi ku ka ai. Pa man luak. Fa la ba ko le ku sa ma ko kala. Ia mananga ko kumun mani. Mongia ka ko fe. Oleh fai fonga leo. Olau sa wanga. Olau sa kalenga olau sa wanga na di skala. Yang ngake mamlama fai usalama ruh ko. Oleh fa kaikeli. Po fia lava le meo ke anga e po le sami po le langi po aku mau. Le veng suel fa va ole la langi umang fai le. Ali lo. Mea runga le whaka whai kauranga mo I wale nifo o umanga ku maka manga I lea. Awe mo bori ko wha wale kalanga lea marifia. Ina nurua ia wako kele mo wai kauranga. Kaya ki ngā ia ruanga marifa nau. Mai se fo. Nanga kauranga so fo se au marifa. Ua malia le whalua. Tairo. Ua malia le pule. Fai o ke kalangoa I le kala I le alo lia kusipa ia marka mai kai mo. O upu aia le alo. Koe kokongi aku e le apu. Mea nga e fai o kalo ngā mose mo ke ringa markurisi. Ia ai ngā lua i o kele mo kukoe. Koe wha fo I aku e le apu mea ngā. Loko ma au ma loko wanga le lei leo wha e lunga. Koe wha kumbo e le. A whai e mamo'o le ngu o le kua I le ua. E mamo'o a o ngā palasi. E ui fo I lumo le malama. Ia o yo lako maoko ma o lako. Le e le pese al polisi. Ia I lumo. O pā ma o maoko ma o le manguia nga. Kala le al polisi kau ke le whiwi ia I ke ua. Tako whao le ngā makau o le kua. A o malia le kule wha. Kaua. E se rua. Wa o e se whai ngofia. O alava mea si ia o au I mea. Ia o mea lava ngai o polisi. Al whalo alo I. O malia le loko. E le makaforo inga se kala unu wha makafu. O le le kua ka mamau se malosi le loko kua. Ina ia luana ma whanau. Kupu lau ko wha ko ai. Maua lau ko lau ma whakaru. Manguia mose ma ke ringa ma polisi. Whapele sa mako whamkala. Ia pia mo whai aku tau. O le mea lawa le asia o au.
mali lir ka ko ai me la nga yo mala ko polisi o le nya ba ko ka ba ro e fa pe ma ko la fo ma u ke le la ba ne yes me sa wa mo Ya, supaya supaya Pakai ingat. Oh, pakai. Jadi, dia mau anggur, bau anggur, mas, dia bau, bau, air, oh, maluan, bukan malu, kalau kamu dah membeli dia, ai, malu lagi, taruh balik, ujung sat. No lava, papa no le, no lava. Mga kue, bumbung o patuloy le, ele, ul bay, ul mota, patuloy koi le, mota namas, mota nabul, mota Muamua, ay.
Boleh tunu Aku pun yang suwa balik ai lo lama boleh pakai itu oleh pak atau jadi di musa koi pemahal menu ale tanah lalai mendinoi bayi data atau cuma dah bersama dia oleh kita lenga Yesus tanah lau apa anggia anggia efano noa wai hama lenga nato mau maco sos bade mai koyo le ele sa wale por malo jumale mai maco ave fiau uri to fago pai so mato fata ba ma fo anga ta mol ia sabab Presidente de Carecia, mas depois da nação, o presidente de Aso Muamua mas eu tenho mais de quatro de tal algo se sua swan. Dai. E ele o se alofa. Dai. Ya o me alofa matua de Carecia. Vale se mai eu aí na lua. Mesele na ya quan. Ya male. Au pomsa. E foi o Tamā aí. Bala au pakia le tua mantua de lo to le tala le tau tua tu mai tai se malama melengi lo Tamā tu ya tua pan moso me te mai tai lo Tamā mali au mai se vai ngol panua se yo no foi ma fai lo tau tua o ta yo ti le su le alu su sa o tu mai tai no foi mo tu foi o ali pate tu mai tai ona fai mai le toina ava fine au ole toina ele o tinga langa toi langa ai tinga o wainga alu e fo san alu e to tinga de basa le amo lo la vale fasi manga do tua la to fa peatu de ne vai ngole fiafi ba io ai na lua na ya wana mai lata sotanga de Tamā nei wa tuole malo tatou tuia tatou Tamā e malanga i le langi alu i le langi e tō ai ona tinga leanga o le fasino manga lea o ke usianga o umana tapena i le tua au le tō ina le lele ia e le whau umia mātou tala nei le tuare vai o mangalo pe upo e whai le a tua ma ali bata ala mātou tamu whaiat tu sai foi ma mato go ma le fiafi ma fa go mo ya o le me alofa le mato le Carecia kasi de e ele ai mo e tu me lava ma te va o to fa ai Kasih dia dia. Baik. Baik Pak. Jangan le. Kapal de Carecia, marina de Carecia. Ya, ini tu normal. Ya. Iya, foi aku le. Por meio matu Carecia. Jangan le. Pak Haila. Baik. Ya. Kasih Malaysia dia. Ai lama. Mai do por passou. Mato teve moto ya soltado Tamā. Sao? Dai. Oh, dai. Belum. Mama. Ya, kemudian tulis. Bila coba bicara. Baik. Ya, mama tu upu. Lo pengia le tua le. So tenho tanto Tamā. Foi no que eu faço pai.
mau al ma pana loto na dengan sebelumnya panau merpio ai dafi malale dengan malanga di sumur pasir lain sumur mau hilang yo tahu ya dia kesian mama tu pemenangan partai kalau partai kalau mau disoal kalau sungai di pai kalau Payah Allah mahal kamu boleh dengan berarti. Ya wah pulang apa yang ayai. Kondisi mai kalau mai au. Ya awak pun ini mai kau mah. Kau saya ayu. Ngar kau sini kanal bena ya libi. Ini kau apa ya puluh kilo ni kai kananya kai mai tu tahu. Kai ayu tu mai yang tahu. Ya mai si Batua yang baga kalau yang bermaafis itu dia ya ulang ngopi labo ngaya yang palong ya wa bapa ya marialo bau kalau labo ngaku ya Allah mengaku pretende mau boleh kali sia kalau pakai ya mengaku boy ini mau dia kaku kalah longo walopa ya papi popole iya kumaloa aku dia ya kikwa iya ya pia kayo kalau longa waku naga pia ya ngi ya pipi fa aku le kana inga kapi berfalo alo berlau mai berlau mai falo alo la pia ngane kenge mal presking sing da uso mania falo lo kana kapi ya Pai dengar muka kau, kalau dua selau dia lau sungai le, reza pai bangkong ada tu, dua selau dia, lesu, pai jauh, ya kalau dua selau dia pai aman, tres kengit, ya, kau fakir dia kini kau kalah sekian rumah, kau kafe lain le. Kau makan, ya buku esi lo. Ya melangkah falau. Kere falau, yo ainga. Todo la saulo matung tumul. Ya tu sudah ya kau Muamua. Ya vale. Sumai. Baik. Tahu. Baik. Oye, el de vuela pi, pero ya. Mau.
fio maia nganga pa ia. A fio maia ile mea nei. A o sauni lau whanau pa tua. Ma tō te tāpua i whaatasi ma lau au auna. Wa i ure soifua i lau te au ma lau ngā ruea. Wa au noa ma oe ma tō te le ma whaia seme. E ala lawa ia Yesu whaola lo mātou wali i wa mātou ngole ma pala au atua. Amen. Ya, ele tau. Alo pasu wa mako le vela. Ile tanto numa le apa velore nga dai la Paese. Vai, alo lopo foi ole numa. Ini o Paese wane ya pia. Dai tak. Ai, quando tiene a mi fa ya chama sala. Ya. Eso foi. te whaitauina ni nei uku mai le kionga pa ia lo tātou tua. O moa le tusi al whailaunga, o lona me tā au pue fitu, tasi i le lua o te whaitauina. Whailaunga e fitu, whai upu Muamua i whai upu e lua. O a fionga pa ia alo tātou tua. E sili ona le lei o le tau le leia, i le suau le lei. Ma le aso e oti ai, e sili i le aso e whanau mai ai. E sili ona le lei o le alu le fale o iai le whaanoa noa. I le alu i le fale o iai le tausaminga.
Aua o le iunga o le tangata ola i lona lotu. Talo pei le anganga o le atua ina ia whamanino, whamalama-lamba. Whalongolongo ma le tautau whaitawina o ana fionga paia. Mai atu mau pei a te ia lona vi inga nei e whaababau lava. O le tusia whaila aunga, o le tau ainga leo manatu, ma whaamaumaunga le tupo Solomona. O le uinga o le whaila aunga, o le launga atu, o le tau atu, o le whaailoa atu. E talia ngata i lau whaafafonga, o se whaalongo. Whai mai e sili le aso e oti ai, nai lo le aso e whanau mai ai. Au wafo i o tātou, e sua malie le lalolangi, i le matango fie, ma le manei o le nei soifuanga. Au le whai mai le mo le mau le tuspaia, e sili le aso e oti ai. O le vainga le whale tangata. O le tilo le a whale soifuanga le lalolangi le nei. Au le mo li mau o le tuspaia. O le aso e oti ai. Ngalo ai ti ngā. E mawai ai fita ma whawhita au. E mawai ai pua ngā sa whea ngai maona tangata a o iai ngā luenga. A le upusili le au mai ai ua wheilo ai malona matai le lang. Ua mapu atu i a ao le keliso. Olivia le to tau whamatalaina e susunga i a livi. Sa whai ma so o upu a le atua. Sa whai ma ave whe au a le atua. I le vao le atua ma lana e kalesia. I lea matanga luenga, ma lea matanga luenga. Ai le ngata ilea. Sa whai ma moli tō wha a le atua. E tau atu. E la unga atu. E fola atu. Le tala le lei a Iesu Keliso. Ina ia maua ni a nganga mō le atua malona malo. Lele ua ae i le langi lana pa tama soali inga. Ua ae i le tali uta o whaatali mai o ai. Iesu Keliso. Sa tapua ia o na whaiva a o ngā lue i lana ngā ruenga. Ua telea nganga ua maua. I lea mata ngā ruenga, ba lea e kalesia, sa whi malanga ia. Sa tiu ia au mamao. Lana whaatama soali inga. Ina ia maua ni a nganga mo le atua. E le ngata la i mata ngā ruenga sa wholau wai le susunga ia livi. A o lele wa laulau sa sao na whaiva. Lele wa laulau sa sao na whaiva. E ala, i alo ma whana. E le to e tau whailo le vaenga lea. Wa sila fia. Wa mawai atu livi. Lele wa so o ula. Wa whaau wau. Le ngā luenga moli mau. A le atua. E ala i alo ma whaana. I oe, le ainga, le tina male whaana. Ai maise i tātou umale ni a fiaf. E le o se aso whaanoa noa le aso le ne. E le o se aso se loi mata malingi. Ma se loto whaamau. A o le aso le oli, ma vi i le atua. Mea sili wana whai. O le aili.
O mafuta malona matai le la. A o lele wa fa au au le ngaru. Wa lau sa sao na faiva. Ya lo ma fa na ai mai se le pa ia la ngari le afio atu. Le fionga Tamā sinoti. O le fe au tau moli lea. Sa tau mawhai iai le au auna. Au wale atua malona finanga. Tele anga wa. Tele talen. O lona winga. O livi. O le ave fe au wale atua le lang. A o tangi maalia le tuunga mau o le keliso. Fai maile a ngelu. Funai ai siae te tangi ai. Wale ai lo wali. Wale iloa po fea wala tau ave iai. Fai maile a ngelu. E leo i nei o ia. Wato e tu manu malo. Maile oti ma le tuunga mau. A wae leo se keliso oti pea. O le keliso manu malo. Por kalame le atua na le toru aso. Bo leo i nei o ia. E wha pena le afiafi le nei. Le tina ma le nofo alo pa ia o ainga na lua. Le afio atu le Tamā sinoti. A visilingia o fea livi. Wa leo toi i nei livi. Wa leo toi i nei livi. Wa leo toi nga lua i le lalolangi livi. Wa mafuta malona matai le lang. Pa mai Yesu le au na le leie. Male fa maoni. Ina ulu fale mai i le fia o lo wari. O se fa manatu fo ile mo tatou le nei fia. Ia soli muri a ao. A wanga luenga le lei. Sa ta pena ina. E lana au. Ono Yesu. Amen. Right. So
Au vai a foi lo wa kau. Feo ye no finga. Ya, wa ku le lang. Arsa ba ko fa kala. Salo le na u fu ku le ba ko pese le o lo kai. Ya, wa lo fa ku wa ala so fa au la. Ba ko lo ke lo ko wa mi se o fa pese. Kai. Fa ka lu. Ka kiu le la kasi. Kai lava.
Whawhetei tele lava, lo mātou atua manu malo. Ua wha moe moenga, o ainga na lua, ai maise le tina, e loa wha alo, lau au na sea, ma le pa ia o le ainga. O se foe a e whae i le tau, pe ana le iailo fina ngalo. Lea ua taun umanuia, ua mātou tapisa, ma mātou langi se vii. A wā lava, lau au na tau au ngai, wa e wha maa nawang na ngā luenga. Wha whitai tele i lo tatsi mai, ma lo whi soa ni mai. Mātou wha whitai mea sili ma mea mātango fie wa e whaia mo i mātou. Ana mātou wha whitai le tōngi ola na e ta pena e ala ia ke liso lo mātou wali. Au wala le mātou te sao atu ai, i le wha maa ngalonga. Na e ta pena mo i mātou. Tanga sala. Se lalo langi se o se atu nuu se. A o i mātou o ni tangata to i lalo. Malielo fina ngalo tamba wha maa ngalo i mātou. Wha maa ngalo i mātou umalava tai tō tas. Wha maa ngalo lau au na nei. A o iai ni ona wha le ton. Mātou te talo le toto pa i o ke liso lo mātou oli. E mama ngalo i mātou. Alofa maia le tamalo whae le nei pō. Ma ona fuafuanga, ia whaataunu uina, whae uina e lau o fionga mea uma e manu ia. Lo whangia le aso atai au i toe sauninga lau au. Le tua, ia e alofa. Ma e whaataunu uina le manu ia. Whaalao, ma iei lo wanga le lei. Toi sao ninga lau au. Ia mātou whaia ma le fia. Ina ia vi ia lo suafa e whaavavau. Le tuai, ia lo whangia le whainga malanga lau au. Mapu atu i au a au. E whai mau ave fe au. Le li ia e whaamanuia lau au na tamasea. Ia e mbaise o pa ia lau whainga luenga o taulanga soifua. O lupe whaalele. A wālau whi au ma lau ngā luenga. A ngale lei le pa ia o ai ngana lua, ai maise lawa le tina ma le nofo a aru. Mātou te tālo i e tamā, i ai lau alofa ma lau wanga le lei ai mātou umale nei pō. Tātou ma lau a fionga e manu i ai mea o. Tu mo mai o mātou lunga o malawa le manu i o oe le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Nei e whaavavau lava. Amen. Kapuia se whakatalanga. Langa so mātou leo le nei a piafu. Mātou te whamanu ruat. Awa. O ni au langi, ni au pe au langi. Ia langa whaitao leo o ta oto langi o tama whasawo le langi. Ia lea whapoi whaila mea se whakatalanga o le nei a piafu. Wangi o Paolo mani o ngafa. Alo na samsema ia so. Ya, oleh apa lama. Kalau sama tu cal, ya oleh umuriaku le, wala au. Ya besi foi le, upiai sa le sungai alim. Ya o se que o pusi pa kau o mau ya, au foi pesei. Ya o se hace mea mai kaya. Ya sama ku kala le ya mau kele ngo fa bo bo. Ya. Hey. Wa Kamano foi amane, kalai to sa mo foi. Le lava o failo fon ka mo molia tai o sa minga. Al pai la fetese on tu langa fanupe. Ya. Vai ka pai la sa kilialo. Alo mare ko ma ka ala mari aquí on. Kuakua, ma fa kolu. Ya makakulea, ya. Kaki la kasi pe o ngai e fiafi. Wala le kumo mao sama kukala la ngalewa. Wa fai mai ka ku foi pes. Ia wa no fa ku fo. Ia no fa pero sama kukala. Se ma kukam foi ya. La sunga kai kai o sanginga. Ya alo mai.
o se whakamari lea wala usunga whaila unga kala nei. Tai whāloa. Tai whāloa. Fou aku lea mamsa. Tai. O lau sua kalsua al kusa pisupo. Tai. Tai whāloa. Kai aku mangiki lea kamali. Lau whala lei. Ole lea. Ko whale lau sunga le. Kai ole. Tai. Kami. O lau kai e koru no sa apa kasi kusa pisupo. Tai whāloa. O lau ke kusi ngai koru sa la pala. Tai. Ya. Ia ka ko foi pese. Ma ko ka foi aku sei siku. Ko sfuru sapa. Duas sfuru sa pisupo. Whāloa. Ya. Desa imam au di laula au. Nak kecil sahabat. Ko di laula au. E luas furu kusapa. Se furu kusapi suku. Tai. Tai whāloa. Tai whāloa. Sito fukuni au. Lalu leo sama kukala fiawa la fui mai. Ya. Sama kukalo angalelei le kua. Awange yafe se kua dala. Sama fala be au. Kau muman mengia ya fianga ma ainga ya ave famua ide kua la ko kau mafkanga la inuma mengia po dai ale ya tawa male sunga pa ule ne ya fia ole ana le ole o mai ole ya kasia foi ya se o maka ngofo a pe o kala fele mo ko ku ya anga linge ya fiafi mau ki unga mau runga ana foi le sa ka kuri ala pura fiafi ya ele o le ala fa mo le so mo le fiafi ro mako anga mo ki le ro fa wa ma ko kanga ya la le a ka lo fa se wo fio ao le foi le aso so ka ko mai ba che ko le au o ya iro lo ma ko ka ko nga ya o la fa lo bo nga ya o ma di el fa ha dai ma le su pa u da ya fi ke o ya iro lo ma ko ka ko nga ya o ya iro ki nga na po ka o ko ku la ngat pa la malo ya ma le o ka le fa la lo le mo ka kana io o wafa ya ya ye wolofa nga mo ponga le bibi le man kinga ya luanga ele fa ka wo ka ko lo fa meia a o le kingo ka ko lo ya lo ma ko fa pai malua ele ai se makenga o lo fingalo que le ma que mai o que le ma que foi assim que fuku lo fingalo ai fa uma ka o ka ko manolo ya malo fa
ala foi leo ma mo foi ako se fa makalanga o lau fa lo ma volunga ya o manie le fa lo o le kalo la inga pese ya o lau fa kali mai le lagi ya wala o ma lo le sunga le ai ma o ko fa yo ai ngo kupu ma ai ngo e ma ai ngo pa au ma ai ngo ma o fa ko pa ma o ko fa ya awal ke gaya paul mangap ya do ma ko ka ola so buri do ma ko dai vai fonga de los craig ya craig o que va flor to bravo no boama ya ma ko ka ma to vai pe ko lo pe lo ka ko maro mo vai pe ko pe ese so ka pe ko pe pe ya ni pura para mala se mo foi a ma se ya ya ro ka ko mo pe so ya o pe ko na ko ma o ko ka ma ni es muy el dolor era mo sa so el disu ko ya ni mari para por el día malo vai feo ko pe so paso prima será ko sai por será ko que so ko patese no vai te vai
O lo malama ia ma lo o tanga. O ia se o te fefe ai. O le li o le malosi o lo ola. O te matau ea ia te ai. Amen. lava o lo mātou fisoa so al sili.
Mātou iai le nei pō, o lau wala au pa ia, ua mānawa whi au a lau au auna i le lalolangi. Au i mātou lava o tangata whaatau waa ma le le atua toa. Hia mai alo nganga pa ia. Le nganga pa ia e wha mawhana whana, e wha pa ia ma papa tisoina i mātou. Mātou tāpua i atu i ate oe. I lau suafa Yesu a mātou te tālo atu ai. Ameni. Kone a whaawau na mātou ngā luenga. Let's
le salamo e lua si fulu fitu o te faitauina ni nai fai upu. Le ali ie whaafonga mai lo leo o te wala au ia e alofa mai ma ie tali mai ia tia. Fai atu lo loto ia te oe i lau nei e fitalai mai ia o sa ili mai ia tia au le ali o te sa ili atu i lau fio aua e te liliu ese o fonga ia tia. Ana o le fatu tua o te iloa le anga le lei o le li le nu o tangata ola o fa vai lava na fa tali atu ia i le li ina loto tele ia fa malosi fo ia lo loto ina fa tali lava ia i le li fa malama mai le nganga o le tua upu o faitawina mai dana fiong pa ia tu mau le tua le viinga nei si o fa mau lava. Amen. Ana o le fatu tua te lei loa le anga le lei o le li i le nuu o tangata ola. Ina fa tali atu ia i le li na loto tele ia e fa malosi fo ia lo loto ina fa tali lava ia i le li. Luana le no fualo pe io ainga na lua uo mai masani ua alu le nei aso o whaafafonga i a fionga pa ia le atua i le ngata fo i lea mori mau o te senga i a vi ia le atua o i sa tatu loa ai le ola o le ngā ruenga i le tali mai o le ala fo i lea o le mātou sa vali mai o le urua i nuu lea o le la ngā ruenga ma lo pine inisi o le whanau o lo whaasuafa i nai i le ingoa o le nuu o vai wase uta ia ua fia lawa si mātou o whai pese ua maua se awa noa i le nei pō wana sa o lua ngā lulua i le ngā luenga o le ngā luenga lea sa o lua whaia i tu aso whape nei wha mawhana wha alo tutele a ua tu ua le mawhitanga e le whaingo fie. Ai longa e toi vai ai. Ai longa a toi mafuta i ai. Ai longa a toi tautala mai. Ma fesoa soani mai i le taimi e mo mi ai le fesoa soani. Le ai ualu. Ua wina i tātou e a fionga pa ia le atua. Tātou te o. E liu le tino i le ele ma le pala o le mea na whau ai tātou ai foi le anganga i le atua o le mea na sau ai le anganga luana ma le whanau ma le pa i o le ainga fai mai le whaisa lamo o le tangata ua tari tonu i le atua o le tangata ua lama le la mafutanga ma le atua wha tali i le atua o lono winga whaatali ma lau loto on sai, whaatali ma lau whaatutua, e ngā lue mai lea nganga o lea tua. Te ia wha maa whana mai. E whaatali lea tua, ona o lea tua, e iai lava lona taimi. E iai le taimi, e sila mai lea tua. Pe lava ona mori maule whaisalamo, so se mea e tupu ia te ia, so se taimi e mo o mia e fisoa soani, so se taime mafiti ai whaatali i le atua. Whaatali i le atua. Wai mai aia. Ana o le whaatali ma lo loto whatu atua o te lei loa le mamalu le sili ese le alofa o le atua i le nuu o loo au mau ai o tangata ola. O le awha lava le mātou upu wha mawhana. E alofa atu o na onisi o lo whaatali mai se tātou nu. Na mātou fia pepese ni pese se tele si au inao. O la mātou pepese atu ni pese se lua. Wha lava ai na mātou mori mau ma mātou wha mawhana. O na ua tu never fo li pō. Ia, ma wha alo lava wha awhitai. Oh, yeah,
mātou ngā ruenga le li ie. Mātou wha moe le mana o lo nganga e wha ato toa. Ina ia maua le tinao le nofu alo le pa iyo a inga. Le whana sili mai ati oe. O wā oe lava o lo mātou whana. Ma ato toa ai lo mātou wola i le lalolangi. Ia mawhutaina sauninga umai le nei pō. To Aso lo mātou Tamā mātou tatalo le li ie. Ia iai lo nganga. Ma ia whaatau nuu mea umai lo whaatasi mai. Maua le pa iyo a inga whana. Manuia fo i le whainga malanga le Tamā nei le nuu. O umana e tā pena ina mo i mātou. Le mātou tatalo lea whaatasi ma tatalo lilo i o mātou loto talia mai. E ala iai su ke riso lo mātou o li i whaola. Tu mau mātou lunga lo munuia. Le tua le Tamā, le tua le alo, le tua le ngang sa. Mau ma mawhtaina i mātou le nei pōsi o le whaavavau lava. Amen. Ai, o lea ua. Ai. Ave papa pasaule. Am whainga le. Pese le vai ma le akia. E lea sa mātou una. Kongo se lau ngei. Am pai poe sa mātou leo. Pai tawa inga. Tāle pio. Nukali. Nā. Nā kaiko. Nā kana. Nukwan kawai mai akwa. Nā le pio. Ai na sa sta. Nā sa iso walong. Nā kari. Le poi se trai mai ala ku. O puya kira sama. Ia lo mātou tau pile tau. Pa ilo lo mātou wala i malo le vai mala. Ia. Ia. Po. Ewa. Tau mātou māpai au. O tā noa le alofa. O nā na mua i sunu i ai. Au penga o ngā ruenga tā la. Tala lenga. Leo. Tana pati ai mātou au. Ia vivi marpatua nasu mai patua ia wana no falo. Ia. Ela leo le mātou pamarolo mai. Su mai o le suma tau sinta ngā wela. Ia koi patua. Ale tanga wela i tāno leo. Oi lá vai somar tu lagona matou que Paese Peseta ele nem o. Ia. Ela vai natal matou dama. Eu ia o mai ona natal aí. Ela foi to fingar con tradisia e messe le calesia. Ia. Ao ola pea na buena. Ale nei que ma vai ao tua no palo. Ia. De foi. E aí pine fa mau na buena nei. Ela e whanau e o whaksuapa i ngō ni tanga loma dala lea. Pene ai, nei fwoi ta mai lana ngā ruenga, whatino i nei tanga ruenga. Ui lai sa mātou lagona, e au mātou manatu lau, o leo mātou loto le nei fiasi. Hei. Pai alo fwoi i o ai ngana lua o loma le aso atai au. Ya, te pose dilo da stele. Ya sol tato. Ba pai au. Uor malo. Ya, le foi. Pa le fa no foi que vai a la fiapi. Ago foi pese. Ala le on mato mana. Ya. La le fa bia le mato nga vela. Io ai na lua si tan ai na masi. Ya lo fa pa nei ai lo mato na. Ora nau te atu se nau la. Dai. Wa fo se fa alo. Ya, ati nau nei kana wela. Papia dia ya o se mato o le ia te sa bona i lao o to ngalwena. Fa u mai mato ngalwena. Mo ya to ai mato alo fa ana. Tau. Tato te mau tu mo malo.
Ya boleh so pada tahu cinta ngaruh ngas. Ya, bapak kuat. Oh, ini kalau dia balik cinta ngaruh. Ya, itu ya poin. Tadi web poin di mana latihan. Ya, saya kalau kata wale wo, ya itu cuma tercipta ngaruh pertua pada bisnis ini. Kalau sebuah pilih kemudian, kalau wale pak boy tahu tempat, ya, kita ya supaya ya, apa wale mantu, supaya rupo yolo, dan kalau main disio, obikes, ya. Al foi le aso pa au ngase io ai na rua pes foi au foi nga wena io matu tana le nei ba na kia manuia ia o fa o toi fa la alo pa dai lai ko mo kwa ka fa ya e ma pong ka mo mo yo wa wa ka sim ka ar wena le ne ko pa pong a ku nge ai nga Ulai lorka koma kaga pila wong tau mo yai kalai lau kopa pelaunga monggo mo ya ku pa malom pa kakele lau sungar kapin kangaga malo tau alo poi hok palai au pa kom kau ya agar kinga dema ai mai selinge ai nga ngarua ya ekusai poi ma o sel sungar kapin kangaga kalau pakai di tahun kalau pakai lah pepesi dan kongkoi do pak pengaku ni kain mong ya sa komaku kasih wai kau melirin bah bukan kan kongo mong ngar ko ma pela wong apa mau cuma kak ya ela yu ko vi kinga maka ngoki ya emosi mai ya papel nga palolong aku perkuale maling kuau masih sayungnya yang sungai kau si makan harga dia soal kaya mau kau ninga mau dia kau pamalo marpap kecili kailah kau kual kau nga kau kekalan kau ya Allah mengaku lapa ya wa kai sama aku kaya sungai kau si makan harga ya masih lo kau aboku yang berperkuah bersunga ya Dewi yang mengaku dia di paumi sama kopam kerana ya lumayan dia kau lakam payat pulang ngertingka ya kalau lo ngersunga kau tingkah harga nggak perlu apa sih pak cai sunga tubuh ya rod ya bawa boleh bawa hai dah hai na mau sai le masih ngai kalau siapa fai mau fabai nali kalau suka suah boleh pusat bisu hai keluar tak ya kong ada oh kau fare langsung atau singkang ada hai oh keluar hai kali langsung ada di pajak kom pusat payah mal pusat bisu terus kini kalau dia kusile langsung ada terus sintang ada masalah jalan hai balot ya bayan tangan dia nggak ada apa kalau di kopi lau faluan yang oleh dia Kaya lawan faluan kaya menanti mafita nggak menuan melili ya ngomali ya kuya di dia kakung susun bayang ngarwe kaya awak ingat kakung
Ole fararo le pe tanga benga. Hai. Fo aku la mau sama ke. Alor. Ol super suko wa yelo kusa pisu. Al kaya ki ko ngale. Nào. Ya, oleh ko fangi pe tanga ben. Oleh que considera el lima se la cala. Hai. Alor. El falso. Poucos frutos apa. Lima pusa pisu. Ya, mau ya kule, angang fa kai mo ka ko fa pese. Ko giti ale le. Le kele. Ko kele. Ol fa ro le ka ko fa pese fa kai mo pese nga. Kai la. Ma no na vale, kaulangi. Ai. Kalinya pia lomo le malio, fa pese. Luas furu pusa paia. Lima pusa pisupo. 10 pusa pisupo. Oleh. Aku umur benda apa? Lam lao, por fai keu, kau au inga ia fa kai mo malia fa ran. Ese furu pusa apa? 5 pusa pisupo. Oi. Ya. Aru le sama ku kala foi mai mal fa no alo kau. Ya pia mo maku kala mo apo le we. Pa pu ka ko waso ya pa kai kele a so mai. Angan le la sunga kau sim kanga bega. Hai. Mawal ko fa pa ia awan fenga yai mal kau singa la fu ma mo e ka ngole lofa. Hai. Mo si fo ma dia la foi pese bibi yai. Ya ni vai singa fu. Mawale, se fua la de lei de fionga le lisa. Mani o ni ai nga fionga le lisa. Apea ia, le go fo ako. E mako malo lo inga ku le lo fo le li fa kai. Wa malo sa wata wa pun tarui. Le wa fero ko ma sa ko lo di ba na. Le ko dan di ba na kia. Aku la ba e mo fa lo inga na fo lo. Uida. Dai. Aku mengaku di Paese aku ayah wapo ina so kaya o loma pero sumato pa kelang ya kaya aku Kasi bahay nga niyo lo kumaaw wala ba makukuha ko kau kapafuai kay kini lo kuha nga rin ayah dia walofa ya kalia lengon pukalam yang fail kan kuah yang mana ya lama maku kiwai ya ise kini makimai bai fonga lo fkrai ya dan investor makulo kai kai dan kadia pale kan kai lo kuha nga rin kai ya
E ko le mele la kanga e. Sa visa o mele fai foi la sai ka paui. Ai. Paka. Ya, anga le le tu on di vai mala nya. Iyo ai mo. Ai malos da au. Foi. Sa foi nga. Kama dolang kari mai. Ya, kama dolang kari mai ay fa. Malolo igual man panau. Ya, ai pun ka luega ka ko fero ila sa kaya pa dia. Ai lava. Bang, fai. Kele le ka ko pa ko ke pi. Dai. Ai
Ya. Mako papelo ya. Memang kalau melihat dari kasih Ibadah Kites, Muamua ole Kites Maropa Kai Lalu por satu do Yesus Kristus Papelo ya kuai dia berkena mengenal mereka malah semua malah mengia maka kopi luar tem foi ngatamo kupongal semua mereka kuola ele tanto numa para emocionar uma de lofa malenti batas mai kepala lang mereka tu maku fakulo moka ile ave awal baya maurungon kuali sorry tersiang yang fau sa ora aropa kai ngau skie na pongsa u posa moe sia ko fau ngai ngo kadia ele ori maleasi fama mai po ngam fenka u sukiai to tato nei por kako la fang yo no matu manatu lea ya leo la matu tu di yo matu vivi inga ya tatu fa fonga foi se u for ina sunga fa pengainga ya ulangi so tatu yo nei yo nga kafa wa leo tatu ko kalame wa yo leo ke atas ya mangai ka por wa umalo malanga tumu fa walo Ai yue pule ole wa piso tua. Kalau ngala ko walo wa hoi. Ngala so aku lo kleng di kau ko bai. Dan ko walu de po. Nei de pape ka pia ko lo ko. Bai ni. Lau ko. Apa pesi ku sai ko makulang. Ya peo ngayan ngi tapi ya se me oyai ai arwa Tato wa mataina le sa ni ngal talo afio mai oya nganga pa ia ile nei fiafi afio mai fau afio mai momoli o vivi inga manto te momoli ai se fa ma fananga I lonto fa no a inga ona o lau wala au pa ia I lau au auna. Tātou mo oe le amataina o le nei mafutanga se ia o lava I lona whai wina. Fo I matu mau I ante oe lo vi inga Yesu. Amen. Pese o le apese ina lau whai pese. Whalongo I le a ai manaia. Le ai le aua a ngai antu I ai lo tātou ta māpo lana au auna. Le ote o tanganta e le o le alu ese malona a inga. E ua ngai antu o ia I lona a inga. E le o le alu ese male nuu. A ua fio antu o ia I lona nuu. Pese o sau nia lau whai pese.
Pilia mo le nei fiafi mo maile tusi al faisalamo lo mta po se lau mal tolu o te fia faita wina al fai upo se fulu mal fa se ia fa ngata mai fai upo se fulu mal ono fa fonga maia ia fionga pa ia lo tanto watua awa wasila fia lama e ia le mea na fai ai tanto wa manantu ia o le efu lava i tanto o le tangata e pei o le mutia o naso, e pei o le funga o le vao, e whapea o na funga mai o ia, a wā aangi mai i aile matangi, o na le ailea o ia, ua le toe i loa foi o ia, i le mea sa i ai o ia. Pe aili mai le pō, pese aile au fai pese, le pō wha uma, tātou angai antu i le manuia ma le ola e whamawau, pe ona sau nia e lea tua mo i tātou. Aso Muamua ole
Ma whawhaunga whale nganga mai le a whionga pa ia le tua e pe o no tanto whaitau wina ili nei e fiafi. Le salamo o tā vita e pe o na ia whaamatala tala ina ai le soifua ma le ola o le tangata. Awa na whai maila tā vita ua sila fia lama ia awa o ia na whaia i tātou. Na whaia i tātou o le lefu lava i tātou. O lo whantusa le soifua ma le ola e le tangata whai mai e pei o le mutia o na aso. E pei o le funga e o le vao e whapea foi o na angi i aile matangi. O na le aile o ia i le mea sai ai. O le autu e wha autu i na ise ma whauwhaunga whale anganga i le neia fiafi. O le ola, o se awa noa tā ua mai le atua. O le ola, o se awa noa tā ua mai le atua. I au tātou moli mawina le soifua o lana wauna. Sa ia whata ua ina le ola, ele o le umi, ele o le tele o tausanga e ola il tangata. O le mele e sili o na tā ua. Ai o le whao ngā o le avanoa, o le whao ngā o le ola, o le mea sili lea ma tā ua. Pai pei o nau tātou whalongolongo fo inisio moli mau e le taritonu o le teimili nei o lana awauna. O le mea le nā ua sila fia e le antua. E le tā ua la le tite o tausanga e ola il tangata pe tele, au le mea tā ua i luma o le antua, o le whao ngā le lei o le avanoa po le ola na au mai. E soifua ma ola ai pe o la le apostolo Paulo i le kalesia i Roma. E le ai lava seisi e ola mo ia lava pe oti mo ia lava. O le ola mo le li. Le oti mo le li. Pe ola pe oti i tātou o tangata lava o le li i tātou. O le vaenga Muamua e whata ua le avanoa. A le sa moli mawina. O le tele o lona teimi, ele o lona a inga o le ngaluenga ma le fina ngalo o le antua. Sa whao ngā tatau ma whao ngā le lei le avanoa po le ola na au mai e le antua e ola ai mo le li. Ele e au ngā whionga pa ia le antua mo le tātou tamā o la ua whailangi le wholaua. A o se whe au tau moli ma le whamanatu mo i tātou. Whape o na whao ngā tatau e lana au auna o le avanoa po le ola mai le li. O se avanoa tā ua fo i lea e whamanatu i ante i tātou o e o lo ola matutoe. Ia whao ngā tatau o tātou ola e ola i au ngā mo le li. E le tau matea lo tātou i aile manuia ma le ola e whawawau e peo na pese ai lau whai pese. Le langi e se le manai au whai mai e le te i aise whanoa noa masetinga. Le langi lea ua whantasi antu ai o ia. Le wha moe nga sili foi leo le au kerisiano. O le manuia ma le ola e wha wau. Peo lau tu o le nei fiafi. O le ola o se awa noa tā ua mai le antua. Paenga Muamua whao ngā tatau le awa noa. Pe wha tā ua le awa noa. Ia e ola ai whao ngā lo ola o aso totoe o le malosi. Tātou au nai ma whaia lo na whina ngalo. A mu ia lea o lea au nai wala au ma i ailo na matai. A o lo o wha pia lava o na whai. Ai watu mantou. Pese muli e ua lata mai le aso. Lata mai le aso tātou te toi wheloa i ai malita mālea. E leo le oti le mutaanga o leo langa le nei. Ai ai le wha moe sili tu anto le oti. Lea i ai pese o la pese ina lau whai pese. Wa lata mai le aso e tātou te toi whailoa i ai, ma inga mauo e wa whailangi le wholaunga, e le tū maua i pēr i tātou i whanoa noanga ma mawhatianga. Pese o saunia e lau whai pese. Asna, my, asna, let's go,
mafutanga i te tano. Tamā le langi wa uma la mātou ngā luenga. Tuantu i le ngalua le mana o loa nganga pa ia. E ala i lau wha mawhanawhana. E wha mawhanawhana ai loto wha mauwau a inga o whanau mauo mai masani. Ona o lau wala au pa ia i lau au auna. A vea lona soifua o fuinantu e whai ma whataita inga le lei. Ia i mātou e lo feola mantutoa e lo mātou Tamā. Whāwau lau wha mawhanawhananga i o mātou loto whanoa noa. Ona o le mātou mawhatanga ua mōtu sia. Whawhatai ala i le mana o lua nganga pa ia. Whawhatai ala i lau whau unga. Tai foi i lau upu fola e wha mawhanawhana i nai o mātou loto whanoa noa. Ia foi matu mauantu i ante oe lowi inga. Ia i lunga o lau whanau whatua le neia fiafi o manuia. Le file mu moni mai ante oe. I le male mawhatanga ma lua nganga pa ia a walawa nei mawai. Nei māsou malawa se i o whāwawau e whāwawau lava. Amene ma ia amene. Dai. O fianga le sao. O kapu kua i lo suafa e le se turi o mani. I e le talitonunga o leo o maia te au ma le ngā luenga mo mātou whai. Taimi māso whapenei. E fori talitonunga a tono iei se tofi malie ma se vaenga tofi malie ai lo ngaro e mai se o le paia maurunga o le ainga loto whano no le no le motusia o le maftanga ma le sunga i le whawhengai ngai a Livigisitone sanga lue sa vea mwhai ma ata li o le tua a o lea ua toe wala au ia paia le nā vaenga tō ai se vaenga siriato na tā ua te tonu o lo tātou vaenga nei. O le tonu o le tātou fuanga. Whaftai atu le tari alo ia, o le taria fia o lo mātou whale o mota. O lo o whaingatā mo kotu ngā. O fiufitia i le au mo le pong sāle ali ie. I iai le lofa mo le anga le ni wha mawha whananga. Le tua i lau whionga sāwa meise le paia maurungo le ainga. O le mātu manatu lea, ia ka tungunga ngā rua whau mātu mātu kuala vāngi hoi o le whakenga inga ia kopo mare ake. Le misi a koe a whipo misi nei ma vāenga lei kua. O ngā mga kulea o le gawa ke a kule, ke ufunga la au po ngā ruenga ngā. Ia, o lo ngā kusi lea. Ole me alofa lea o wale whai ngā malanga kongo la au ngai te se waenga kasi le Afrikala o whionga sao e le whai kua mai ule le mautungea o kere whai ngā alofa i ake oe Paul kakutao me gainga whionga pau kumi pou e wanga papa ulo leo kaufefe isi kaimu e ne mwhawhengo kua o kere i whai me alofa vai whonga leo la whakalenga ia se vaenga o mako mwhaia ma mako kuingaki yo paia maurungo lo koa e ia Pau vaenga o koa e le tua mako whai kaurangai to mako leo leo maranganga tumu i whaaloalo Malo pa tai kalai makai ku. Ka kongo pai a e ma poro ka mori mori. Wa ka kuma pai au nga. Ka kongo ka ba nga ka ma po ngai. Ai ka mai lu sori yo kongo. Ya wa kulan or ka ko ka ngai. Malo pa kai ko nga ku mai. Ya wa la winga. Ele tuo ngari ka ka la venga ya ribi. Ba kai moi mo ke kosi yo ka kon ko lo pa maria inga la ba ngai ya inga a kai tungari fai au a kai mo la nga ma ka mo pi ini masa sa mo ko da inga sa mo pa se la bonga sa mo ya i lo tu ngai ya ke pi be le am kai ku le ba ai ku ya am mo ya le la kon va ya po la ngai san ka su mai ka mai au ngari ka pa tingo fai au ya vai se bambar no foi feito
Ya makamari le la ko wa. So di kwai tau. Lolo molong sai ko wayak I palangi. Ka bautal ngau ko wa. Dai, o palwaro. Vai pelengore. Tuar fa peleng. Tu ka tuar nga. Chupo. Wai. O kaya tu mage kina mari. Vai palwaro. Ako ba le ya la kunga. Vai tau. Vai palwaro. Rio, Maria Malong. Loko manangana ya piuma mau parolonga. Vai semua kota yang sekarang yang kamu jangi. O sapa. Mas tu só pisou por baixo. Koko wa. Pak kembali dia ada petes. Ano longa molongay. Pekeu. Ya ah. Pamaru ko pekeu ngawon pa. Dai. Pekeu ngawon pa. Ya. Opo wa ko na mabla. Sudah mulai. Yupo. Eu kaya ko ngi kira kemari. Vai palwaro. Bukan. Ao para lei. Apa waktu kemarin? Ao para lei. Hey, Paul. Bola baru lima. Apa 57 por pekeu. Hey. Dos por la petete. 57 por la copa. Hey. Ya, me debo fue local a los túneles. Hey. Hey, dengan lek. Ya. Pakai sembako leo. Ya ada di lain dia pun dia ini. Bumbau kalau ngopea. Pakukan ada lopo lo kereng kai pule. Bal que ngai pea mala. Ai kuor kai kai dia. Ele ada ni sungai fly out. Mau mengaku mau ngomong pakai ni. Ya bal au menga ngare tua. Pala ngai mo ko ke ko ka ko pada ana. Ya au ko ni ko ngale meio da petete. Ya ngai kuor ka kai dia. Ngai ada ni tu ya ko. Tambah ko kam kalangan de wek. Pai ko le lo kaling kai pule. Vai palwaro. Capoeiro só para que que o papel aí se vai no caro quai. Oi lá oi mas com como memória wale que um sabe seu mais como pode sorrir o pau. Mas foi a maurungo lo quai na. Mulher que lhe não faz cai. Faz cai faz faz mari. Wale faz moi. Wala mo siya makanga masungan fa kanay na. Ya living strong.
Ia langa lele o le tua. Tina pensio ma malo. Ia foi langa lele o le tua so tua ma no foi alo. Ma como foi kala wa makanga o fia kunisa wala fa hawe. Ko kala I ngalo le tua. Ai fa mambia ia na to. Ia fa mambia foi le tua I lo. Fo kala ia wale pui no ke tua ka komu por ka koai. Ia le ia ku le tua mo malo no ko la alo pia. Ai ka komu la mako kumuri la mo le lava e panga so solo mai lava ia ka le sia de maia. Ko ia ka la ala ko pa pe fai ka la la tumba. Ke le la pa roalo. Ai. Ai ke ka pa ka Tunga. Yo ngari mshuri. Yo ngari mfau. Yo faso sao lo kuwaiga.
Se oi o loko wainga. Ka mare mo fai daunga. Pa ko mo kau. Ma lole se ko mo uia. E foi vai ngore. Pipi. Alo, alo lava. Pipi. Ka ko por so pa se ko mo vale. Ia. La ko leva le fiat. Lenga. E foi a ko muri sa ma ko kala. La ko ia ko la ngore ko le kopo mo ran po kala. Amaya, ia ko foi ko le sa ma ko kala mo nga fa rolo. Iwe nga so aku lava va ku lava lenga fa ia ma. Ko ka mo le kopo lea. Alo pa mai va po. Ana po ya. Kau kapu mai ka ko me va por bor. Hai. Lava ni ma ko pese se lua. Ai, ana fa kan su wa pa penga. Ia ko ba ko o na ia. Nga fa rolo. Ya. Truper mata we ne fiafi. Miso ni tai au le ngolua o lo to bia le aso fo. Ya, su fo manuia ma tai o manuia ni yasu. Ai, fatu lo fo ia wa le lo. Fio fionga lo fau. Tai nani le, pa ia la silasi tupu mai e su tato ainga. Ai mai se le fatua. At wana. Ia na manatu lea. Ia no wa. Na o mia foi de vavel tatu taimi yo. Ve sunga fa fe ngainga mstasi o kalisia. Su tatu nu o fa tete mai. Na tu le alo fa tu fo. Wa, halu le aso. Ia wa. Na patia fo isu tatu ainga ia no valvale ro fa fu fa su tatu Tamā fa fe au. Na tu le ia tatu pokalami e va lava. O le a suine lau fa pese tatu vinga. Ama vai o te fia peisina up fa ma fanfana me le fo ia le li. Ya mai ana ia nei mato pese lua. Ia na fai una ile si taru fa iu. Taru sanga me le nganga mawalalo. Hai.
whaitauina sina upu mo le whiong pa ia le li. Ni tusi le whainga tuai. Pero feto sa pakuka. Si fi whaitauina lon tau po tolu lon whai po sfun mo le ono. E whaangata mai le sfun mo le iwa. Na ufa alongo ai. Ono sa potu vale ai leo lo umana. Sa tete ula ngutu le leo. Wo o mai ai le pala yo uivi. Wo o tete mua i lava. Ai fi le mua o le aso le pua ngā. Pe arua e o ye le nuu e si mai le tau ya te i tātou. E lava ina le funga mai le mati. E le ai fo ini fua i vine. E uvale le fua o le olivi. E le tupu mai fo ini me ai le whanua. E wha umatia le rafu maa moe le lotoa. E le ai fo ini povi le whare povi. Ai pei tai a. O te ori lava i le li. O te fia lava i le atua o lo wha o le tanga. O le atua le li o lo umalusi ia. Nā te whaia o vai. E pei vai o aila. O ia fo i o te se whali ai ia o mea mawalunga. O te fia wha upopo i aile tusi mai le evangalia mariko. Lono mta upe wha. Lono whai upe tolu sfu mo le valu. Wha angata mai le. Wha se fulu wha pia. Au ia sai le tau muli o tō wha i le alunga. Na latu whafangu le ia te ia o whai mai a te ia. Ea oa oe. E te le manatu mai ea ia te i mātou a whanu. Ono tūla i le o ia. Mana wawao atu i le matangi. O whetalai atu i le vai. Whaalongo ia. I nā malu ia. Na mate leo le matangi. I le ua matua malu. Ona whetalai atu leo ia te i lātou. Se ale mea tu te whiwhiwhi ai whaapea. Se ale mea tu te rei whaatua tua mai ai. O ni upu e whaautua i ni rangona. O lo mago i le whaipo e spun ma le valu le tuse sa pakuka i whaapea. O te fia lava i le atua o loo whaaulatanga. Sa whaalogologo ma le totoa le nei aso i mori mau e se mani matanga o fie. So i whanga le Tamā. Ai o le mesa au ta ofi mai. O whai tere sina lewa na u whaalongo le sunga le whaafengai. O iyo stangata sa awai i le karisia i si perisa o pai o sa ngata ai. A le aso le nei. Sa mato i whaamauti noa ai. Nā lava tala sa viavea i solo. E iai alo o Livigisitone le leima to whainga wou. Ai lava i le la iti. Ia o ngā sosa wha solo mai ngā luenga. Le whai uwa ai. Le mau te whai te i uma le aso nei. I le wheloa i o resi a lesi u whai uma pelau. Ia mana tu natu i masaninga nei ai. O le upu lea o le whaavavau o ainga. O le kālesia nei na mafua mai ai. E leo se whaamatalanga e tau se angana. O le se whaupunga fo i tau se whaupunga e whaalau i tele. A o le pine whaavai ma whainga whaavai le kālesia. A le sauninga ma whenga. A le iona tau le upu lea e whaavavau a ina. Tui tau manta tunatu nei aso i mole mau na wata ua sa awai Tamā le kālesia. O le aso nei sa unofo whawhioma tau su. O iai lawan wha maunga a Livigisitone tono le kālesia. O te matua i whawhitai ngā ruenga nei Tamā. O i o sangata whatuatua. A o lau whaalongolongo i mole mau. O Livigisitone la le stangata. Nā lona ruise ma le kālesia. O no mene o tamaita. E le na o Livigisitone. Nā o fia ai vainga nei. Pei tae oi na i tu ua lava le mawhitanga le kālesia malona ai. Ai sa whaawau pēr le tautua. Pō lau fo i pine e ngā rurui ai o le whanau. Whaamaro le ngā rurui. Whaamaro fo i whaltua e aluana whautua le rei. E tele me sa murmuri ai le ngā ruenga nei Tamā. O te aruatu i tutu i lai ngā ruenga vai whiautara.
Ai tala mai tangata. O le whaiwhi au o Livigisitone, rei I resi pito tu lea. O le Tamā loe sau mai mangiangi. Pei tae na urifo, ia o si tia mai le vaitaimina o le lua afi se fulu. E sa si tia ai te whangamani. O le whaiwhi o Livigisitone I sa tupuala, se tasi o tupuanga o lo mātou ainga. Ai o le mori mau e pei ana mau mo whaatupuina le whaatuotua. Le whisire Iesu Kiriso. Ia te I tātua e vea ma ufa ma whanawhana. I manatu fo iro tātua ainga ri tau la unga ina. O tele le mautusi tusinga pa ia sa whaitau ina nei aso. Au se sao mai le kāle sia. Se upu mo le fionga pa ia le ri. I tau ina tu ina atu ai wha ma whanawhananga. Wha malo si au se o tātua ainga le ia tupu pere wha tua. E uilava ina te tupu. Vaenga I tātou te toa tā mai ai mwha pupore ina. Ai o tātou maua le ori ma le fia. Wow, oi le tua. O I o lo tātou wha o le tanga. Mori mau nei aso wha longo. I mori mau e winga le Tamā. No utoi mana tua vave le tusi o roi ai le tala se ai le whenga tuai. No tala nei na ua mai no ua tō fia le tupu leo I sia. O whaatonunga le atua na tu ia I sia. Hati tama whai toi whaafou le no o Iuta. Wa o tele vaenga o ifo I tangata I tupua. Tātonunga tangata I taura aitu. O aitu wavalo. O ifo I whaatangata ona whai mai leo le atua o whaatonunga ia sia. Ia whaatama ia pe whaatafuna ina mana vaenga uma. Whai me ora vai tuunga mau. O whaatonunga na whai ia sia I tangata rinu. Le ngata ina maipo na iwi, le ngata ina tui mo. Ai ofo ina ave susunu. Peita. Na iai lava ona iwi tasi. Salangona ia sia. Sa ia toi tā ofi atu, sa toi tā ofi atu. O lea o mai le langona ia tia. Se pona iwi o se perfeta. I whai po suru walu sa tā ua ia sia le tau whika whai mai. Tu upe ia te ia. Au ne o ia si tangata o na iwi. O iwi, wha mau tu singa pa ia. Iwi o perfecta o Amosa. O lona winga. O lea ngā o tangata ngaruenga le ri. Malana tautua. E mawhai ono o mai whaaringa. Na ia le o. Si whaatafu na ina. A ia whaatu mauina pia. A wae mori mau ngā ruenga. E ola fo I ngā ruenga le Tamā. I lo tatu ai. O le upu muri ia iai whaamanu ianga le Tamā le langi I pa ia se tatu ainga. Lau te talo. A toa maki o ngā ruenga ia te au te talo ina ia te tala ina le langi. Ia o taulunga. Ia fōa I atu le whaamawhanwhananga ma whaamanu ianga. Ia taitolo ina lau tau soifua mare manuia. Ia whaasirisili, ia whaavavau, whaamonianga, rea rii, I tonu so tātua I ngā iaunga tūpulanga umu. Re upu whaamaloksi, ia tātua whaamoe le atua. O a whaingatā mawhitā, o ia, to atasi o lo tātua whaoletanga. O mo liu keriso, o umo na tongi o lo ino tātua ngasari. O lona toi tū, o sa pela ia I tātua. Tātua te ngawhatia ina fo ina whaamonianga. Ale lu tātou whaatutua, le tausia ina o poro inga le li. O te whai nei upu malawa, I le loto mawalalo, o te ole ato le swafa Iesu Kiriso. Amen. Ia mātou, vi inga I se lua, ia ona whai ina role, le tāpsanga mlanga mawalalo.
Sila
vi inga e la o fio lava ia o mātou whaaftaia lo wanga lei ngau whaamano ianga ono awa noa lei un whaera mātou poto ma seo mātou a inga mātou te whaisauninga ma seo mātou tamā o lau au auna sa e tu tofi whaia lau ngā ruenga o iaira nei laro langi mātou whaafetai au whaamano ianga i tele i lava aso whaapenei e rei talingo fie o mātou langona whaale tangata au mātou tari tonu ma le whaatua le whorofolanga ki riso whaamawhanwhanaina lava lo mātou whaanonoa na iaireia i mātou le whaamoe ma le loto whaafetai i ia lava lau fio ono au whaamanianga i teli e le mwhai fo i aso whaingatā ona nā tia whaamanianga i whaumosoloi o e whaasoa lo mātou wola whaafetai fo i neia fiafi au e amia le tō tasi e tu ua i mātou e tō tele ka pēnā i seo mātou a inga mātou whaafetai sili le taulanga tongi ola ki riso au o whaatoa ina o mātou tangata le ola e whaavavau o whorfolo ina mo i mātou mātou te tālo i le neia fiafi e whaamanuia seo mātou nei a inga whaamanuia fo i toi sauninga o le tamā lo nā so mulmuli lunga nei funga ele i ona toi sauninga ia tapu au ina la o fio i le file mu mo le saonga le mu ala whaavono ina o ala ma swinga o le tau nei ma whaina to file mu ono sauninga ia tu mau o toi le vi inga la o fio mātou tapo inga whaioini o mātou leu mātou te whaato ese i e lofa whaamamama whaamangalo i mātou tu mau mai pia o whaamanianga e turi au loina i mātou e whaavavau mātou ole ma lau ni mea malawa i loto mawalalo ai fo ini mea mātou te re ita ua ala iso mātou manuia e loa masila fia o le tua ngare lei te fōa i fōina lava mea umai te tau mo i mātou i le aso mātou o lenga le ma le loto mawalalo whaamanuia i mātou umalava i le suafa o Yesu Keriso